At the moment, like, renting and stuff. So, like, I had seriously thought about buying a place here. So, look at the map. Jú. Hvussu langt er tað? Tey mugu ikki fara longur enn tað. Yvir til puttin, ja. Altso, vit plaga at siga, at tað ikki má ganga for langt, ja, men nei, nei, so langt fara tey ikki. Eg helt, at tað plagar at vera minni enn tað, men tú sigur, tað er ok at fara. Men ikki til høgru, ja, ikki til høgru. Rógvi, Rógvi, tá ið tú ert klárur, skalt fara upp til tá Erna kemur upp. Hann er klárur nú. Ja, ja, eg veit, men hann hevur ikki rann ikki komið upp. Soleiðis, so var ljóðið á. Góðan morgun, øll somul. Góðan morgun, tit sum fylgja við á stroyminum. Vit fara nú at byrja ársins vísindavøku, Vísindavøkan 2024. Hon fer at vera her í Kongshøll, sum vit sita nú. Her verða 20 framløgur frá klokkan 8:40 og líka til klokkan er farin av 3. Tá verður ein miðlafagnaður. Eg vil gjarna minna tykkum á at halda eyga við tí, tá ið miðlafagnaðurin byrjar, tá er faktiskt eisini ein framløga. Har verður ein framløga frá Silas Olufsson, sum fer at fortelja um fuglalívið á Føroyabanka, og tað verður eisini stroymt heilt til miðlafagnaðurin endar. Tað er klokkan hálvgum 5. Og í húsinum í dag er ein ørgrynna av tiltøkum. Hvis vit fara fyrst uttanfyri, so eru tiltøk á B-økinum uttanfyri. Har er eitt telt, og har eru nakrar garasjur. Har ið millum annað Havstovan og Jarðfeingi eru. Jarðfeingi fer at vísa, hvussu mann loggar jarðhitahol. Havstovan hevur fiskar og nógv annað inni í tí garasjuni. Hinar garasjuni, har eru lærarar og næmingar frá Glasi, sum gera royndir. Tað gera teir eisini í teltinum. Fara inn í húsið, á Svalan á aðru hædd. Har er ein ørgrynna av tiltøkum frá ymiskum stovnum. Her er nógv fokus á fuglar í ár. Har er millum annað Umhvørvisstovan, sum hevur útstappaðar fuglar, so tey, sum koma, kunnu royna seg at gita, hvussu fuglarnir eita. Har er Heilsufrøðistarvsstovan, Landsbókasavnið er har, Sjókovin, Fróðskaparsetrið hevur fleiri deildir. So her er nógv at síggja á Svalanum á aðru hædd. Á triðju hædd er ein myndaframsýning við myndum hjá Silasi Olufsson, og eisini er Fuglatátturin, sum fer at koyra allan dag. Har eru 10 av fuglatættunum, sum hava verið í útvarpinum, sum nú hava fingið livandi myndir, og tað ber til at hyggja at teimum. Tað hjálpir at hyggja eftir hesum fuglatættunum, hvis mann ætlar sær at luttaka í tí spurningakappingini, sum er um fuglar. Klokkan er ikki 8:40 enn, men so vit fara bara at bíða inntil klokkan 8:40, tá tann fyrsta framløgan verður. Tað verður Dávid í Lág, sum er PhD-lesandi á Fróðskaparsetrinum, sum fer at hava eina framløgu, sum kallast Vitlíki til talu-til-tekst máltøkni til føroyskt. So hann byrjar um góðar 5 minuttir. Vælkomin á Vísindavøku. I use up here now? Now? No. Yeah. Yeah, but how would he? I don't know. Let's just do it on the left. Yeah, I've seen this one. Yeah, sometimes I use, no, I've used it sometimes. This is 25 something. Góðan morgun. Vit fara nú undir fyrstu framløguna í dag, og tað verður Dávid í Lág, PhD-lesandi á Fróðskaparsetrinum, sum fer at tosa um vitlíki til talu til tekst, máltøkni til føroyskt. Ger so væl. Hetta er vitlíki, sum tú, hey, nú hoyra tit. Hey, góðan morgun. Tað er ordiliga deiligt at standa her í dag, og ja, eg eri so PhD-lesandi her á Setrinum. Eg arbeiði á náttúruvísindadeildini. Her hava vit tað. Og mín bakgrund er teldufrøði, so alt hetta her við algoritmum og databasum og servarum, altso, tað haldi eg er ordiliga spennandi. So tað verður eitt sindur tann vegin, sum eg hyggi upp á tingini, men eg fari ikki at tosa ordiliga um tað. Og náttúruvísindadeildin heldur til her í húsinum. Eg havi faktiskt beint á hesari hæddini, so tað er, Annika ringdi: "Hvar, Dávid, hvar ert tú?" Eg eri beint her. So, og so vit hava nakrar KT-útbúgvingar, bachelor og master, til dømis í datavísind, og tað er so í tí høpinum, at eg arbeiði, undirvísi partvís, og so granski fyri rest. Nå, vit fara at hyggja upp á tað her. Fínasta slag. Eg skifti. Nå. Transformarar, tað kenna vit øll til. Tað eru filmar. Eg fari ikki at tosa um hasar, men eg fari at tosa um hattar. Hattar her er tann kendasta vísinda, man kann siga, útgávan, granskingarútgávan frá 2017, sum eitur Attention is All You Need. Og øll vitlíki í dag byggir upp á hettar. Ok? So hetta er ein sånn ordiliga, nakað sum ordiliga broytti, kann man siga, hetta økið fyri alla verðina. Og vitlíki, ja, tað verður tosað nógv um tað í dag. So her byrjaði tað, og hvat kann hetta? Eg fari at tosa ordiliga skjótt um tað, og so fari eg inn í talu til teksttøknina, sum brúkar hetta eisini. Tað kann nakað sum eitur gætur, at hava, at skilja, hvat er tað sum meinast við her í einum setningi, í einum paragraf, ein ella annan meining. Tað kann eisini vera í talu, í onkrum data, onkur sum kemur inn til telduna. Og tað bleiv so til hettar, og hetta er tað, sum tey kalla transformar. Og hvat kann tað? Jú, her eru tveir setningar, sum hanga saman. Hundurin elskaði at spæla uttan fyri húsini. Hann hevði enntá eitt indiskt træ. Tá man kemur til hann, tá vita vit menniskju væl, hvat tað betýðir. Tað er hundurin. Men teldur hava ikki ánilsi av tí. Tað skuldu tey hava vitað. Og tað kann hesin her transformara tøknin útrokna. Og hetta eru bara tveir setningar, sum hanga saman. Men hvat nú, viss tú hevur eina heila síðu, ella 1000 orð, ella ein millión orð, ella eina milliard datapunktir, so er hesin arkitekturin í stand til at útrokna, hvat er viktigt fyri hvørt annað, og onkursvegna at hava skil á tí. Og tað gevur nemliga møguleikar. Nå. Og í verðini finnast tað millum 6000 og 7000 mál, og 3000 hava skriftmál. Fyri at kunna hava tekst, tala til teksttøkni, ja, men so má man kunna skriva. Bara í gásareygum 900 hava eitt tastatur á telduni, so tú kanst skriva. Og á leið 140 mál hava hesa her tøknina, sum vit fara at snakka um. Ok, hvat er so, hví skal man granska í hesum her? Jú, tað er nógv ting. Hetta er eitt øki, sum er í stórari menning, man kann siga alheims, í allari verðini. Og í Føroyum, so ynskja vit sjálvandi at eisini hava fokus á hetta. Ja, kom bara inn, kom bara inn. Ganga fólk inn frá Glasir, haldi eg. Ikki frá bangin. So tað er nakað við, at vit gera hesa tøknina, man kann siga, gera hana tøka hjá fólki at brúka, hjá øllum, og at vit gagnnýta sjálvandi ta tøknina, sum vit hava, og sjálvandi í Føroyum hava vit øgiliga stóran áhuga fyri máli. Tað havi eg eisini. Eg havi faktiskt búð, eg eri føroyingur, men eg havi búð 11 ár í Danmark, eitt ár í Norra, eitt ár í Íslandi, so eg havi fingist nokk so nógv við hesum málini, eg haldi, tað er ordiliga áhugavert. Og so skifta vit, vit skifta, steðga eg kanska eitt sindur upp. Ja. So endamálið við granskingini er at gera tað gjørligt hjá teldum at skilja føroyska talu. Og sjálvandi at gera hana tøka og eisini at vera við til at dríva hetta fram, at fáa føroyskt inn í hesa tøknina, og tá snakka vit ikki bara um, at hon skilir føroyskt, men eisini at man faktiskt fær hesa tøknina gjørda tøka á telefonum, á teimum tingunum, sum vit vanligvis arbeiða við og brúka í dagligdegnum. Og tað er har, tað er, man kann siga, at tørvurin er, ha? Ok, hvat er tað so? Jú, so tað er nakað við at umskapa talað mál til skrivaðan tekst. Og nú standi eg og tosi og produseri nøkur ljóð úr munninum hjá mær, og so ferðast tey upp í luftina, og tey, sum hava oyrur, øll tit, tit hoyra tað og kunnu seta tað í samband við, ja, hvat verður sagt. Tað er tað, sum gongur fyri seg, faktiskt. Teldur, tær skilja einki, tær duga slett ikki sovorðið har. So her skal ein mikrofon til, og so skal okkurt goymast onkustaðni, og so skal man gera eitt ella annað til tað, inntil tað kemur út sum ein tekstur. Og tað er faktiskt ein ordiliga kompliserað prosess, um vit siga á tann mátan. Ná, her var tað, ja. Tøknin, ja, hvat kann hon brúkast til? Hon brúkast øgiliga nógv. Hon kann, til dømis, hvis vit tóku upp her, so hevði eg kunnað, eg haldi, hetta verður streamað á YouTube. Og YouTube, vit hyggja nógv á YouTube, har havi eg ofta altíð tekst frá. Og eg brúki ikki at lurta, eg síggi, hvat tey siga. Man situr í bussinum, man situr í tímanum, ella hvat man ger, og so sær man, hvat tey siga. Tað er tann tøknin, sum er í spæl her. Og tað er nakað við, at nú, man kundi havt føroyskan undirtekst, sum var automatiseraður, og eingin sat og skrivaði tað. Tað er sovorðin ting, sum er smart at hava. Tú koyrir bil, tú kanst siga: "Ring til mammu mína", ella hvat tað mátti vera, ja. Tú kanst brúka røddina, og tøknin skilur, hvat er tað, tú vilt. Ok, her er avbjóðingin. So enskt er tað størsta málið í verðini og hevur øgiliga nógv, man kann siga, resursir. Her er øgiliga nógv tala á enskum, øgiliga nógv, sum man kann brúka til tað. Føroyskt hevur ikki so nógv. Her er allíkavæl gjørd nokk so nógv, ella nakað av datasettum. Her er eitt, sum eitur, frá prosjektinum Ravnur, 100 tímar av talaðari føroyskari talu við eini 70.000 setningum, yvir 400 fólk, føroyingar hava tosað inn, sum vit so brúka í hesi granskingini, og við teimum 100 tímunum kann man koma ordiliga langt, tað fari eg líka at vísa á. Men her er nógv, her er langur vegur eftir, man er akkurát byrjaður. Tann grunnurin, sum eitur Talutøkni, hevur gjørt nokk so nógv við hetta her, og hevur arbeitt fram ímóti at gera tað tøkt í Føroyum fyri føroyskt. Ná, hví er føroyskt ein avbjóðing? Jú, í hesum økinum, automatic speech recognition kallast á enskum, verður føroyskt, ella er eitt øki, sum eitur low resource languages, altso lítil mál. Og føroyskt er eitt lítið mál, og tað er eitt lítið mál, tí tað er ikki so nógvir, man kann siga, resursir til at gera hesa tøknina til. Tað eksisterar ikki so nógv. Og tí má man brúka serligar midlar, kann man siga, háttir at gera hana so góða, at fáa so nógv burtur úr, sum yvirhøvur gjørligt, við teimum fáu tímunum, man hevur. Eg snakkaði um 100 tímar, enskt hevur milliónavís av tímum, sum tey kunnu líkasum brúka til hesa tøknina. Ná, tíðin gongur skjótt. Tað er ein øgiliga stórur kompleksitetur av at tala. Vit hava, tú veist, menn og kvinnur og aldursbólkar, og tú hevur talumátar, dialektir hava vit í Føroyum. Tú kanst tosa, tá tað larmar, viss tú er ein føðingardegi, nógv tosa í senn. Vit menniskjur duga øgiliga væl at bara lurta eftir einum persóni, sjálvt um tað eru 10 onnur, sum tosa. Teldur hava eina mikrofon, tær upptaka alt. Hvat skulu tær lurta eftir? Tær duga ikki tað. Men viss tær fáa trænað tað, so kunnu tær duga tað. Ok. Hendan tøknin hevur brúkar sum maskinlæring, við neuralum netverkum kallast tað, at finna mynstur. Og tað er tað, hatta her transformara, sum vit sóu at byrja við, tøknin, sum líkasum leggur upp til tað. So alt gongur út uppá at læra tøknina at skilja okkurt. Og til tað krevst data, og her er eitt ordiliga simpult neuralt netverk. Tað kemur frá, so sum hjernin er skrúvaður saman. Vit hava neuronir í hernanum, og hvør neuron er forbundin við aðrar neuronir. So tá ein neuron verður aktiverað við onkrum impulsi, input-impulsi, so vil hon tosa við tær neuronirnar, sum hon snakkar, sum hon er forbundin við, alt an uppá hvat kemur inn. Og tað er faktiskt tann strukturin, sum man hevur lagt seg eftir. Man kann umgera taluna til eina representatión av onkrum øðrum. So her er ein mynd av setninginum: "Á háskúlanum var eitt sindur av fólki." Og teldur duga ræðuliga væl at lesa myndir. Tað duga tær væl. Og bara út frá hesum her, so tíð er handan vegin, og frekvensurin er uppeftir, ja. Og hatta er simpelthen ein kvinna, sum sigur handa setningin. Ok, og alt gongur út uppá at brúka dátur til at fáa hesa tøknina, nú 5 minuttir eftir, at skilja føroyskt, ella at skilja eitthvørt mál. Ok, og tað, sum henda tøknin ger, og øll vitlíkis tøkni faktiskt, vit kenna øll ChatGPT, tað brúkar transformarar, vit kenna onnur vitlíkis, man kann siga, tól. Alt tað, sum tey gera, er at prøva at gera eina forsøgn um, hvat meinar tú við, hvat kemur næst? Og tann forsøgnin byggir upp á ein, man kann siga, ein líkindir fyri, hvat hon heldur, tú meinar við. Og ok, so granskingin her. Eitt, sum vit hyggja uppá, sum vit fara at hyggja uppá, tað er, hvussu man kann flyta vitan ímillum mál. So eitt er tað, at vit ikki hava so nógvar tímar ella so nógv dátur í Føroyum, men tað finnast nógv dáta allar møguligar aðrastaðni í verðini. Og í grannalondum, tey hava nógv dáta. So vit hava ein uppruna, felags uppruna í Skandinavia, sum eitur Old Nordiskt, og vit eru so í tí reyða økinum, West Old Nordiskt, og har er øgiliga nógv felags í teimum málunum. So í Íslandi, í Norra og eisini í Svøríki og Danmark hava nógv dáta um mál, og tað kann man brúka. Og eg fari at vísa, hvussu man kann gera tað. So her eru tríggir sirklar, og tað kann vera trý mál, til dømis, og nakað av teimum er felags. Og viss okkurt er felags, so tá man vísir hesum her tøknini føroyskt, so skal hon ikki læra føroyskt frá botni av. So veit hon alt møguligt um mál. Ok. Nýggjasta tøkni nú á døgum er til dømis fleiri, altso málmodellir, sum innihalda, her eru dømi upp á 56 mál, og eitt her inniheldur 99 ymisk mál. Og tey eru trenaði í einum, líkasum, felags grunni ella øki, so tey læra, hvat mál er, í øllum málum í senn. Og hetta er ordiliga stór tøkni, kann man siga. Og tað ynskja vit, og tað er nakað tað, sum vit brúka í hesi granskingini her. Vit koma eisini hyggja upp á, hvussu man kann, av tí at hesi tøknirnar eru so enormt stór og tung at arbeiða við. Tað er Facebook, tað er OpenAI, tað er Google, og vit vanlig menniskju, vit hava ikki teir resursirnar, sum tey hava, so tað er nakað við at minka um støddina og vavið av hesum her tøknini, so man kann arbeiða við tí í gransking ella á eini telefon, og brúka tað telefon. So tað fara vit at hyggja uppá, og so um dátuøking. Ok, eg havi prøvað at arbeitt við hesum her, eg byrjaði fyrr í ár, so eg havi ikki verið í gongd, men her er nógv at gera og nógvir møguleikar. Hvis man leggur føroyskt beint á hetta her, sum hevur 99 mál, so fær man hatta úrslitið, og lægri talið er, jú betri, at hatta er feilratan. Hvis man koyrir norskt inn eisini, so blívur tað enn betur, og hvis man koyrir íslendskt inn, so blívur tað uppaftur betur. Hatta er, hvis tú hevur 100 orð, so er 3,6 av teimum orðunum skeiv í tøknini. Ok? Og nú havi eg bara nøkur fá sekund eftir, so fari eg at skunda mær. Hvat fyri mun kann hetta gera? Jú, altso, vit brúka betri avrik við færri dátum fyri lítil mál. Tað er høvuðsendamálið, og tað er tað, sum vit ynskja. Tann tekniska ávirkan, jú, men altso at gera hesa tøknina tøka fyri øll. Henda granskingin er púra opin, og hon verður ikki, hon liggur alment hjá øllum at brúka úrslitið av hesum. Eg kann vísa tykkum á, hvar tað er. Og hvat fyri sosiala ávirkan hetta er? Jú, betri atgongd. Og her er nógvir møguleikar at brúka hesa tøknina innan fyri, líka sum í nógvum, forstilla tær, hevði tað ikki verið áhugavert at kunna granska í alt tað, sum verður sagt í útvarpinum gjøgnum allar tíðir, ella í løgtinginum, analysera tað, tað hevði man kunnað brúkt sovorðna tøkni til. Yes, til endans, og nú havi eg 3 sekund eftir, so er, ja, so vil eg bara siga, at vit arbeiða fram móti nýggju vitan, og hetta er jú eitt áhugavert øki at arbeiða við og granska í, og tit kunnu so fylgja eitt sindur við her. So vil eg siga takk fyri meg. Ja. Ja, takk fyri, Dávid í Lág. Um 2-3 minuttir, so byrjar næsta framløga. Tað verður Rógvi Ólavsson á Fróðskaparsetrinum, sum fer at tosa um Smátt men sterkt, ein greining av treysti í mikrosamfelagnum. Men vit hava ongan bil. Ella vit fýra. Altso, eg, tú, Nóra, Katrina, Bára. Gloymdi tú? So eru vit klár til næstu framløguna. Tað verður, nei, orsaka, tað verður Rógvi Ólavsson frá Søgu- og samfelagsdeildini á Fróðskaparsetrinum, ið fer at tosa um Smátt, men sterkt, ein greining av treysti í mikrosamfelagnum. Tað fáa vit so nærri at vita, hvat tað er. Ger so væl, Rógvi. Ja. Ja, góðan dag. Eg vænti, at fleiri av tykkum minnast, tá ið tit í 2020, tað er, ja, gott fýra ár síðan, fleiri ferðir máttu seta tykkum í ein bil at lata tykkum kanna fyri eina ávísa sjúku, sum æt korona. Men eg rokni ikki við, at í tí løtuni, tit sótu í hesum bilinum, vistu av, at tit vóru í ferð við at seta eitt heimsmet. Tí tað gjørdu tit. Føroyar kannaðu flest fólk í heiminum í mun til íbúgvatal í 2020 fyri korona. Og við endan av árinum høvdu allir íbúgvar í Føroyum latið seg kanna í miðal 3,7 ferðir. Luxemburg var nummar tvey í heiminum tá, 31. desembur 2020. Og síggja vit út til høgru her. Arabisku Emiratini vóru nummar tvey og so framvegis, tey liggja har. Og fleiri av teimum stóru londunum, onkrum av okkara grannalondum, sum vit dáma væl at samanbera okkum við, tey lógu rættiliga langt aftanfyri í hesum høpinum. Og hetta her við kanningarkapasitetinum í Føroyum, tað blívur ofta sagt at vera ein av høvuðsorsøkunum til, at Føroyar kláraðu seg lutfalsliga væl ígjøgnum koronakreppuna. Nógv av okkum kenna søguna. Dugnalig starvsfólk á Heilsufrøðiligu starvsstovuni settu seg í samband við dugnalig starvsfólk í sjúkrahúsverkinum og í øðrum stovnum, og tað endaði so við einum samstarvi, sum kanska annars ikki var til áðrenn, og lægsta tilbúgvingin bleiv tillagað til at kanna menniskju, seinni koma privatar kanningarstovur uppí, og soleiðis fáa vit heimsins størsta kapasitet. Men kapasiteturin sigur ikki alla søguna. Til dømis greiðir tað ikki frá, hví undirtøkan fyri kanningum var so stór. Hví møta fólk upp? Kapasitetur sum hetta her nytta lítið, um fólk ikki møta upp at lata seg kanna. Og tað var ein trupulleiki í nógvum øðrum londum. So tað vil siga, at tað eru eisini onnur viðurskifti enn akkurát bara kapasitetur, sum eru við til at ávirka, hvussu eitt land klárar seg gjøgnum eina kreppu. Eg havi roynt at kanna hesi viðurskiftini nærri, og so havi eg eisini spurt, hvat er tað, sum ger, at lítil lond kunnu klára seg betri enn størri lond í stórum ella umfatandi kreppum, sum korona jú er eitt dømi um? Hvørjar eginleikar hava lítil lond, sum ger tey treyst? Stór lond hava sjálvandi størri mótstøðuføri, tey orka betur nógv ting, tey eru sterkari á nógvum økjum. Supertankarin á hesari myndini, hann liggur betri í sjónum, sjálvandi, um aldan er høg ella veðrið er ringt. Tá kemur tann lítli báturin í stórar trupulleikar. Lítil lond, sambært granskingini, tey kunnu vera meira viðbrekin fyri kreppum, millum annað orsakað av avmarkaðum tilfeingi, serkunnleika, lítlum sjúkraverki, manglandi logistiskum hentleikum, búskaparlig viðkvæmi, størri búskaparlig sveiggj, ein bundinskapur av ávísum vinnum, veikari altjóða samráðingarstøðu, og so fyri okkum oyggjar ein ávís størri frástøða til onnur lond, umframt mangt annað. Hin vegin, so verður tað eisini ofta hildið, at lítillleikin, ella tað at vera lítil, hevur nakrar fyrimunir í kreppustøðum, og tað verður eisini skrivað nokk so nógv um. Tí smá samfeløg eru rættiliga ofta merkt av homogeniteti, tað vil siga lægri kompleksiteti, størri áliti, størri sosialari samanhangsmegi og nógv onnur ting, sum hava við tað at gera. Og eitt annað, sum vísir seg, tað er, at smá lond kunnu ofta vera meira fleksibel og kunnu tillaga seg nýggjar støður øgiliga skjótt, nógv skjótari enn størri lond. Lítli báturin á myndini her, hann hevur ikki ta somu megina, gaman í og orkuna sum supertankarin, men hann kann lættari skifta ferð, seta ferðina upp ella niður, ella skifta kós í eini handavending. Og vit síggja eitt dømi um til dømis USA, sum var ein risastór skipan, sum megnaði sera illa at handfara eina farsótt, millum annað tí at hon ikki var fleksibel, nógvir aktørar tosaðu ikki saman, fylgdu ikki somu mannagongdum og so framvegis. Og har eru sjálvandi nøkur sereyðkenni við akkurát tí samfelagnum, men tað fari eg so ikki í dýpdina við. So hóast vit ikki skulu mála eina alt for ljósareyða mynd av korona í Føroyum, so kláraðu vit okkum lutfalsliga væl í mun til nógv onnur og nógv størri lond, sum høvdu nógv fleiri resursir enn vit. Og tað gjørdu vit, um vit hyggja at trimum viðurskiftum, og tað er andlátum, og hvussu opið samfelagið var, meðan kreppan var, og hvussu nøgd fólk vóru. Og hatta eru ting, sum vit hava mát uppá, og sum vit kunnu dokumentera. Og hetta er líka sum vakt mín áhuga fyri hesum her fyribrigdinum, treysti. Hvat er hetta fyri nakað? Samfelagstreysti. Vit fóru í gongd við at svara spurninginum, hvussu vóru Føroyar so treystar ella robustar undir korona, og ber tað til at siga nakað generelt um hetta her, fyri eisini bara kreppur sum heild? Og so er tað ávís undirhugtøk og eyðkenni, sum vit hyggja at í granskingini, sum vit síggja í treystum skipanum, treystum samfeløgum, og eg havi koyrt nøkur av teimum upp her. Og so fór eg ígjøgnum alt tilfarið, sum eg hevði atgongd til, og gjørdi samrøður við fólk, og vit høvdu svar upp á allar møguligar innlitsumbønir frá ymiskum stovnum, almennum stovnum. Og so var sjálvandi alt tilfarið frá koronaeftirmetingini hjá landsstýrinum, sum kom út í 2023. Og so leitar mann líka sum upp á dømir upp á hesi undirhugtøkini ella eyðkennini í tí føroysku stýringini. Og greiningin vísti so, at Føroyar í stóran mun uppfyltu treytir fyri treysta ella robusta kreppustýring. Bara fyri at taka nøkur dømir her, so skaleraðu vit øgiliga skjótt upp og niður upp á ymisk ting, til dømis kanningar, sum eg vísti á í áðni. Allar organisatiónir høvdu ræðuliga skjótt við at tillaga virksemið hjá sær sera skjótt, og tað var nakað, sum øll tey, sum eg havi tosað við, siga av sínum eintingum, ikki tí at eg endiliga spyrji beinleiðis um tað, at fólk, starvsfólk og leiðslur og øll tillagaðu seg skjótt. Vit tillagaðu sum nevnt laksatilbúgvingina til at kanna fólk, sum annars var nakað, ein tilbúgving til eina ávísa vinnu og til eitt ávíst djóraslag. Vit intensiveraðu alt samskifti og samstarv millum organisatiónir, sum kanska slett ikki vóru vanar at samstarva, ikki allar í hvussu er. Og so mobiliseraðu vit samfelagstilfeingi í stóran mun. Og tá meini eg við sovorðin ting sum álit og til dømis at fáa fólk at koma at lata seg kanna ella lata seg vaksinera og so framvegis. Og tað eru ávísar orsøkir til, at vit megnaðu alt hetta. Vit hava, tað eru nøkur eyðkenni í samfelagnum, sum kanska, eg veit ikki, um eg skal, fyri at brúka eitt kanska vánaligt orð, vit sum boosta hesar her eginleikarnar, ella sum gera tað betri møguligt hjá okkum at gera tað, og at gera tað skjótt, enn kanska onnur lond. Tí tað eru fleiri onnur lond, sum sjálvandi eisini hava megnað hetta. Eg havi nevnt kanningarorkuna, men har vóru eisini aðrir eginleikar, ella onnur sløg av tilfeingi, sum gjørdu, at vit kláraðu tað, sum stendur her. Tá man hugsar um tilfeingi, hugsar man ofta um kapasitet, man hugsar um pengar, man hugsar um førleikar og so framvegis. Men eg fari at koma inn á tveir aðrar eginleikar, sum vit kanska ikki hugsa so ofta um. Tann fyrri er skjótleiki, og tann seinni er álit, ella sosial samanhangsmegi, sum eg havi tosað lítið sindur um. So viss vit fyrst taka skjótleikan, so er tað nakað, sum vit síggja í gransking av mikrosamfeløgum, at tað ofta ber til at gera broytingar øgiliga skjótt, og tað kann hava ein heilt ótrúliga avgerandi týdning í eini kreppu, tá ið mann skal bera skjótt at. Men hetta her við at gera skjótt av hevur ikki bara fyrimunir við sær. Tað sigur seg sjálvt, gert tú øgiliga skjótt av, so hevur umhugsunartíðin hjá tær, ella viðgerðin av tí, sum tú tekur avgerð um, verið styttri enn um tú brúkti longri tíð. Tað sigur seg sjálvt. Men í einari kreppustøðu er hetta ein ordilig tvístøða, tí tá er eitt ávíst trýst uttanífrá, til dømis ein yvirhangandi smittuvandi, sum tú mást taka hensyn til, og sum ger, at avgerðin í summum førum má takast skjótt, og har tú ikki hevur tíð til at taka og viðgera ting leingi. Og hetta var eitt dilemma, sum gjørdi seg galdandi í øllum londum, ikki minst her hjá okkum. Men í Føroyum hava vit kanska í størri mun enn í størri londum møguleikan til hetta her, altso at taka avgerðir øgiliga skjótt og at at fáa tingini at flyta seg øgiliga skjótt. Og tillaga samfelagið skjótari á eina nýggja kós enn størri samfeløg kunnu. Eitt dømi er í Føroyum, at vit brúktu hetta her við bleytari lóggávu, tað sum á vanligum máli kallast fyri tilmælir, til at stýra næstan øllum undir korona. Og tað hevur tann greiða fyrimun at, ella bleyta lógin hevur tann greiða fyrimun at hon kann setast í verk øgiliga skjótt, nógv skjótari enn formlig lóggáva, og at hon í einum samfelag sum okkara kann faktiskt hava tann sama virknaðin sum ein formlig lóg. Tað sóu vit í øgiliga nógvum svarum eisini frá fólki sum vit tosaðu við, at tey søgdu, ja, men vit fingu eitt tilmæli, men vit fylgdu tilmælinum sum um at Løgtingið hevði samtykt tað sum eina lóg. So tað er nokk so áhugavert, eg veit ikki um tað er eitt sereyðkenni fyri Føroyar. Og tað hevur nakrar fólkaræðisligar avbjóðingar við sær, tí ein bleyt lóg flytur ábyrgd frá teimum, sum eru vald til at hava ábyrgd, yvir á onnur, sum formliga ikki hava ábyrgdina. Men aftur, í hesum førinum hevði, kann man siga, landsstýrið hevði eina nokk so góða umbering fyri ikki at stýra við lógum, tí epidemilógin tá var donsk, formlig lóggáva hevði skulað niður í Fólkatingið at vent, áðrenn tað kundi blivið sett í verk í Føroyum. Tað hevði verið ópraktiskt, tað var rættiliga ein óynsktur máti at gera tað uppá frá okkara politisku myndugleikum, tað hevði tikið for langa tíð, og tá eru vit aftur inni í skjótleikanum. Tað hevði verið trupult í einari akuttari kreppustøðu. So 1. januar, so yvirtóku vit hetta her økið, og vit hava fingið eitt fólkaheilsustýri eisini síðan korona. Og tí er tað sannlíkt, at um ein farsótt kemur aftur, so fara vit nokk ikki, altso, tað er ósannlíkt, at vit bara fara at stýra við tilmælum. Og tí blívur tað kanska uppaftur meira týdningarmikið hjá okkum frá nú av at hugsa um hetta dilemmaið ímillum skjótleika og viðgerð, sum onkursvegna útilukka eitt sindur hvørt annað. Nemliga tí, at vit fara at hava møguleika at brúka hesa bleytu lóggávuna, sum vit hava brúkt fyrr, men nú fara vit í størri mun at kunna formliga taka avgerðir og seta tað í verk ígjøgnum kunngerðir ella lógir. So tí blívur tað øgiliga viktigt at gjølla umhugsa, nær tað er neyðugt at gera skjótt av, og nær tað er neyðugt ikki at gera skjótt av. Tann næsti eginleikin, sum eg ætlaði at práta eitt sindur um, er, hetta ger seg galdandi í øgiliga nógvum smáum samfeløgum, eisini í Føroyum. Men tað, sum eg kanska havi hug til at leggja dent á, er hetta, at tað er ein eginleiki, vit ofta hava hug til at gloyma. Sjálvt um eg veit, at fólk tosa ofta um hetta, so haldi eg ikki, tey geva sær far um, hvussu viktig ein resursa hetta her er fyri eitt samfelag. Og tá vit kanna álitið í Føroyum nærri, fólk ganga út frá, at Føroyar er eitt álitissamfelag, akkurát sum øll hini Norðurlondini eru. Men tá vit kanna tað nærri, so síggja vit ávísar nuansir og møguliga eisini ávísar avbjóðingar fyri framman. Vit gjørdu eina spurnakanning fyri einum góðum ári síðan, har vit spurdu um álit undir korona, tað vil siga, fólk blivu biðin um at hyggja aftureftir og minnast aftur á tíðina, og eisini um undirtøku fyri ymiskum tilmælum og átøkum. Og vit funnu út av, at tað er sera stórur munur á, hvussu nógv álit ung siga seg hava, í mun til hvussu stórt álit eldri søgdu seg hava. Og so vóru eisini aðrar niðurstøður, kvinnurnar søgdu seg hava meira álit enn menn. Og fólk úr húsarhaldum við høgum inntøkum søgdu seg ofta hava meira álit enn tey við lægri inntøkum. Og so sóu vit eisini, at undirtøkan fyri átøkum, sum avmarkaðu børn á ymiskan hátt, skúlastongsil til dømis, hann var lægst fyri tann næstyngsta aldursbólkin, sum er 30 til 44 ár, sum jú er tann aldursbólkurin, sum hevur flest foreldur hjá børnum í skúla- og barnagarðsaldri. Tað gevur meining so far. Fyri øll hini átøkini var tað tey yngstu, sum vóru minst nøgd, ella høvdu, har tað var minst undirtøka fyri tilmæli. So, tá vit hugdu yvirskipað at tiltøkum, so svaraðu fólk neyvt tað sama í okkara kanning, til tann stabbin, sum er longst til høgru. Hinir fimm stabbarnir eru kanningar, sum Heini í Skoruni og Herit Albinus hava gjørt. Bæði, jú, allar vóru gjørdar undir koronakreppuni, og vit gjørdu so hesa aftaná, og vit skuldu bara líka vita, hvussu tey fluttu seg. Tann stabbin longst til høgru líkist kanska mest stabbanum heilt tíðliga í koronakreppuni. Og so er tað kanska tað mest áhugaverda úrslitið, tí at henda kanningin er partur av einari størri norðurlendskari verkætlan, sum eitur Polygov. Tað merkir, at neyvt sama spurnakanning, faktiskt akkurát tann sama, er gjørd í øllum Norðurlondunum. Og her síggja vit, at miðalundirtøkan fyri tilmælum, øll tey 16 tilmælini, sum vit hava havt við í kanningini her, var lægri í Føroyum fyri øll 16 enn tann norðurlendska miðal. Hví? Ja, eg veit ikki hví. Føroyingar eru meira skeptiskir sambært hesari kanningini. Tað bleiv spurt eitt ár aftaná, tað gjørdi tað eisini í hinum Norðurlondunum. Spurningurin er, hví tað er. Vit hava eitt git, og tað er tí, at kanska at vandin var ikki líka yvirhangandi gjøgnum alt tíðarskeiðið í Føroyum, sum hann var í nógvum av hinum londunum, og tí undirtøkan fyri tilmælum kanska ikki verið tann sama. Og bara fyri at koma aftur til aldursmunirnar, so síggja vit her, at tað er so stórur munur á teimum yngstu og teimum elstu, í bæði í mun til, her síggja vit álit á løgmann, er øgiliga signifikantur munur á serliga teimum allaryngstu og so øllum hinum aldursbólkunum. Her uppi hava vit álit bara á fólk, onnur fólk sum heild. Eisini øgiliga stórur munur á aldursbólkinum. Tað sama, hvis vit hyggja at álit á farsóttarnevnd her uppi. Og so er tað eitt fjórða, sum eg havi tikið við, tí hetta hevur verið nógv frammi í seinastuni, og tað er vaksinatiónir. Tí at tað bleiv sagt, at tað var vaksinuátøkini undir korona, sum kanska hava gjørt, at generelt undirtøkan fyri vaksinum er minkandi millum fólkið í dag. Og her havi eg hug til at prika eitt lítið sindur til hetta her, tí at vit síggja ein so stóran mun eisini í øðrum litteraturi á álitinum hjá teimum yngstu í mun til tey elstu, at eg fari at koma við einum uppskoti, um tað kundi verið eitt uppaftur breiðari, ein breiðari tendensur har ið tann yngsta generatiónin hevur lægri álit enn hini, og at tað ikki nødvendigvis hevur við korona at gera. So fari eg at runda av, og fyri at líkasum taka bara heilt stutt samanum, so haldi eg, eg kann siga, at hesir tveir undirmettu eginleikarnir, sum vit hava í Føroyum, skjótleiki og álit, eru ikki uttan avbjóðingar. Vit eiga at hyggja gjølla at hesari balansuni millum skjótleika og viðgerð, sum eg nevndi í áðni, í samband við skjótleikan, og í samband við álitið, so eiga vit at halda eyga við, er tað minkandi, merkir tað, at tey yngstu hava minni álit, at vit í framtíðini fara at hava eitt meira skeptiskt samfelag, og fer tað at vera ein avbjóðing fyri kreppustýring? Takk fyri. Takk fyri, Rógvi Ólavsson. Næsta framløga verður um 2 minuttir. Tað verður Róbert Imre, eisini frá Søgu- og samfelagsdeildini, sum fer at halda hana. Ja. Jú, jú, kanska ikki nógv upp. Jú, kanska ikki nógv upp. Ok, ok. Ja, okay. Maybe inside your shirt. Oh, you have a microphone, yeah. Good. Yeah, yeah, I'm ready to go. I'm ready. Need some water with you? No? Just tell me when. Yeah, yeah. And I will give you 5 minutes, one, and then, yeah, yeah. Næsta framløgan er kanska eitt sindur í familju við ta undanfarnu, hvussu so er heitið Small States in the International System, Smátjóðir í altjóða skipanini. Hon verður hildin á enskum. Tað er Robert Imre frá Søgu- og samfelagsdeildini á Fróðskaparsetrinum, ið fer at halda hana. Ger so væl. Okay, let's make a move. So I show you this, my background. I want to give you an idea of where I'm coming from. So for the last 25 years, I've been working all over the place. I came from Finland, and in the middle of my working in Finland, I was in Canada for a year at the University of Victoria. Before that, I was about 15 years in Australia, two different places. Australia is a big place, so it makes a difference if you go from one side to the other. Then I was in Hungary for a couple of years in Budapest. I was teaching there as well. And in between my time in Australia, I was a teaching fellow at the University of Regensburg for a couple of times, two different times. And then I show you here that I have my first couple of degrees from universities in Canada, and then I did my PhD at a place in Australia, at the University of Queensland. Now, I show you this for a particular reason, because I want to talk about something specific when we talk about small states in the international system. And I show you this background because I want to give you an idea of where I'm coming from and how varied some of these questions and problems are. So let's talk about this problem, a current problem today, about hybrid threats and security. And we can focus this down into the region. We can talk about the Nordics as a region, or we can talk about something in the north, something just generally in the north. So we can do it this way. I want to say that the definition of what this problem is is still being debated. So we have these fights all the time in political science in my field. And I often say that if you can't start a fight, you're not a proper political scientist. So that's what we do. And it means some specific things. And so I'll get into what those specific things mean. I want to talk about this here. We talk about how it is not about traditional security problems. So I want to focus on things that are non-traditional security problems. So when we talk about hybrid threats and we talk about security issues, especially in this region, in the Nordics, it is not about militaries, okay? So we're not talking about military equipment. We're not talking about military gear. We're not talking about how many boats, how many tanks, how many guns. That's not what we focus on. It's much, much worse than that, and it puts individual responsibility on people much, much more than that. And it also puts governments into these positions of responsibility much more than that. So it is not simply about procurement of military gear. It's not about this idea of bombs and guns and where they are positioned and who has them and that sort of thing. It is not about the realist position. So if people have been going online and looking at stuff, there's a lot of YouTube stuff around about various realist positions on military capabilities and things like that. That is not what this is about. It is not about that idea of comparing strengths of various militaries, especially in terms of scenarios of conflict. So from my point of view, and from the point of view of many political scientists, we are not talking about the securitization of these problems. We're not talking about how security solutions can actually operate on hybrid threats. And let me give you some more examples. It just gets worse from here. I promise you. So the problem with hybrid threats is about everyday life issues. So hybrid threats and positions of small states in the international system means that this stuff goes down to these everyday life issues. And now I list here some of these questions, and at the very end I will give you some sort of reasoned out solutions and give you a couple of examples of what people are thinking about when they think about solutions to this. So some of these questions, something like the digital nature of everyday life poses a massive problem for us, poses a massive problem for small states, and it poses a massive problem in terms of how we think about hybrid threats. Knocking out an internet system, knocking out some sort of access system to the internet would mean all kinds of things. And in small states, in the cases of small states all over the world, it would mean something like stopping your banking systems. So you can't do any transactions. It would mean stopping transport systems. A whole bunch of transport systems simply would not work if you knocked out the digital access systems. These are relatively easy things to do, and they have been done by other larger states, and there are a number of examples of this, so we can get into that as well, but we don't have time for those sorts of details. Simply stopping access to cell phone infrastructure just on its own would already mean that people have great difficulty communicating. So you would not be able to communicate anymore with anyone, even your neighbor, even the person who lives next door to you, even the person you might even share an office with. You would not be able to communicate with those people. So knocking out these kinds of cell phone infrastructures can also pose great problems and in fact lead to disasters. Some of these non-digital problems, then, if we just follow on from all of these sorts of issues about hybrid threats, some of these non-digital problems then would mean supply chain disruptions. Now, we saw this when COVID came in. We also saw this here in the Faroes when the strike was on just recently. Supply chain disruptions are not difficult to bring about. Now, if you can imagine having done this by knocking out some sort of cell phone infrastructure, if you can imagine knocking this out by chopping one of the undersea cables so that we can't access the supply chains, you simply wouldn't have any food in the Faroes. Food and water supply disruptions are the same sort of thing when we talk about hybrid threats in small states, because most of that stuff is digitized. Energy supply disruptions are the same. Most of that stuff is digitized. How will you put gas in the tank of a car or a truck? How will you recharge an electric vehicle? Well, you won't be able to, because the tank system itself is already digitized. So that's knocked out. So you can't even do that. So there are a series of solutions. We can start to think about it in terms of some of these solutions sometimes. We are in the middle of this argument at the moment, especially since we here in the Faroes and just in general in the Nordics, in the region, we have a bad neighbor. And the bad neighbor is Russia, and that bad neighbor is always engaging in incursions in terms of undersea incursions, in terms of hybrid threats, hybrid attacks, in terms of incursions on airspace, that sort of thing. So we have a bad neighbor. So we have a problem. Some researchers want security solutions. So some people have talked about specific security solutions. Now, I want you to think about this. I want us all to think about this in terms of how this might operate. And it's not really a good idea. Securitizing entry and exit points to buildings and borders and so on has been proven to be a non-solution to many of these problems. So if you think about this in terms of what might happen, for example, if you place tons of security inside a shopping mall, what that typically induces is the opposite to versions of security. That's why we are critical of this concept of securitization. Some of the better solutions would involve other things. And if we think about how, for example, small states like Sweden and Finland have talked about securitization and creating their own responses to hybrid threats, they are fundamentally different. So we would start to think about analog options, making communication networks that are set up without using mobile phones, without using social media. So you shouldn't be relying on WhatsApp in a time of an emergency if you're assuming that the cell phone system is going to be knocked out somehow. Communities can use radio, and militaries do this. There's a reason why militaries use two-way radios. Citizens band radios, those sorts of radio systems, they actually exist and function, and small states need to consider this. Small states need to have more extensive conversations around linking communities and ensuring non-digital solutions to this problem of bad neighbors, and this is the sort of thing that I research. This needs to be supported by state initiatives, civil society, strengthening beyond the digital. We need to ensure supply chains of energy, food, and water, and we need to ensure that they are not dependent on digital systems and that they are manipulable by local actors. And we need to facilitate this through the state and through various local and national governments. And basic things, basic things like local garden markets, libraries, kids' sport and hobby clubs. These are real basic things that people should be supporting and thinking about when they think about these sorts of hybrid threats. This is my email, and I have three things to say at the very end. Small states in the international system need to think about who are your friends? Who are your friends? And in a disaster or in a conflict, who will die for you? Second, they need to think about where will you go in a crisis? When there's a crisis, where will you go? Do you go to your church? Do you go to your local library? In Finland, the answer is you go to your local bunker, because bunkers are built and everybody knows where to go in times of a crisis. They actually have physical bunkers. The third one is, what skills do we need? So governments and civil society organizations need to think about what skills you might need. For example, in Finland, everybody knows how to skate, swim, and ski. Do we need to do that here or something comparable? Do you need to be able to cook, use a knife, light a fire? So that's the kind of thing that we talk about when we talk about hybrid threats and small states in the international system. Again, that's my email, and that's all I've got for today. Thank you. Ja, takk fyri, Róbert Imre, fyri hasar ávaringarnar. Verður ein lítil pausa, 7 minuttir, so er næsta framløga á skránni. Tá verður tað Ragnheiður Bogadóttir, eisini frá Søgu- og samfelagsdeildini. Ja, so eru vit klár við næstu framløguni. Tað verður Ragnheiður Bogadóttir frá Søgu- og samfelagsdeildini á Fróðskaparsetrinum. Hon fer at tosa um grønt orkuskifti og fossilar hugsanarhættir. Ger so væl, Ragnheiður. Takk fyri. Ja, hey. Eg eiti Ragnheiður Bogadóttir. Og tað, sum eg fáist við á Fróðskaparsetrinum, Søgu- og samfelagsdeildini, tað er sambandið millum menniskja og náttúru, breiðari merking, úr samfelagsvísindaligum og tvørvísindaligum sjónarhorni. Og í dag so fari eg at tosa um grønt orkuskifti og fossilir hugsanarhættir, og eisini tað grøna skiftið í síni heild, sum orkuskiftið er ein partur av. Og hetta sitatið, sum stendur her, tað eigur ein ógvuliga kendur søgufrøðingur, sum eitur Yuval Noah Harari. Og hann sigur millum annað, at tað, sum eyðkennir okkum menniskju, og tað, sum hevur gjørt okkum før fyri at menna okkum, so sum vit hava, tað er, at vit megna at samstarva. Tað kann vera, at vit samstarva um at ferðast til mánan, ella at byggja eina atombumbu, ella at menna eitt heilsuverk fyri øll, ella til dømis at fremja tað grøna skiftið. Trupulleikin er bara, at hóast vit í so máta eru ógvuliga klók, so er tað eisini júst hesin eginleikin, sum kann fáa okkum at bera okkum ófatiliga tápuliga at, tí vit kunnu eisini samstarva um ógvuliga tápulig og skaðilig endamál. Og hendan søgan hjá Harari, hon hóskar væl til umhvørvisproblematikkin. Tí tað er millum annað tann fossili hugsanarhátturin, sum ger, at vit bera okkum so ótrúliga tápuliga at á umhvørvisøkinum. Tí at vit vita, náttúruvísindin sigur okkum tað púra greitt, at vit eiga okkara náttúrugrundarlag, tað lívfrøðiliga margfeldið. Vit vita eisini, at avleiðingarnar av tí eru katastrofalar. Vit vita eisini, hvat vit skulu gera við tað. Vit skulu minka um okkara nýtslu av náttúrutilfeingi. Vit skulu vera meira effektiv. Og í samband við orkuskifti, so skulu vit bara halda uppat at pumpa so nógv CO2 út í luftina. Tað er sera einfalt. Og vit hava tøknina, og vit hava alternativ. So hví megna vit ikki hetta her? Tað er í ógvuliga stóran mun tí, at okkara hugsanarháttur framvegis er fossilur. Og tað vil siga, at hann hóskar til eitt tíðarskeið í okkara søgu, har sum vit hava fortalt hvørjum øðrum, at vit kunnu eiga náttúru púra fyrilitaleyskt, uttan at tað fær skaðiligar avleiðingar. Nú síggja vit so, at tað fær skaðiligar avleiðingar, og tí er tað, vit tosa um tað grøna skiftið og um orkuskiftið. Og vit hava tikið undir við heimsmálunum hjá ST um burðardygga menning, sum vit skulu royna at røkka árini millum 2015 og 2030. Og tá ið vit tosa um umhvørvið, so er tað fleiri mál, sum hava týdning, men kanska serliga málið um ábyrgdarfulla nýtslu og framleiðslu er týdningarmikið. Tí vit hava í løtuni tað, sum ofta verður kallað tann trífalda umhvørviskreppan, sum í stóran mun kemur av ábyrgdarleysari framleiðslu og nýtslu. Og hetta skapar tvey sløg av umhvørvistrupulleikum. Einumegin so fáa vit, her so fáa vit minking í lívfrøðiliga margfeldinum, og hinumegin so fáa vit økta dálking. Og tað er alt slag av dálking, men serliga CO2 skapar tann triðja trupulleikan, sum jú er veðurlagsbroytingar. Og eisini her so kemur hesin her fossili hugsanarhátturin til sjóndar. Tí tá vit í okkara samfelag tosa um vøkstur, so er tað øgiliga sjáldan, at vit meina við veruligan vøkstur, altso fotosyntesu. Og tað heilt undranarverda við skapanarverkinum er, at grøs og djór vaksa heilt av sær sjálvum og gera, at vit kunnu liva. Og í fossilum hugsanarhátti, so er vøkstur øgiliga ofta hatta. Tað er í stóran mun eitt mát fyri, hvussu nógvan veruligan vøkstur og hvussu nógva náttúru vit megna at proppa inn í okkara búskap, hvussu nógv vit megna at framleiða og nýta, og síðan spræna út aftur sum rusk og dálking. Og so er tað, hvussu sær tað so út hjá okkum í Føroyum, hesum viðvíkjandi? Og fyri at máta tað, so hevur mann ment nakrar indikatorar ella ávísar. Ein av hesum, tað er okkara útlát av veðurlagsgassum. Og sum vit síggja, so var útlátið fyri hvønn íbúgva í Føroyum í 2020 40 tons. Eitt annað mát er, hvussu nógv rusk vit framleiða. Sindur verri at fáa tøl, men ein meting er, at vit framleiða 3,4 kilo um dagin av kommunalum ruski. Og so er eitt afturat, sum er eisini ógvuliga sentralt, og tað er innlendis tilfeingisnýtsla. Og tað vil siga, at tað er alt náttúrutilfeingi, sum vit brúka, mat, klæðir, byggitilfar, olju og so framvegis. Og í miðal brúkti hvør íbúgvi í Føroyum umleið 34 tons av tilfari í 2020. Og hetta er jú bara tøl. Og tað kann vera ringt hjá okkum at ímynda okkum, ok, hvat merkir tað? Er hetta nógv? Er hetta lítið? Hvussu grøn eru vit í Føroyum? Men um vit samanbera við ES og restina av heiminum til dømis, so síggja vit, at vit brúka øgiliga nógv meir í miðal, ikki funnið nakað tal fyri hetta síðsta. Og at vit eru ógvuliga langt frá at liva upp til heimsmálið um ábyrgdarfulla nýtslu og framleiðslu. Um vit hyggja lítið nærri eftir hesi her innlendis tilfarsnýtsluni, altso okkara nýtslu av náttúru, so sær gongdin soleiðis út. Vit byrja her. Tey tølini, sum eg havi funnið, tey ganga aftur til 1998. Og tað, sum vit síggja, tað er tað, at í tí tíðarskeiðinum, sum er bara gott 20 ár, har er okkara nýtsla av tilfeingi fyri hvønn íbúgva tvífaldað, næstan tvífaldað. Hvis vit so seta hasi tølini í eitt sindur longri søguligt tíðarskeið, so er handan her tilfarsnýtslan millum 1998 og 2020, hon er har yviri, har í endanum. Og um vit so hyggja aftur, taka alla okkara søgu frá teimum fyrstu, sum bygdu okkara land, so kunnu vit ímynda okkum, at okkara søguliga tilfarsnýtsla hevur sæð nøkulunda soleiðis út sum handa reyða prikta strikan her. Næstan allir grafar síggja soleiðis út. So um mann hyggur eftir hesum her tølunum og forsimplar eitt sindur, so kann mann siga, at tað tók okkum kanska 1500 ár at koma upp á eina tilfeingisnýtslu upp á 18 tons fyri hvønn íbúgva. Men tað tók okkum bara gott 20 ár at tvífalda hesa tilfeingisnýtslu. Og um mann so brúkar fossilan hugsanarhátt, so er hetta kanska fínasta slag. So kann mann enntá finna upp á at kalla tað effektivitet. Og vit kunnu sjálvandi øll vera samd um, at okkara vælferð og trivnaður er vaksin ótrúliga nógv síðan landnámið. Men vit kunnu eisini skjótt blíva samd um, at okkara vælferð og trivnaður er ikki betrað líka nógv seinastu tvey áratíggjuni. Tvørturímóti, so er tað kanska rættiliga nógv, sum týðir upp á, at hesin her ógvusligi vøksturin skapar trupulleikar eisini á vælferðarøkinum til dømis. So sjálvt um vit í dag brúka dupult so nógv tilfeingi, hvør av okkum, sum vit gjørdu fyri 20 árum síðan, viss mann brúkar hesi tølini á hendan mátan, so hava vit kortini eina vaksandi umsorganarkreppu. So um vit eru so klók, so áttu vit at fingið meira burtur úr minni og ikki umvent. Og nú hugsar heilt sikkurt onkur dinosaurur, ja, men sjálvandi, so mugu vit bara halda fram, og so kemur onkur algoritma ella okkurt, loysir hendan her trupulleikan. Men viss vit so aftur taka orkuskiftið sum dømi, ber tað so til at hava eitt grønt orkuskifti við fossilum hugsanarhátti. Og hetta her er ein mynd, ein eitt sindur gomul framrokning av elorkutørvinum í Føroyum. Og hetta her, hetta er tað málið, sum vit settu okkum í samsvar við heimsmálini hjá SD, so frá 2015 her og fram til 2030, so skuldi okkara elorkuframleiðsla mennast upp á handan mátan. Og her skal man eisini leggja afturat, at elorkuframleiðslan er bara ein lítil partur av okkara samlaðu orkuframleiðslu, men hetta er tað einasta, vit hava nakra ambitión um í Føroyum. Og hvussu gekk tað so? Nú eru vit í 2024, næstan 2025, og tað vil siga, vit hava fimm ár eftir. Men soleiðis gekk tað altso við hesum. Og tað hevði verið frálíkt, hvis vit kundu givið SEV ella Umhvørvisstovuni ábyrgdina av hesum her. Men orsøkin til hesa gongdina, tað er, at vit enn hugsa og liva í øgiliga stóran mun sum dinosaurar. Og so leingi sum okkara fremsta mál sum samfelag er at fáa hesar her kurvarnar at ganga upp eftir, so fara tær upp eftir. Og hvussu er eina tíð afturat? Og hví sigi eg eina tíð afturat? Tí at hvis vit nú ímynda okkum, at tað er ikki bara vit, men allur heimurin megnaði eitt orkuskifti, sum sær soleiðis út, sum vit ætlaðu okkum, altso ikki soleiðis sum tað bleiv, men soleiðis sum vit ætlaðu okkum, við einum árligum vøkstri upp á umleið 3% um árið. So aftan á 100 ár, so hevði okkara orkuframleiðsla verið 19-faldað. Aftan á 200 ár, og so framvegis, so framvegis. Og onkrastaðni her ímillum 300 ella 400 ár, so hevði jørðin farið at kóka. Og tað hevði ikki verið av veðurlagsbroytingum ella nakað, men av teirri einføldu orsøk, at orkuframleiðslan hevði verið so stór. Og hetta fer sjálvandi ikki at henda, men hetta er eitt sindur tað, sum vit planleggja fram ímóti beint nú. So spurningurin er bara, nær vit ætla okkum at sleppa hesa her tankagongdini. Tí at tað noyðist vit fyrr ella seinni, tað er ein spurningur um nær, men tað kann ongantíð vera for skjótt. Tí at avleiðingarnar av einum vantandi grønum orkuskifti og skifti, tær eru, at vit gerast í størri og størri mun tengd at orku- og tilfeingisstreymum uttanfrá. Vit hava akkurát hoyrt eina framløgu um, at tað er ikki nødvendigvis so snilt. Vit minka um lívfrøðiliga margfeldið hjá okkum, vit minka um okkara náttúrukapital. Vit dálka meir. Føroyska samfelagið gerst minni burðardygt, og føroyska samfelagið gerst minni mótstøðuført og haldført. Og okkara vælferð og trivnaður veksur ikki í samsvari við vøksturin í orku- og tilfeingisnýtslu, kanska tvørturímóti. Og tí noyðast vit fyrr ella seinni at brúka okkara vitan til at minka um orku- og tilfeingisnýtsluna. Tað vil siga, at vit noyðast at fáa meira vælferð og trivnað burtur úr minni orku- og tilfeingisnýtslu. Takk fyri tað. Ja, takk fyri, Ragnheiður Bogadóttir. Vit hava nú eina broyting í skránni, sum varð send út, hvussu er. Tað var ætlanin, at Annika Helgadóttir skuldi hava eina framløgu nú, men av serligum umstøðum so hava vit broytt tað soleiðis, at tað verður Monika Mohr frá Heilsustýrinum, sum fer at tosa um sálarliga heilsu hjá føroyskum ungum, og Annika Helgadóttir, hon kemur so seinnapartin klokkan 2 í staðin fyri. Vit hava nakrar fáar minuttir til Monika Mohr er klár við sínari framløgu. Ja, so verður tað Monika Mohr frá Heilsustýrinum, fulltrúi á Heilsustýrinum, sum fer at hava eina framløgu um sálarliga heilsu hjá føroyskum ungum. Ger so væl, Monika. Ja, hey. Í 2021 gjørdi Annika Helgadóttir Davidsen og eg eina kvalitativa kanning fyri Fólkaheilsuráðið, sum snúði seg um sálarligu heilsuna hjá føroyskum ungdómi. Kanningin, hon tók støði í einari stórari kvantitativari fólkaheilsukanning, sum eitur Hvussu hevur tú tað? Frá 2019, sum í mun til trivnað og sálarliga heilsu vísti, at tað vóru tey ungu millum 18 og 34 ár, sum í størstan mun mettu seg hava ta ringastu sálarligu heilsuna, tá hugt var eftir ymiskum mátum fyri strongd, at vera tungur í huga, tunglyntur, ólukkuligur og einsemi. Og hetta var serliga galdandi fyri tær ungu kvinnurnar. Tey ungu kendu seg eisini í størri mun tyngd av síni fíggjar- og bústaðarstøðu. Tí fóru vit í gongd við eina kvalitativa kanning fyri at fáa betri innlit í, hvat er tað fyri viðurskifti, sum ávirka sálarligu heilsuna hjá føroyskum ungdómi, og vit hildu, at tað var øgiliga týdningarmikið at fáa áskoðanina hjá teimum ungu við. Vit gjørdu eina kvalitativa kanning við seks fokusbólkasamrøðum við tilsamans 80 ung fólk í aldrinum 18 til 34 ár, og tey vóru bólkaði soleiðis. Føroysk lesandi á hægri lærustovnum í Danmark, av tí at tað er nógv ung, sum flyta av landinum, tá tey fara at lesa. Lesandi á hægri lærustovnum í Føroyum, barnafamiljur, tveir bólkar av ungum millum 18 og 24 ár og ein bólk av ungum millum 25 og 34 ár. Hesar samrøðurnar vóru transkriberaðar, tað vil siga skrivaðar niður, og analyseraðar við tematiskari analysu. Kanningin, hon førdi til trý høvuðsúrslit, sum eg fari at greiða frá um her nú í dag, og sum eru útgivin í einari vísindaligari grein í 2023, sum man eisini kann lesa nærri um. Av tí at Fólkaheilsuráðið ikki er til longur og er lagt saman við øðrum stovnum, so er kanningin í dag partur av Heilsustýrinum. Tey trý høvuðsúrslitini, sum vit funnu fram til, vóru ov nógvir valmøguleikar, høgar væntanir og avmarkingar í einum lítlum samfelagi. Hvis vit fara til tað fyrsta høvuðsevnið, ov nógvir valmøguleikar, so kom tað fram í øllum fokusbólkasamrøðunum, sum vit høvdu, at tey ungu upplivdu, at tey høvdu ótrúliga nógvar valmøguleikar, og at hesir høvdu eina neiliga ávirkan á sálarligu heilsuna. Allíkavæl so virðismeta tey ungu allar hesar her valmøguleikarnar, tí teir geva teimum møguleika fyri at taka egnar avgerðir, sum man kanska ikki hevði sama møguleika fyri fyrr. Men hesir valmøguleikarnir, teir eru sum eitt tvíeggjað svørð, tí hóast tað eru ymiskir fyrimunir við nógvum valmøguleikum, so skapa teir eisini eitt trýst á tey ungu, og tað vísir seg á ymiskan hátt. Trýstið, tað snýr seg ikki bara um mongdina av valmøguleikum, sum tey ungu hava, men eisini at nakrar av hesum her avgerðunum virka øgiliga stórar og kunnu vera við til at definera restina av lívinum hjá teimum. Og tað kann tykjast bæði torført og ræðandi og ørkymlandi fyri tey ungu. Til dømis er tað ein luttakari, sum sigur, at tað er heilt frykteligt at skula velja eina útbúgving. Fyri summi so snýr trýstið seg eisini um hesa her kensluna av at skula skunda sær. Og tað snýr seg ikki bara um at skunda sær, men eisini taka ta røttu avgerðina, og hon skal eisini takast ta røttu løtuna. Her hava vit Lilju, sum er 23 ár, sum sigur: "Eg haldi, man hevur ræðuliga nógv at skula taka støðu til alla tíð, tá man er yngri eisini, ha? Eg føli, tað er nokk so nógv stór val, sum skulu koma. Og nær koma tey? Eru tey for sein? Gongur tað for seint fyri seg? Gongur tað for skjótt fyri seg? Fái eg notið nóg nógv at vera ung, ella skal eg skunda mær eitt sindur meir, ella?" So her sæst, at valmøguleikarnir ofta eru knýttir at nógvum viðurskiftum í lívinum og ikki bara útbúgving. Summi uppliva eisini, at tá man skal taka eina avgerð, so kann tað hava ymiskar avleiðingar. Summi uppliva, at tað at taka eina avgerð, tað hevur við sær, at tú missir møguleikan fyri einum øðrum, og tú faktiskt velur nakað annað frá, tá tú velur nakað. Og tað kann ørkymla tey. Onnur, tey vísa á, at tá tú tekur eina avgerð, so er vandi fyri, at tú tekur skeiva avgerð. Og viss tú tekur skeiva avgerð, so er vandi fyri, at tú kanst miseydnast og feila, sum onkur orðar seg. So tað tykist sum, at tað ikki er møguligt at bara gera eina roynd og vita, hvussu tað gongur, og at vera í iva. Og man kann siga, at kenslan av at skula skunda sær og at eydnast, hon skuggar fyri hesum her møguleikanum at bara at ivast og gera eina roynd. Og tað skumpar undir seg kensluna av trýsti millum tey ungu. Tey ungu uppliva eisini, at summar avgerðir eru stýrdar av normunum. Tað vil siga, at tey til dømis skulu skunda sær í gongd við eina útbúgving, til dømis aftan á miðnám, og tey skulu eisini skunda sær at koma ígjøgnum eina útbúgving. Og har er tað summi ung, sum halda, at tey heldur høvdu verið fyrimunir við at kanska at fingið sær nakrar fleiri lívsroyndir, áðrenn man fór í gongd við eina útbúgving, tí man er alt ov ungur kandidatur, tá man kemur út á arbeiðsmarknaðin, tá man fylgir normunum og skundar sær so nógv. Summi teirra halda eisini, at samfelagið virðismetir nógv størri mun hægri útbúgvingar enn yrkisútbúgvingar, og tað hevur víst seg, at tey faktiskt førka síni egnu áhugamál til viks fyri at fylgja normunum. Hóast tey ungu í stóran mun eru stýrd av normunum fyri, hvat er eitt gott lív, so er tað fleiri luttakarar, sum eru kritiskir fyri hesum her normunum. Her hava vit Lenu, sum er 20 ár, sum sigur: "Tað er akkurát sum at lívið er ein uppgáva, sum man bara skal koma ígjøgnum, og so verður man pensjoneraður, og so er tað yvirstaðið ella soleiðis. So tá kann man slappa av, og eisini í forhold til, hvat man skal velja. Tú skalt velja eina akademiska útbúgving. Tað haldi eg er nokk so nógv press av tí, at man noyðist at gera tað fyri at fáa gott lív. So man má vera akademikari. Man má fáa góðar karakterir fyri at fáa gott lív. Tú má gera øll hesi her tingini fyri at fáa gott lív. Men tað er ikki nødvendigvis so sær." So hon her Lena, hon heldur, at lívið snýr seg um meira og annað enn at fáa eina útbúgving og at skunda sær gjøgnum lívið. Tað snýr seg eisini um at uppliva gleði í lívinum, og hon heldur, at skúlaskipanin skuldi lagt størri dent á tað og eisini á læring. So tað er eins og skúlaskipanin í kanska nógv størri mun enn fyrr leggur dent á ferð og tíð og dugnaskap. Og samanumtikið kann man siga, at hesir endaleysu valmøguleikarnir, teir eru viðvirkandi til strongd og iva og eina kenslu av, at tað er vandi fyri, at tú kanst dumpa í lívinum. Næsta høvuðsevni hjá okkum er høgar væntanir, og hetta evni er øgiliga tætt knýtt at tí fyrra evninum, sum eg akkurát lagt fram. Tí at valini hjá teimum ungu eru øgiliga ofta ávirkað av væntanum til tey. Og í okkara kanning, so uppliva tey ungu øgiliga nógvar væntanir til tey, og eisini høgar væntanir. Her vísir Birita, sum er 23 ár, á, hvussu væntanir kunnu hava neiliga ávirkan á ein, tá tú ikki megnar at liva upp til allar væntanirnar. Hon sigur: "Man hevur so nógv at liva upp til ella soleiðis. Man skal klára seg væl í skúlanum, man skal vera sosialur, hava nógv vinfólk, man skal so síggja gott út og vera í góðum formi. Altso, alt skal akkurát sum vera so ræðuliga gott ella so, ha? Og viss tú ikki hevur alt tað, so mást tú hava okkurt annað, sum ger teg ordiliga coolan, altso. So skalt tú vera mega stuttligur ella festligur ella eitt ella annað. Tað er so nógv, sum man skal liva upp til. So tá man ikki klárar tað, altso, so er tað nøkur, sum ikki ordiliga klára at liva við tí." Væntanirnar, tær koma frá fleiri ymiskum støðum, frá einum sjálvum, foreldrum og familju, vinfólki og javnaldrum, samfelagnum og frá sosialum miðlum. Og tað at uppliva væntanir í sjálvum sær er ikki nakar trupulleiki. Tað kann jú vera gott at hava væntanir til ein sjálvan og at onnur hava onkrar væntanir til ein. Men tað er tá, ið væntanirnar eru øgiliga høgar og frá fleiri støðum í senn, at tað gerst ein trupulleiki, og tá tað er torført at liva upp til væntanir. Hóast fleiri ung uppliva, at tey faktiskt megna at liva upp til væntanirnar um til dømis at fáa øgiliga høg próvtøl, so møta tey bara nýggjum væntanum í staðin fyri í mun til dømis eisini at velja ta røttu útbúgvingina, eftirsum tú fingið høgar karakterir. Í kanningini so eru tað eisini tær yngstu kvinnurnar millum 19 og 24 ár, sum vísa á, at sosialir miðlar eru ein týðandi kelda til ov høg krøv og til høgar væntanir, og serliga millum tær ungu kvinnurnar, sum búgva í høvuðsstaðarøkinum og sum eru lesandi í Danmark. So vit síggja mun á teimum í miðstaðarøkinum, tey sum búgva longur úti í Føroyum. So hetta vísir seg, at tær ungu kvinnurnar ikki bara stríðast við sínar egnu væntanir og heldur ikki bara tær í nærumhvørvinum, men faktiskt hjá øllum á sosialum miðlum. So miðlarnir eru faktiskt bæði við til at skapa og varðveita væntanir til tær. Og tað skapar eitt trýst og neiliga ávirkan á tær. Hóast tey ungu eru tilvitað um, at nógv á sosialum miðlum ikki er veruleiki og er eitt øgiliga ógjørligt ideal at liva upp til, so halda summi, at tað er trupult at líkasum vera varugur við hesi neiligu ávirkanina, sum sosialir miðlar hava, tí at sosialir miðlar hava verið partur av teirra lívi so ræðuliga leingi. Her sigur Lena, sum er 20 ár: "Summi hava verið 9 ár, tá vit fingu Facebook og Instagram og alt hetta her. So man er bara uppvaksin við, at alt skal vera, alt skal bara síggja perfekt út úteftir. So eg haldi faktiskt ikki eingong, at man leggur serliga væl merki til tað, fyrr enn man faktiskt bevíst hugsar um, hvat tað er, sum man ger, og hvørjum fólkum man faktiskt fylgir. Altso, eg haldi nokk so nógvar gentur hava trupulleikar við, at tær fylgja gentum, sum bara síggja perfektar út, og kanska einum bestemtum kropsformi og einum bestemtum lívsstíli, og man fylgir bara tí. Og so gongur man út frá, at tað er líka sum idealið, sum man eigur at passa inn í, sjálvt man kanska yvirhøvur ikki kann passa inn í tað idealið. So verður man skuffaður, hvørja ferð man fer inn á Instagram og sær, at soleiðis her síggi eg ikki út, soleiðis er mítt lív ikki, og so er har. Tað haldi eg er, eg veit ikki, um tað er soleiðis við dreingjum, men hvussu er gentur, haldi eg, hava tað ringt við tí. So sambært fokusbólkasamráðnum, so tykist tað sum, at hesar her væntanirnar skapa eitt trýst á tey ungu, og at tað verður væntað øgiliga nógv av teimum á fleiri lívsøkjum í senn. Og man kann siga, at sosialir miðlar eru ein nýggjur pallur, har sum væntanir koma frá í mun til fyrr. Og har sum man fær uppskriftina uppá, hvat er tað góða lívið, sum tú mást royna at fylgja. Ung hava eisini ofta lætt við at samanbera seg við onnur, og tað er onnur gransking, sum vísir á, at ung á sosialum miðlum hava lyndi til at hugsa, at onnur eru eydnusamari og hava betri lív enn tey sjálvi. Tað seinasta høvuðsevnið hjá okkum er avmarkingar í einum lítlum samfelagi, tí at hóast tey ungu uppliva, at tey hava ótrúliga nógvar valmøguleikar, og at hetta kann hava eina neiliga ávirkan, so uppliva tey samstundis, at tað eru nakrar avmarkingar við at búgva í einum lítlum samfelagi sum í Føroyum. Her hava vit Martin, sum er 30 ár, sum sigur: "Eg haldi, at fyri tey av okkum, sum ikki hava familju í minsta lagi, so hevði tað havt nógv at siga at hava fleiri ting, man kann fara til, altso tónleik og so víðari, men sikkurt eisini tey, sum hava familju, tí her er ræðuliga lítið, sum gongur fyri seg her." Og hesar avmarkingarnar, tær eru til dømis knýttar at møguleikanum fyri frítíðar- og sosialum virksemi. Tey sakna fleiri støð, har sum tey heilt ungu kunnu hanga út. Og tey halda, at tað er tørvur á fleiri tilboðum av frítíðar- og sosialum virksemi, so man kann møta øðrum, sum hava somu áhugamál sum man sjálvur, viss tú ikki passar inn í tað vanliga, sum til dømis samkomulív ella áhuga fyri fótbólt. Tí man kann hava eitt sindur torført við at finna sín líka í einum lítlum samfelagi. Tey koma eisini inn á, at hesir avmarkaðu møguleikarnir, teir eru við til at skapa einsemi. Og tað at hava møguleikan fyri at vera virkin saman við onkrum, í onkrum, sum gevur meining fyri ein, tað vita vit hevur ótrúliga stóran týdning fyri sálarligu heilsuna. So man kann siga, at vantandi virksemi og ikki vera partur av einum felagsskapi, tað kann vera ein hóttan móti sálarligu heilsuni, og vit vita eisini, at einsemi er ein vandatáttur. Hetta her evni er eisini knýtt at vantandi starvsmøguleikum í heimstaðnum, tí at, og hetta snýr seg um tey ungu uttanfyri miðstaðarøkið, tað snúgva bæði hesi evni seg um, í mun til avmarkingar í lítlum samfelagi. Og tað er, at tey ungu uppliva, at tey hava øgiliga nógvar valmøguleikar, men um tey ynskja at flyta aftur til heimstaðin, so er teirra útbúgvingarval tengt at, hvat fyri starvsmøguleikar eru í heimstaðnum. Og teir eru ofta avmarkaðir, og tey hava ofta ikki ávirkan á hesar starvsmøguleikarnar. So tað vil siga, viss tey taka eina skeiva avgerð um, hvat tey ætla at lesa, so kann tað hava eina avleiðing fyri, um tey kunnu flyta heim aftur ella ikki. Og tað, sum vit síggja í kanningini, er, at nokk so nógv faktiskt vilja flyta heim aftur. So man kann siga, at hesi ungu eru undir einum øðrvísum trýsti enn hinum ungu, og tað kann gera tey eitt sindur meira sárbar. Her hava vit Mari, sum er 19 ár, sum sigur: "Eg hugsaði einaferð at vera eitt ávíst starv, eina ávísari útbúgving, men so hugsaði eg bara, at tað kann eg aldrin brúka her í hesum her heimstaðnum. Tí at tað eru longu tveir, og tey eru aldrin gingið við trimum. So tá hugsaði eg bara, at so kann eg aldrin flyta aftur, viss tað nú var tað, eg ætlaði mær. So man noyðist eisini at hugsa um tað." So tað vil siga eisini, viss tey beinanvegin avgera, at tey vilja flyta aftur til heimstaðin, so eru teirra útbúgvingarmøguleikar eisini avmarkaðir. At enda vil eg bara siga, at hetta her vóru tey trý høvuðsúrslitini frá okkara kanning, og nú í oktobur fer Heilsustýrið at geva eina frágreiðing út við hesum her úrslitunum, og harumframt inniheldur frágreiðingin eisini seks tilmæli frá ungum til at betra um sálarligu heilsuna millum føroysk ung. So tað kann man lesa meira um. Takk fyri. Takk fyri, Monica Mohr. Um 5 minuttir verður næsta framløgan, og tað verður um nakað heilt annað. Vit skulu til dátuvísindi, og tað verður Hannes Gíslason frá Fróðskaparsetrinum, sum kemur tá. So eru vit klár við tí næstu framløguni. Hon snýr seg um dátuvísindi og hevur heitið Landnám Føroya birtist í arvastrangi føroyinga. Og tað er Hannes Gíslason, professari á Náttúruvísindadeildini á Fróðskaparsetrinum, sum fer halda framløguna. Ger so væl, Hannes. Ljóð her, ja. Ja, góðan dagin. Eg komi at tosa um eina hagfrøðiliga forkanning av heilgenom-DNA, og Endamálið við henni var at kanna frábrigdi og variatión og skyldskap í heilgenom DNA, og hvussu fløskuhálsar og lítið fólkatal kann hava ávirkað hesi. Tað er so, at fløskuhálsar merkir, at tá ið fá fólk búseta nýtt land, har eingi onnur fólk búgva, so vil tað natúrligt nokk vera fá at para seg við, hvis ikki fleiri skjótt flyta til landið, og tað kann skapa innanøring. Hetta var upprunaliga ein forkanning til Fargen. Tað var í tí tíðini, tá Fargen byrjaði. Har ein ráðgevabólkur var settur av Pál Weihe og Boga Eliassen. Og hesin her ráðgevabólkurin kom við hesum hugskotinum at greina nøkur heilgenom, sum vóru tøk tá frá CDT-kanningum. CDT var nokk so nýliga komið fram tá, og nógv fokus á tað. Og sjálv Fargen-verkætlanin var ikki byrjað, men 11 heilgenom vóru sekventerað av kliniskum grundum. Og síðan vóru tey bara goymd í íløgusavni og vóru ikki brúkt til nakað sum so víðari aftan á ta kanningina. Men teir komu í hugskot at greina tey. Og vit skrivaðu so eina umsókn, eg saman við tí eina liminum í ráðgevabólkinum og frá Bretlandi. Og Bjarni á Steig bleiv kliniskur ábyrgdarhavari, sum skuldi hava samskifti við luttakararnar, og Guðrið Andersdóttir frá íløgusavninum. Tað tók drúgva tíð at fáa loyvini, tað tók fleiri ár faktiskt, men at enda komu loyvini í hús, og átta fólk játtaðu at luttaka, átta av hesum 11. Nú nýliga er granskingin útgivin vísindaliga í tíðarritinum BMC Genomics í novembur 23, og hetta bleiv fyrsta greinin um heilgenom føroyinga. Men hvat er so heilgenom DNA? Jú, tað er soleiðis, at vit øll hava 22 pør av kromosomum og umframt kynskromosomum. Og tá vit fáa børn, so arva børnini líkasum eitt par, ella eitt kromosom frá hvør síni foreldri. Og hyggja vit so eftir, hvar kromosomini eru, so eru tey pakkað inn í kjarnurnar í kyknuni hjá okkum, og hvørt genom inniheldur langar streingir av DNA, sum er okkara arvastrongur, og við hesum vælkendu basunum A, C, G og T. Og teir kann man so digitalisera við DNA-sekventering, og tað var tað, sum var blivið gjørt í Bretlandi fyri hesar CDD-sjúklingarnar og nakrar kontrollprøvar eisini. Og so kunnu vit digitalisera teir og granska teir á teldu, va? Eg komi at tosa nokk so nógv um SNP-broytingar, og SNP-broytingar, viss vit definera tað, so er tað vanliga broytingar í, ella variatiónir av einstøkum bókstavi, DNA-basu í arvastronginum. Og líka sum við kromosomum ella á líknandi máta, so arvar man eisini tvey avrit av hvørjum SNP í arvastronginum, eitt frá hvørjum foreldri. Og hyggja vit upp á myndina her, so har sum tann stiplaða linjan er, so er ein SNP-broyting, og í persóni eitt hevur man, persónur eitt hevur arvað eitt C frá móður og eitt T frá faðir, meðan persónur tvey hevur arvað tvey C og persónur trý tvey T. Og so definerar man eisini tað, sum kallað er SNP-genotypur, og sum verða nevnd heterozygotar, um hesi avritini eru ymisk, og homozygotar, um tey eru eins. Og líkasum hjá persón tvey og trý, so eru genotypurnar homozygotar, og hjá persón eitt er tað ein heterozygot genotypa. So definerar man eisini heterozygotitet sum talið av heterozygotum genotypum býtt við talinum av øllum genotypum. Og hetta er heterozygoteturin H, mátaði fyri føroysku luttakararnar. Og man ynskir ikki, at H er alt ov lágt, tí so er man forholdsvis nógv av sovorðnum eins genotypunum, har avritini eru eins, og viss annar feilur er í øðrum av tí, so er ikki gott at fáa tvey kopi av tí, so er vandin fyri at gerast sjúkur størri. Annars er nógvar av broytingunum hava ongan sjúkutýdning, men summar hava. Og úrslitini vístu, at tað var 0,60 ella 0,6 fyri allar SNP hjá persónunum. Men tað stóð munur á, hvørja SNP man hugdi upp á, tí viss man hugdi upp á teir SNP, sum man hevði til felags, viss vit taka øll okkum inn her og siga, nú hyggja bara upp á teir SNP, sum vit hava, øll av okkum hava, so er heterozygoteturin nógv lægri, 0,29. Og hetta spurdi ummælarin nokk so nógv inn til, tá eg útgav vísindaliga greinina, og eg forkláraði tað við, at eg metti, teir vóru av eldri uppruna, og tí tá hevur størri kjansur at hava paring millum nærskyld fólk, og tá fær sannlíkindin størri at fáa eins avrit. Og teir blivu so við at spyrja um hetta her, og so mátti eg kanna tað upp aftur nærri. Og so hugdi eg upp á snippin eftir kalltíttleika. Kalltíttleiki merkir, viss hann bara er í tær, hesin snippurin, so er kalltíttleikin eitt, og viss hann er í øllum, so er kalltíttleikin líka nógv sum teir persónar, man kannar. So hjá mær varierar tað frá eitt til átta. Og teir snipp, sum høvdu kalltíttleika eitt, bara funnist í einum persóni, teir høvdu nógv hægst heterozygositet. Og tað forklári eg sum, at teir vóru av nýggjari uppruna. Og ta forkláringina góðtóku teir so. So kom eg at tosa um innanøring. Ja, eg vil líka nevna, at tað er við so snippunum í einstaklingum, sjálvandi tí, grundin til, vit granska tað, er tí, at í framtíðini vilja vit gera heilivág, sum rætta móti einstaklingum, ikki móti alt, sum er felags. Og tí hava tílíkur kunnleiki týdning fyri persónligan heilivág. Nú komi eg inn á innanøring, og tað er soleiðis, at langar røðir av snipp, sum hava homozygotar gentypur, verða nevnd ROH, rows of homozygosity. Grafiskt kunnu vit illustrera tað soleiðis, at vit hyggja eftir teimum tveimum ovaru bjálkunum í myndini, litaðu bjálkunum, so har sum tað er yvirlappandi litir, sami litir yvirlappandi, so í niðasta bjálkinum svarar tað til ein sort petti av ROH, altso langar røðir av snipp, sum eru homozygotar. Og so eru fleiri, í hesum dømi eru so trý sovorðin pettir víst, men vit hava nógv sovorðin pettir, men tað serliga við tí er, at tað er eisini ymiskt frá einstakling til einstakling. Summi kunnu hava meir, og summi kunnu hava minni. Og út frá hesum her definerar mann eitt innihaldsmát, sum heilt einfalt er tað í grundini, hvussu stórur partur av hesum niðara bjálkanum er ROH, í mun til longdina av bjálkanum. Tað er sjálvandi ikki roknað í sentimetrum, men tað er roknað í millión basepørum. Og sum man sigur, at fROH er tað samlaða ROH, tað verður eisini kallað sROH, býtt við longdini av, her er tað autosomagenominum, sigur man, tá man tekur kromosom 1 til 22 við. Og tað broytist so við minstu longdini, man tekur við í samanleggingina. Og hví variera vit so hesa minstu longdina? Tað er tí, at tey smáu ROH-pettirnir eru elst, og tey longu nýggjast. Og viss man ikki er interesserað í tí, sum er hent fyri langt síðani, so sorterar man tað frá. Men viss man nemliga er interesserað í, hvat er hent fyri langt síðani, so tekur man tað við. Í forminum kann tað skrivast soleiðis, men tað er í grundini bara tað sama, sum eg havi sagt. Men so mátti hetta fyri føroyingarnar, og fekk hetta plottið. Og tað vísir á, ella, ja, frá tykkum so vinstra y-aksa er tað samlaða ROH, har vit hava lagt øll hesi ROH-pettini saman, og høgra y-aksa er tað dividerað við longdini av autosomagenominum, sum man fær innihaldskoefficientin. Og so á x-aksanum er tað tann minsta longdin, sum varierar, hvussu nógv vit taka við. Og tá fái eg fyri smáar ROH-longdir, so er tað soleiðis, ja, tað er sum at fiska við troli, jú smærri meska, jú meir fær man við. Tað veksur sjálvandi upp, tá ið vit taka allar tær smáu longdirnar við, og so fellur tað niður, tá ið vit, jú størri longdir, jú størri meska vit gera. Tað interessanta er, hvat hendir inn ímillum her eisini. Og tað, sum eg so fann, var, at tað hægsta mátið fyri innanøring var heilt upp á 0,60, og tað taki tær gomlu broytingarnar við, og tað nýggjasta niður í 0,007. Hetta kundi eg so brúka til at forklára nøkur øgiliga merkilig skyldskapstøl, eg hevði funnið. Tí at tað vísti seg, at viss eg brúkti ein kanningarhátt, sum eitur King, sum er nógv brúktur av biobankum uttanlands at rokna skyldskap, tí tað er øgiliga effektivt software, so man kann rokna við øgiliga stórum fólkamongdum og rokna skjótt ígjøgnum. So fekk eg ein skyldskap, sum líktist at øll hesi bólkini vóru sum systkin. Og tað kundi ikki ordiliga passa, og eg spurdi Bjarna Steig, sum klinisk ábyrgdarhava, altso, hevur tú givið mær eina familju at kanna, ella hvat? Eg vildi hava fólk, sum ikki vóru skyld. Nei, nei, hann bedýrar, at tað er ikki familja. Men tað gjørdi so tað, eg mátti granska tað nærri, og tað, sum eg kom fram til, var at forklára tað við hesum ROH, at tað er genetiskur skyldskapur langt aftur í tíð. Tí taka vit tey smáu ROH-ini við, so við at ganga tann hægsta innanøringskoeffisientin við tvey, so fekk eg á leið sama skyldskap. Og hví gangi tað so við tvey? Tað er tí at viss tit hyggja í talvuna her, at generelt innanfyri genetikk, og ikki endiliga við róð at gera, so er tað soleiðis, at viss tú í laboratorium hevur mistanka um incest hjá einum barni og finnur ein høgan incest, ella innanhýriskvotient á 0,25, so ganga tey hann við tvey fyri at fáa vurderað skyldskapin hjá foreldrunum, sum blívur 0,5, sum er sum systkin. Altso at tvey systkin hava parað seg, ja. Tað er ikki vist, fyri tí man fær so úrslit, at tey hava parað seg, men so má man granska tað nærri, ja. Og tað er sama argument, eg brúkti. So komi eg at tosa um fløskuhálsárini og landnám Føroya. Tað er soleiðis, at í granskingarróð, so hetta er so teoretisk úrslit, eg komi við nú, sum eg ikki sjálvur havi gjørt, men sum er komið úr greinum, so er tað soleiðis, at viss man avmyndar S-róð, altso tað samlaða róð, eftir x-aksanum, og N-róð, sum er antalið av róðpettum, uppeftir, so er tað soleiðis, at fyri størri fólkasløg, so vilja punktmongdin ofta liggja nærhendis diagonalinum og forholdsvis lágt niðri í plottinum. Men fyri smærri fólkasløg liggur hon vanligvís hægri uppi í plottinum. Men hevur man so innanøring eisini, so fara punktini til høgru, meira undir diagonalini, tí innanøring skapar stór pettir av róð, men ikki so líka nógv av teimum, so punktmongdin vil dragast undir diagonalin. Hetta leitaði eg so eftir hesum her mynstrinum í føroyska fólkinum, og kom so til hetta plottið, og tað vísir hesar punktmongdirnar, men bara fyri føroyska fólkið, ella luttakararnar. Her er, men varierar eftir hvørja mynsturlongd eg taki við. So tá mynsturlongdin er komin upp á umleið 0,7, 0,8, so er øll punktmongdin komin, er undir diagonalin, í sama mynstri sum fyri eina populatión við fløskuhálseffekt, har nærskyld fólk para seg. Hetta avmyndar seg upp á ein annan máta við at hyggja upp á avstandin frá diagonalinum, hvussu hann varierar, og upp á ein tíðarskala, tí eg kundi, eg segði jú áðni, at smærri róð vóru eldri, og tað kann við teori umroknast til árstøl. So viss vit plotta hetta her á ein árstalsskala, har líkasum tann ovasti bugin her, tað er tey punktini í vinstra plottinum, sum liggja longst vekk frá diagonalinum, og niðasti bugin er tey, sum liggja nærmast diagonalinum. Og hetta er so boksplott, har sum svarta strikan er so medianurin. Og tey árstølsmet, eg kom fram til, tá eg metti árstølini, var at landnámið, rokni við, eg byrjaði umkring ár, her stendur 39, 279, men kanningin er ikki so neyv upp á árstøl, at eg avrundar tað til millum 50, ár 50 og 300. Aðrar kanningar hava so víst frá Sandi, at har hevur man funnið fornleivdir frá 300 til 500 og 500 til 700, sum í báðum førum eru eldri enn víkingabúsetingarnar, sum komu seinni. Og nærhendis Eiði hevur man funnið fyrsta DNA í Føroyum frá seyði, mett til ár 500. Og so hetta liggur eitt sindur eldri enn tað, sum er funnið fyrr. So hyggi eg so upp á, nær hægsta effektin, nær vóru vit longst vekk frá hesum diagonalinum, so liggur tað umleið ár 600, og so byrjar tað alt at fella niður aftur. Og tað forklári eg sum, at tað var tí, at tá veksur populatiónin helst vegna víkingabúsetingarnar, sum komu aftaná. At enda, so hugdi eg upp á uppruna Føroya fólks, og í mun til sokallað túsundgenomverkætlanina, og hetta er so slag av avmynding, har man hyggur eftir, hvussu langt frá eru føroysku genomini í avstandi frá genomum frá øðrum fólkasløgum. Tey, sum bólka seg tætt saman, eru mest frá sama fólkaslagi, og her løgdu føroysku fólkini seg nærhendis tí europeiska populatión, sum er tann bláa, í mun til aðrar afrikanskar og asiatiskar populatiónir. Hugdi so sindur nærri upp á tað í mun til tey europeisku fólkasløgini í túsundgenomverkætlanini. Hetta er bara tey fólkasløg, sum eru í túsundgenomverkætlanini. Her vóru ikki øll fólkasløg í. Men í tí kanningini, sum samanber við, liggja føroyingar nærmast tí bretsku centraleuropeiska fólkinum. Niðurstøðan um SNPs og H, tað var stórur munur á bæði antal SNPs og H í miðal fyri hvønn luttakara og felags fyri bólkin. H var lægst fyri teir SNPs, sum vóru funnir í øllum luttakarunum, og hægst fyri SNPs, sum vóru persónligir. Hetta hevur týdning fyri persónligan heilivág, sum eg nevndi, at vit vilja gera heilivág sum meira rætt ímóti einstaklingum. Skyldskapur og innanøring, Høvuðsskyldskap bleiv funnið við hesum King-háttinum, sum nógvir biobankar brúka, men forklárað við ráðhátt sum skyldskapur langt aftur í tíð. Hetta kom ikki so nógv inn á fyrilesturin at samanbera við onnur lond í dag, men tað vísti seg, at tá samanber man ofta fyri rótlongdir longri enn 1,5. Har var innanøringin hægst í Føroyum í mun til onnur europeisk lond. Og landnámið mett til umleið ár 50 til 300, møguliga frá Stóra Bretlandi og Miðeuropa. Og hetta er nakað eldri enn fyrr hildið. At enda, so vil eg líka nevna, at forlagið BMC hevur varpað ljós á hesa gengranskingina av føroyska fólkinum við, at tey eisini bjóða mær at skriva eina fólkavísindaliga grein, sum kom út í hálvan desembur í fjør, og síðan tóku tey hetta eisini fram sum eitt sort highlight úr øllum teirra yvir 60 tíðarritum fyri novembur 2023, har tey skriva um hesa gransking og aðra gransking, tey mettu serliga áhugaverda fyri tann mánaðin. Takk fyri. Takk fyri, Hannes Gíslason. Frá Arvastrongi fara vit til tónleik. Um nakrar fáar minuttir, so verður tað Knút Háberg Eysturstein, sum fer at halda eina framløgu um tónleikasøguligar spurdómar í føroyskum skúlahøpi. Vit eru klár við næstu framløguni. Tað er Knút Háberg Eysturstein frá Fróðskaparsetrinum, sum fer at halda eina framløgu um tónleikasøguligar spurdómar í føroyskum skúlahøpi. Ger so væl, Knút. Fyri. Góðan dag. Eg eiti Knút Háberg Eysturstein, og eg eri PhD-lesandi í tónleiki á Námsvísindadeildini á Fróðskaparsetri Føroya. Eg kundi hugsað mær at byrja hesa framløguna við einum spurningi. Hvat eyðkennir eina blómandi tónleikamentan? Sum yrkistónleikari í yvir 20 ár og sum tónleikafrøðingur og PhD-lesandi komi eg aftur og aftur til henda spurningin. Tað eru uttan iva nógv svar, alt eftir hvørjum høpi vit eru í og hvar vit eru stødd í heiminum. Eitt mynstur, sum gongur aftur í nógvum tónleikamentanum, er samspælið, ella í hvussu so er tilveran, hjá tveimum bólkum, tey professionellu, ella yrkistónleikarar, og amatørar, ella áhugafólk. Eg haldi, at veruligt samspæl millum hesar báðar bólkar kann hava ein sera týðandi leiklut í eini blómandi tónleikamentan. Ongantíð betur um tónleikalig luttøka og yvirlapp er ímillum yrkistónleikarar og áhugafólk í eini tónleikamentan. Vit kunnu eisini spyrja, hvønn leiklut tónleikaútbúgving og undirvísing hevur í eini tónleikamentan, har áhugafólk og yrkistónleikarar virka saman. Hvønn týdning hevur siðbundin tónleikur í eini blómandi tónleikamentan, og hvør er týdningurin av søguligari gransking? Nú hava vit longu avdúkað nógvar spurningar, so lat okkum fáa eitt sindur av samanhangi. Og í míni PhD-ritgerð kanni eg hugtakið um tað føroyska í tónleikaútbúgving og hvussu samleiki og siðvenjufatanir verða tingaði í námsætlanum í einum tónleikaútbúgvingarligum høpi. Hetta geri eg við at hyggja eftir bæði hugtakinum um tað føroyska í tónleiki, tað vil siga leiklutinum hjá siðvenjufatanum og samleika, og hvussu tónleikaútbúgving verður útint í føroysku útbúgvingarskipanini, við serligum denti á fólkaskúlan. Verkætlanin er býtt í tveir partar. Ein ástøðiligur partur við konseptuella kortinum yvir verkætlanina, har týðandi hugtøk og ástøði verða viðgjørd í einum bókmentayvirliti og í einum kapitli um háttalag. Síðani er ein dátuinnsavningarpartur við vitjanum á viðkomandi skjalasøvnum til tess at fremja søguliga dokumentanalysu og kvalitativum samrøðum við lærarar og onnur kunningarfólk um evni innan tingingar millum siðbundnan tónleik og samtíðartilgongdir til tónleikaundirvísing og praksis. Eitt søguligt sjónarhorn er í míni gransking, har eg viðgeri spurningar og avbjóðingar í samband við at eyðmerkja søguna um siðbundnan tónleik í Føroyum, serliga við atliti til, hvussu siðbundin tónleikur hevur verið miðlaður í tónleikaundirvísing. Siðbundin sangur hevur verið partur av føroyska samfelagnum í øldir, men fáar keldur finnast um ítøkiliga evni siðbundin sangur, sæð úr einum tónleikaligum sjónarhorni. Í dag vil eg fegin umrøða hesi evni ígjøgnum hugtakið luttakandi framførsla, soleiðis sum tað verður sett fram av amerikanska tónleikaetnologinum Thomas Turino, professara. Og í bók síni Music as Social Life, The Politics of Participation lýsir Turino tvey sløg av livandi tónleikaframførslu, nevniliga luttakandi framførsla og presenterandi framførsla, ella framløguframførsla. Turino skrivar, og eg endurgevi á føroyskum: Í stuttum er luttakandi framførsla eitt serligt slag av listaligari praksis, har eingin munur er á listafólki og áhoyrarum, men bert luttakarar og møguligir luttakarar við ymsum leiklutum, og høvuðsendamálið er at fáa so nógv fólk sum møguligt við í onkran framførandi leiklut. Presenterandi framførsla, ella framløguframførsla, sipar hinvegin til støður, har ein bólkur av fólki, listafólkini, fyrireikar og útinnir tónleik fyri einum øðrum bólki, áhoyrarunum, sum ikki luttaka í tónleikinum ella dansinum. Um vit hyggja eftir søguni hjá føroyskum tónleiki, kann hon sum heild býtast í tvey tíðarskeið: Siðbundin vokaltónleikur, sum verður hildin at hava verið útdyntur frá seinmiðøld til umleið 1900, og so instrumental og annar tónleikur, sum hevur verið ein partur av føroysku tónleikamentanini síðani umleið 1900 og til í dag. Hetta merkir, at ljóðføri vóru ógvuliga óvanlig í Føroyum í undanfarnum tíðum, og frá umleið 1850 til 1950 gerast ljóðføri vanligari. Føroyskur tónleikur áðrenn 1900 var í stuttum samansettur av hesum siðbundnu sangformum. Føroyskur dansur, sum verður dansaður til kvæði, vísur og tættir. Kingusangur, sum er kirkjusangur, sum var sungin uttan orgulundirspæl, og skjaldur, sum eru rím ella barnarím. Og dansispøl og sangspøl eiga eisini at verða nevnd í hesum høpi. Talan er her um samansetingar av skaldskapi av mannamunni og kvøðing ella sangi. Føroyski dansurin og kvæðini eru sum kunnugt tann longst varðveitti mentanararvurin í føroyska samfelagnum og verða enn í dag roknað sum ein livandi siðvenja. Dansurin verður mettur at stava frá seinnu miðøld við møguligum sambondum til europeiskar dansir frá miðøldini. Nógv er skrivað um tann bókmentaliga partin av kvæðunum, og fleiri kvæðasøvn finnast. Vísindaligi áhugin fyri siðbundnum tónleiki í Føroyum hevur ofta havt bókmentaligt sjónarhorn, tí føroyski dansurin og kvæðini eru ein samanseting av munnligum bókmentum og siðbundnum sangi. Elstu útgivnu og varðveittu skrivligu keldur um føroyskan dans eru frá Thomas Tarnovius í 1669 og Lucas Debes í 1673, har sagt verður, at fólk dansa saman í ringi. Tað áhugaverda er, at hesar lýsingar umtala tað, sum í dag kundi verið rópt luttakandi framførsla, soleiðis sum hugtakið verður lýst av áðurnevnda Turino. Tað er ikki ósannlíkt, at fólk tá í tíðini einans kendu til luttakandi framførslu, við eitt nú føroyskum dansi og kingusangi sum tøkum tónleikaformum. Jens Christian Svabo lýsir dansin í ferðafrásøgn frá 1780-unum. Svabo var fyrsti føroyingur, sum gjørdi eina víðfevnda skrivliga skjalfesting av kvæðum, og Svabo leggur í síni frágreiðing til merkis, at kvæðini og dansurin eru í vanda fyri at hvørva, tí fólk í Havn gerast meira áhugað í útlendskum europeiskum dansum. Hann metir, at dansurin fer at steðga og hvørva sum livandi siðvenja. Her síggja vit ein málning í romantiskum stíli, sum lýsir fólk í føroyskum dansi. Málningurin er eftir ferðandi danska málaran Axel Emil Krause. Hetta er meira enn eina øld eftir frágreiðingina hjá Svabo, og staðfestast kann, at dansurin livir enn. Fólkini í hesum málninginum síggja næstan mytisk ella fornaldarlig út. Teirra heimur tykist liva í dansinum og kvæðinum, sum verður sungið ella kvøðið í løtuni. Hetta er eisini ein støða, sum kann lýsast sum luttakandi framførsla. Øll hava møguleika at fara upp í dansin, hóast nøkur sita og lurta eftir tí, sum kvøðið verður. Sjálvandi hava umstøðurnar rundan um dansin broytt seg nógv við tíðini. Roykstovan var staðið, har fólk savnaðust til samveru, arbeiði og at siga søgur. Og í dag verður dansurin ofta framførdur til almenn tiltøk, antin í dansistovum, skúlum, úti ella til veitslur, eitt nú til brúdleyp. Vert er at nevna, at sangur uttan fyri kirkju og dansistovu gjørdist siðvenja í Føroyum í 20. øld. Felagssangur er í dag útbreiddur í føroyska samfelagnum, og morgunsangur og annar sangur í skúlanum hevur havt týdning fyri útbreiðsluna av hesi nýggju ella modernaðu siðvenju, sum vit hava tikið til okkum í 20. øld. Felagssangur er eisini eitt slag av luttakandi framførslu, og tað hevur hann í felag við føroyska dansin. Eftir seinna heimsbardaga var føroyski dansurin varðveittur undir meira skipaðum umstøðum, tá dansifeløg vóru stovnaði kring oyggjarnar. Og í nútímans føroyska samfelagnum hava vit av tí sama tey serkønu innan dans og so almenningin, sum í ymsan mun luttekur í dansinum, og hesir báðir partar eru ikki altíð heilt samdir um, hvussu dansurin eigur at fara fram. Hetta markamót millum serkøn og almenning kann seta spurningar við okkara fatan av føroyskum dansi sum luttakandi framførsla. Tó verður føroyski dansurin næstan altíð framførdur út frá einum luttakandi sjónarhorni. Og í prinsippinum eru øll vælkomin at luttaka í dansinum, tá ein dansiringur fer í gongd. Ólavsøkan endar sum kunnugt við midnáttarsanginum, tá túsundtals fólk savnast á Vaglinum framman fyri Løgtingið at syngja saman. Aftan á sangin byrja fólk at dansa føroyskan dans. Túsundtals fólk luttaka í dansinum, og hetta er ein av teimum støðunum, har tey serkønu og almenningurin hava ymiskar meiningar. Summi halda, at hetta tiltakið er ov stórt til, at ein ordiligur dansur kann fara fram. Tað er ikki møguligt at hava ein ordiliga góðan dans, tá so nógv fólk eru við og mong harafturat eru ávirkaði. Onnur halda, at hetta er ein siður, sum er sprottin úr fólkinum og eigur at verða virdur sum slíkur. Í 20. øld gjørdist føroyski dansurin partur av skúlanum. Í 1920-unum bóru politikarar og mentafólk fram ynski um at innføra føroyskan dans sum ein part av tímatalvuni í fólkaskúlanum. Tó var tað ikki fyrr enn í 1997, at føroyski dansurin var viðtikin við lóg. Og í árunum frammanundan var dansurin meira óformligur partur av skúlagongdini í summum skúlum, meðan aðrir skúlar ikki høvdu nakran dans. Hetta hevur verið treytað av áhuga og evnum hjá einstøkum lærarum. Hyggja vit eftir støðuni í dag, so kann sigast, at hvørki føroyskur dansur ella felagssangur hoyra burturav til námsætlanina hjá einstakari lærugrein í fólkaskúlanum. Føroyskur dansur og kvæði eru nevnd í námsætlanini fyri lærugreinarnar tónleikur og føroyskt. Og í fólkaskúlalógini verður álagt, at morgunsangur eigur at vera partur av vanliga skúladegnum. 1. august 2024 kom undirvísingarevnið kvæðamentan, kvøðing og føroyskur dansur í gildi sum kravt undirvísingarevni í føroyska fólkaskúlanum. Lat okkum venda aftur til spurningin, sum eg setti í byrjanini. Hvat eyðkennir eina livandi tónleikamentan? Í okkara føri er siðbundni tónleikurin ein avgerandi liður í teirri livandi føroysku tónleikamentanini. Føroyski dansurin er eitt aldargamalt slag av luttakandi framførslu. Frá byrjan hevur dansurin einki býti millum listafólk og áskoðarar, bara luttakarar og møguligar luttakarar. Sama er galdandi fyri felagssangin, sum er ein nýggjari føroyskur tónleikasiður. Hesi dømi um luttakandi framførslu eru ein stak góð uppseting til tónleikafrálæru, har tú í mest møguligan mun vil fáa øll við. Luttakandi framførsla kann eisini hjálpa við at byggja brýr millum yrkistónlistafólk og áhugafólk, sum eg nevndi áður. Føroyski dansurin er eisini ein góð søga. Hann kann lýsast sum ein grundleggjandi søga um føroyska tónleikamentan. Í løtuni eri eg í holt við dátuinnsavning í samband við mína PhD-verkætlan, har eg vitji skjalasøvn og geri samrøður. Gjøgnum mína gransking vóni eg at vísa á ein veg fram fyri tónleikaútbúgving í Føroyum og at greiða frá, hvønn leiklut siðvenjufatanir kunnu hava í framtíðar tónleikaundirvísing og tónleikalív. Takk fyri. Halló. Ja, takk fyri, Knút Háberg Eysturstein. Næsta framløgan snýr seg um kvinnur og kyn í søguni. Tað er Margreta Novnklett á Tjóðsavninum, sum fer at halda ta framløguna um nakrar fáar minuttir. Ja, so er klárt til næstu framløguna. Tað verður Margreta Novnklett frá Tjóðsavninum, sum kemur at halda framløgu um kvinnur og kyn í søguni, um Petru Djurhuus og leiklut hennara á savnsøkinum. Ger so væl, Margreta. Takk. Ja, góðan dag. Eg eiti Margreta Novnklett og eri fólkalívsfrøðingur, og eg arbeiði á Tjóðsavninum. Eg fari, sum Annika segði, at tosa um kvinnur og kyn í søguni við serligum atliti at føroyskari savnsøgu. Og mín framløga, hon byggir á mína gransking um Petru Djurhuus og hennara leiklut á savnsøkinum. Tá vit tosa um føroyska savnsøgu, so hevur hon sína byrjan síðst í 1800-talinum, og tankin um eitt føroyskt museum, hann var borin fram í 1890 í Føroyingatíðindi. Og í 1916, tá var Forngripafelagið og Føroya forngripagoymsla formliga stovnað. Og endamálið við forngripagoymsluni, tað var at savna og varðveita og sýna fram fornlutir. Og tað lá í tíðini í Europa at seta á stovn mentanarlig søvn í leitanini eftir tjóðskaparligum samleika. Og í Føroyum var tað ført fram, at ein forngripagoymsla kundi hjálpt til at skapt føroysk tjóðareyðkenni. Og harafturat so var hetta í einari tíð, tá ið nógvir fornlutir fóru av landinum, millum annað til donsk søvn, og tað var hildið, at ein forngripagoymsla her heima kundi forða fyri hesum. Og tað eru kendir menn, ið seta dám á eldri føroyska savnsøgu. Teir høvdu oftast borgarlig størv og fingust við savnsvirksemi við síðurnar av. Og á myndini her aftanfyri eru nakrir av teimum, ið hava lagt eitt stórt arbeiði í føroyskt savnsvirksemi. Og tað er ikki uttan orsøk, at vit kenna teir aftur, tí teir hava fingið ein týðandi leiklut í savnsøguni og í føroyskari søgu sum heild. Men hyggur mann nærri, so vóru eisini fleiri kvinnuligir savnarar og eisini nevndarlimir í forngripagoymsluni. Hesar hoyra vit ikki so nógv um. Ein kvinna, sum tó verður nevnd í bókmentum um føroyska savnsøgu, tað er Petra Djurhuus. Men hon verður altíð nevnd saman við øðrum. Í 1928, tá var nýggj nevnd vald í Forngripafelagnum, sum tá hevði ligið í dvala í nøkur ár, og Hans Andrias Djurhuus, lærari og skald, hann kemur upp í nevndina saman við Emma Jacobsen, bókavørði, og hann verður so valdur til formann. Og Petra, hon er ikki í nevndini, men hon fær við tíðini ein ógvuliga avgerandi leiklut. Og hon er gift við Hans Andreasi. Og tey trý, tey verða ógvuliga virkin í forngripagoymsluni, og tey verða ofta lýst sum ein tríeind. Og um Petru stendur, at hon var forngripasavninum ein tryggur og íðin stuðul øll árini. Og sjálvt um hon hevur numið sær lærdóm innan konservering og savnsarbeiði, so verður hon altso í bókmentum um føroyska savnsøgu, ella so fær mann ein varhuga av, at hon meira var eitt hjálparfólk hjá savnsmonnunum Emma Jacobsen og so seinni Sverra Dahl. Tað samsvarar ikki ordiliga við tað keldutilfarið, sum eg hevði hugt eftir, og tí fór eg at interessera meg fyri hesi kvinnuni, og aftan á at hava leitað í múgvandi keldutilfari, millum annað brævasøvnum og í øðrum skjølum, so haldi eg meg kunna staðfesta, at upprunakeldurnar bera prógv um, at hon hevði ein týðandi leiklut á savnsøkinum frá síðst í 1920-unum, tá ið hon kom upp í forngripagoymsluna og fór at læra at konservera í 28, fram til stovnanina av Føroya fornminnissavni í 1952 og í nøkur ár fram. Upprunastøðið til mína gransking, tað liggur tætt at siðbundnu kvinnusøguni, tí at eg kanni leiklutin hjá henni og hennara avrik í savnsheiminum, og eg ynski at geva henni eitt pláss í føroyskari savnsøgu, men við kynjasøgu og etnologiskari mentanargreining, so seti eg eisini hennara søgu í ein størri samanheng, bæði samfelagsliga og í savnshøpi, har eg havi fyrilit fyri kyni og valdi, sum eru sentral hugtøk í kynjasøgu. Og eg eri eisini ávirkað av mikrosøgu, har sambandið millum einstaklingin og og størra samanhangin hevur stóran týdning. Og tí havi eg eisini hugt eftir, hvussu sansaheimurin sá út, tá ið Petra virkaði sum sanskvinna, og hvussu kynsleiklutir góvu seg til kennar á søvnum og í samfelagnum tá. Og ein kritikkur av kvinnusøgu er, at, ja, men talan er um sama slag av søgu, sum var skrivað frammanundan, men nú snýr tað seg um vælbjargaðar kvinnur, ið hava avrikað okkurt serstakt. Tí tað er oftast, altso, tað liggur mest keldutilfar eftir hesi her fólk. Og Petra Djurhuus, hon hevði eina støðu í almenninginum, sum rakk væl upp um tað, sum var vanligt fyri kvinnur í fyrru helvt av 20. øld. Og tað vil siga, at hennara søga lýsir ikki søguna hjá meginpartinum av føroyskum kvinnum hetta tíðarskeiðið. Men eg haldi, at hennara søga er áhugaverd allíkavæl, bæði í sær sjálvum, men eisini tí hon kann siga nakað um samfelagið og um sansaheimin í hesum tíðarskeiðinum. Og hon kann eisini siga nakað um, hvussu okkara forfatan ávirkar, hvørjar spurningar vit seta, og hvussu vit interessera okkum fyri og tulka keldutilfar í eftirtíðini. Tí sjálvt um lutfalsliga nógv keldutilfar liggur eftir hana, so er hennara søga ongantíð lýst sjálvstøðugt, og hon hevur tilvitað ella ótilvitað fingið ein hjálparleiklut. Um Petru er at siga, at hon vaks upp í Nólsoy, og hon kom úr einari familju, sum hevði stóran ans fyri bæði náttúru og list og mentan. Mamma hennara, Anna Baia, úr Baiansstovu í Havn, hon hevði verið í Onglandi og tant sum ung, og pápin, Petur á Botni, sum var bóndi, hann hevði stóran áhuga í náttúru og list. Og Petra, hon gekk í barnaskúla í Nólsoy, og tað verður so ikki hildið, at hon gekk í realskúla aftaná, men hon var ógvuliga væl fyri. Og frá umleið 1920, tá arbeiddi hon sum hjálpar- og skrivstovukvinna í Havn hjá sakføraranum Poul Effersøe, og tað verður sagt um hana, hon var ógvuliga dugnalig og røsk. Og tað er so tá, hon hitti Hans Andrias Djurhuus, tað stóra og mæta og fólkakæra skaldið. Og hann var nýliga blivin einkjumaður tá. Men tey blíva so par í 1924, alveg, og tey giftust í Nólsoyar kirkju árið eftir, í 25. Og tey livdu nokk so ótraditionelt. Tí hon var nógv í Nólsoy, eisini aftaná at tey vóru gift. Og Hans Andrias, hann skrivar til hana í einum brævi, sum helst er frá sumri 1925. Tað er fyri mær, sum tú verður so leingi burtur. Góðasta, lat lundar vera lundar og kom inn til mín. Og hetta her brotið, tað vísir tað, at Petra, at hon var nógv í Nólsoy, og at hon fekst við fuglar. Hon stappaði út, og hon arbeiddi eisini fyri pápa sín, sum var kendur fyri sín stóra kunnleika um fuglafrøði, og hann var dugnaligur útstappari. Og Petra, hon hevur óivað lært at stappa út hjá honum. Og beiggi hennara, Niels á Botni, hann var eisini fuglaútstappari. Og tey flestu eldru savnsfólkini, tey kenna til arbeiðið hjá Petru við fornlutum, men færri vita, at hon upprunaliga lærdi djórakonservering og eisini stappaði út fyri fólk í Føroyum og hevði vísindaligt samstarv við fuglafrøðingar í Norðurlondum. Og hendan her vitanin er fullkomiliga burtur fyri eftirtíðina, tí hennara leiklutur á hesum øki, hann er ikki skjalfestur, hon er ikki skrivað ella fortald inn í søguna upp á sama máta sum beiggin og pápin. Men í 1928, tá fara tey bæði til Danmarkar. Hans Andrias, hann skuldi á ársskeið á Danmarkar læraraskúla, og Petra fer til systur sína í Jylland. Og í brævasamskifti so sæst, at hon hevur ætlanir um at fara at læra at umvæla savnsgripir í Keypmannahavn, men tað er so djórakonservering, hon fer í holt við í fyrstu atløgu. Og hon tók eitt skeið í konservering á Zoologisk Museum í 1928, fór faktiskt í meistaralæru, og hon fór so sjálv til Danmarkar árið eftir at víðari útbúgva seg. Og tað er eisini tá, hon byrjar at byggja upp eitt fugla- og djórasavn, meðan hon er í Danmark, sum bleiv partur av Føroya Náttúrugripasavni, tá ið tað varð sett á stovn í 1955. Og Petra, hon arbeiddi bæði innan siðsøguliga og náttúruvísindaliga øki, og hon skrivar í eini grein í Varðanum frá 1944, at hon arbeiddi á Zoologisk Museum, tá M. A. Jacobsen heitti á hana um at fara at fáa sær vitan um, hvussu man handfarir fornlutir og hvussu man kann byggja upp eina forngripagoymslu. Og hon so gjørdi, og tá hon kom heim aftur, so fór hon til verka saman við systur síni Josefinu og M. A. Jacobsen og Hans Andreasi. Og forngripagøymslan, hon helt til í Kvillingsgarði tey fyrstu árini, og undir leiðslu av Petru, so gjørdu tey lutirnar klárar og settu upp eina framsýning. Í 1933 flutti savnið á loftið í nýbygda bókasavninum á Debesartrøð, grótbygninginum. Og aftur hesa ferð hevði Petra leitað sær vitan, og tí tað vóru komnir nógvir nýggir lutir á savnið í miðaltíð, og hon stóð fyri arbeiðinum at gera lutirnar klárar og seta upp nýggja framsýning. Og henda myndin er frá vígsluni av bókasavnshúsinum í 31. Og søgan hjá Petru, hon minnir nógv um søguna hjá øðrum savnskvinnum í fyrru helvt av 1900. Petra, hon lærdi í Danmark, og hon hevði nógv samstarv við donsk savnsfólk, og man sær, hon var ein virdur samstarvsfelagi. Men tað vóru bara hendingar kvinnuligir savnvørar á donskum søvnum fram til hálvtrýssini. Men tær vóru har, men hetta var absolutt ein mannfólkaverð. Og líka sum í Føroyum, so var tað einstaklingar, sum høvdu tikið stig til søvn, og sum seinni blivu almenn landssøvn. Og tað var aloftast menn, sum vóru væl fyri og sum høvdu áhuga í staðbundnari søgu, tað kundu vera læknar, lærarar, tannlæknar og so framvegis. Og konurnar, tær tóku ofta lut í ítrivinum hjá manninum og hjálptu at savna inn og skráseta lutir, sum vóru hildnir at hoyra kvinnuni til. Tað kundi vera fólkadraktir og klæðir. Og Petra, hon kemur eisini upp í savnsarbeiðið, tá ið Hans Andrias verður valdur í Forngripafelagið. Og hon fær rættiliga skjótt ein virknan leiklut. Men tað er ein leiklutur, sum mennist við tíðini, og hann verður yrkisligur. Og longu frá 1930, tá hevur hon viðgerð, konservering, eftiransan og innsavnan av lutum í hondum. Og hon gjørdi eisini kanningararbeiði, millum annað um klædnabúna og føroysk klæðir, sum hon skrivar greinar um. Men, altso, virkið hjá henni avmarkar seg ikki til tað, altso, sum traditionelt var hildið at hoyra kvinnuni til. Hon fekst við eina rúgvu av arbeiddi innan øll møgulig økir, hevði eisini stóran áhuga í føroyska bátinum og ikki um at tala arbeiði við fuglafrøði. Og í so máta so fevndi hennara virkisøki um meira enn tað gjørdi hjá hennara donsku starvssystrum. Og tað kann sjálvandi hanga saman við, at mann í einum lítlum umhvørvi, tá noyðist mann at vera generalist, men trúgvi eg eisini, tað heilt vist hongur saman við hennara stóra áhuga og virkisfúsni. Altso, hon arbeiddi longu við konservering, áðrenn hon hitti Hans Andrias, og hon hevði áhuga fyri fornlutum, og hesin her áhugin, hann birtist bara. Og so hevur hon sjálvandi verið í tí serstøðu, at hon hevur kunnað arbeitt so nógv, sum hon gjørdi frá síðst í tjúgunum og fram, tí at hon og Hans Andrias áttu ikki børn, og hann stuðlaði henni í hennara arbeiði. Altso, tey deildu hendan her áhugan, á sama máta sum hon stuðlaði honum í hansara arbeiði sum rithøvundur. Har hevði hon eisini ein virknan leiklut. Petra, hon arbeiddi sostatt á nógvum økjum, altso, hon var bæði praktikari, men hon var eisini strategur, og hølisviðurskiftini hjá forngripagøymsluni, tey vóru eisini tá ein avbjóðing, og tað størsta málið, hon arbeiddi við, tað var nokk at fáa savnshúsini á Debesartrøð, nevnd Báthøllin, upp at standa. Og Hans Andrias, hann doyði í 51, og Petra, hon arbeiddi so sjálv víðari, og savnshúsini vóru liðug í 52, og hon innrættaði og setti framsýningar upp, og hon var eisini fyristovufólk á savninum í eitt tíðarskeið. Men gongdin í Føroyum, hon var hin sama sum aðrastaðnis, og savnsøkið, tað var við tíðini professionaliserað og akademiserað, og tá ið forngripagoymslan bleiv almennur stovnur í 1952, tá fekk savnið álagt at røkja umsitingarligar og vísindaligar uppgávur, og Sverri Dahl, sum hevði lisið fornfrøði, hann bleiv settur sum landsantikvarur og fyristovufólk. Og tá hevði Petra annars arbeitt sum fyristovufólk, so hennara leiklutur, hann broyttist sjálvsagt, men hon arbeiddi við at skráseta og konservera heilt fram til hon ikki orkaði meir, og hon doyði sum 83 ára gomul í 1975. Og hon hevur lagt eitt ómetaliga stórt arbeiði eftir sær, og mann kundi jú spyrja, hví hon er so ósjónlig í føroyskari savnsøgu. Og eg hugsi, at hon kanska fyrst og fremst er sædd sum ein eldsál. Sjálvt um hon hevði eina konservatorútbúgving eftir tátíðarviðurskiftum, og hon hevði drúgvar starvsroyndir. Og mín gransking, hon vísir, at hon hevði ein sjálvstøðugan og týðandi leiklut í nýskapanini og framhaldandi menningini av Føroya forngripagøymslu. Og tá Sverri Dahl kom til, tá var eitt grundarlag lagt undir bæði siðsøguliga og náttúruvísindaliga økið, ið Petra Djurhuus hevði slóðað fyri. Og at tað, at hon hevur fingið ein stuðulsleiklut, jamen, tað kann hanga saman við, hvussu og undir hvørjum umstøðum leiklutir hjá monnum og kvinnum eru ásett gjøgnum søguna, og kvinnur hava typiskt gjøgnum søguna fingið leiklutin sum hjálpari hjá manninum, og Petra, hon kann vera ótilvitað skrivað inn í savnsøguna við hesum her brillunum. Og mín gransking er so ein roynd at geva nýtt innlit og at geva henni eitt pláss í føroysku savnsøguni, og man kann lesa meira um hana í míni grein í Fróðskaparriti, og tað er eisini komin ein styttri grein í tí nýggjastu útgávuni av Frøði, og tað kemur so eitt framhald í næsta Frøði. Takk fyri. Stóra takk fyri, Margreta. Og um eina lítla løtu, tað verður klokkan 11:20, tá verður tað Inga Christiansen frá Havstovuni, sum kemur at halda framløgu um, hví djóraæti er so týdningarmikið. Ja, so eru vit klár við næstu framløgu. Tað er Inga Christiansen frá Havstovuni, sum kemur at halda eina framløgu um, hví djóraæti er týdningarmikið. Ger so væl, Inga. Ja, hey, eg eiti Inga. Eg eri havlívfrøðingur, og eg arbeiði í Havstovuni. Har fáist eg mest við djóraæti. Og tað er tað, sum eg ætli at tosa við tykkum um í dag, tað er, hvat djóraæti er fyri nakað, og hví tað er týdningarmikið. Her síggja vit eina mynd av djóraæti. Og djóraæti, tað er sovorðin smá djór, sum liva í havinum, og tey sveima í sjónum, ella tey reka við streyminum. Og tað er fleiri túsund sløg til staðar, men á okkara leiðum, har eru soleiðis nær umleið eini 70 sløg. Og so finna vit eisini meira sjáldsom sløg eisini afturat hesum. Tað er munur á djóraæti inni við landið og til í opnum havi. Tað eru nógv fleiri sløg, sum eru inni við landið, og úti í opnum havi, har er tað eitt sindur meira einstáttað, ikki so nógv sløg. Og tað eru ymiskir bólkar av djóraæti, og tann allarstørsti bólkurin, tað er ein bólkur, sum eitur kopepodar. Og tað er tað, sum vit síggja í hesari myndini. Teir flestu her beint eru kopepodar, men vit síggja eitt krill her beint her, og tað er eisini ein annar týdningarmikil bólkur. Tað er ymiskt, tey eru ymiskt í stødd, djóraæti, og tað kann vera so lítið sum ein 0,2 millimetrar, men tað kann eisini vera upp til eini 4 millimetrar. Og um vit hugsa um krill, so kann tað faktiskt vera nakrar sentimetrar. Og so hava vit ymiskar støddir eisini har ímillum. Men fyri at kunna hyggja eftir hesum, og fyri at kunna telja tað og síggja, hvat fyri slag tað er, so má vit brúka mikroskop. Og mikroskop, tað er sum ein avanseraður kikari. Tað er eisini eitt annað slag, sum vit kunna brúka, og tað er nokk so smart. Tað er faktiskt, at vit kunna leggja prøvan hjá okkum á sovorðnar tallerkar og ein skannara, og so skanna vit prøvan, og so verður tað koyrt inn á telduna, og so kunna vit læra telduna til at identifisera hesi djórini. Tað er sera smart, tað er lætt um arbeiðið, men tað hevur so eisini nakrar aðrar vansar við sær. Men hetta her er reyðæti, tað er eitt slag av kopepodi, og tað er kanska tað mest vanliga reyðæti, og sum kanska tit hava hoyrt um. Og tað er so bæði inni við landið og úti í opnum havi. Og so hava vit eisini tað arktiska systkinabarnið hjá reyðæti. So tað er nakað væl størri. Og hetta her livir so á opnum havi, og tað livir bara í køldum sjógvi. Og hetta her fari eg at tosa eitt sindur meira um seinni. Lívsringrásin hjá reyðæti, hon er soleiðis nær, at um veturin, tá liggja hesi djórini niðri í dvala. Men so móti vári, so byrja tey at ferðast upp móti vatnskorpuni, og tað er her uppi í vatnskorpuni, at tey blíva kynsbúgvin, og tað er her uppi eisini, at tey byrja at gýta egg, og eggini, tey klekjast, tey blíva til ungar, og ein produktión, hon koyrir fullur inn á kassan gjøgnum summarið. Og so tá tað nærkast heystinum, tá er tað ikki so ræðuliga nógv føði eftir hjá djóraæti. Og so byrjar tað aftur at gera seg klárt at fara niður í dvala, og har eru tey so inntil komandi ár. Her síggja vit eina mynd av vatnskorpuhitanum í havinum kring Føroyar. Her er nógv reytt, her er heitur sjógvur, sum kemur sunnanífrá, og so svartu pílarnir, teir vísa, hvønn veg sjógvurin ferðast, og hann fer sum so allur inn í Norska havið. Og norðanfyri Føroyar, her tættari við Ísland, her síggja vit, tað er meira blátt, so her er nógv meira køldum sjógvi. Og hann rekur eisini móti Føroyum, men hann møtir hesum heita sjónum, og tá verður sum ein frontur gjørdur. So síggja vit her beint nær hendan tunna svarta strikan, hon markerar tað føroyska sjóøkið. Og tað er soleiðis nær, at tann føroyski landgrunnurin, tað er tað grynsta økið innan fyri tað føroyska havøkið. Og tit síggja eisini, at Føroyar, ella havið, ella at vatnskorpuhitin kring Føroyar, ella kring okkara oyggjar, hann er eitt sindur meir gulur, tað liggur við eini 8 hitastig. Og tað er tí, at tað er so mikið grunt her beint nú. Her síggja vit eitt djúpdarkort, og her síggja vit eisini, hvussu tað er inni í landi, og hvussu tað verður djúpri og djúpri longur burtur frá, vit flyta okkum frá oyggjunum. Og av tí at tað er so grunt her beint nú, tað ger, at sjógvurin, altso øll vatnsúlan, hon klárar at blíva væl blandað, og tí er tað lýsandi køligari akkurát har, sum vit eru, í mun til, hvussu tað er uttanfyri landgrunnin. So ein uppgáva hjá Havstovuni, tað er at fylgja við í broytingum, sum henda og sum ávirka okkara vistskipanir. Og við at gera hetta, so taka vit prøvar regluliga, og tað gera vit við okkara rannsóknarskipi, Jákup Sverre. Og hetta her er eitt dømi upp á nøkur økir, sum vit plaga at kanna. Hetta, hesar strikurnar her, tað kalla vit skurðar. Og eftir hvørjum skurði, har eru ymiskar fastar støðir, sum verða kannað nakrar ferðir um árið. Tá vit so taka ein prøva av djóraæti, so brúka vit hetta her slagið av glúpi, hetta er ein VB2-glúpur, hetta er nokk tað mest vanliga slagið. Og glúpurin, hann verður loraður niður á eini 50, 200 metra dýpi, og tað er har, sum djóraæti heldur til í vatnskorpuni um várið, um summarið. Og so, ja, glúpurin, hann verður so loraður niður, og so verður hann hálaður upp aftur. Og so alt tað, sum er komið í glúpin, tað endar sum er á botninum. Og so tá vit taka henda botnin undan, so kunnu vit síggja, hvat er verið í prøvanum. Hesin her prøvin her beint her, hann verður so tikin, ella hann verður koyrdur í eitt ílat, og tað verður so preserverað, og so vit kunnu taka hann aftur á laboratoriið, har vit fara at kanna meira gjølla. Og so er tað mín spurningur, hví er djóraæti týdningarmikið? Og eg fari at nevna fyri tykkum í dag tvey dømi. Og tað fyrsta dømi, tað er tað, at djóraæti, tað er ein bindiliður í føðiketuni. Her hava vit dømi upp á eina vistskipan, og í hesum her grøna, nei, gula sirklinum, her síggja vit djóraæti, og hvar tað er, hvar tað liggur. Og djóraæti, tað hevur brúk fyri plantuæti fyri at kunna yvirliva. Og plantuæti, tað er kent sum grasið í sjónum, so uttan tað, so klárar djóraæti ikki at vaksa. Og tað er tað sama, tað er onnur, altso djór, sum hava brúk fyri djóraætinum, og tað er nemliga ymisk sløg av fiski. Her er tað, altso, alt sløg av yngli, og vit hava eisini nebbasild, vit hava eisini ymisk sløg uppsjóvarfiski, sum sild og makrel til dømis. So hetta her er faktiskt eitt bindilið millum tað lægru liðið í føðiketuni og tað hægra liðið í føðiketuni. Eg fari so at brúka eitt dømi, sum er frá landgrunninum, tað fyrsta dømi. Hetta her, hesin prøvin her, hann er tikin í apríl, tá Havstovan, hon fer út fyri at vita um, hvussu nógvur yngil er til staðar, og vita, hvussu nógv er av djóraæti, av føði hjá hesum ynglinum. Og her síggja vit eitt sindur ymiskt. Her síggja vit tað stóra djóraætið, sum er komið upp úr dýpinum, upp móti vatnskorpuni. Og so síggja vit eisini hetta djóraætið, tað er byrjað at produsera egg, og vit síggja eisini, at eggini byrja at klekjast. So her síggja vit ungarnir hjá djóraætinum. Og hetta her er sera týdningarmikið føði, akkurát tá hesin her lítli toskynglin og nebbasildin, tá tey eru so lítil, tá hava tey brúk fyri hesum her lítlu eggunum og ungunum fyri at eta, tí at munnurin hjá teimum, hann er ikki so stórur til, at hann klárar at gapa um hetta stóra djóraætið. Men hetta her stóra djóraætið, tað verður týdningarmikið, tá tað líður út móti, so mai, juni, tá er hetta her ordiliga góð føði hjá teimum. Her er eitt dømi upp á plantuæti og ungar hjá hesum djóraætinum. Og her síggja vit, viss vit hyggja fyrst eftir tí grønu strikuni, tað er gróðurin. Gróður, tað er tað sama sum plantuæti. Her síggja vit, at tíðliga á vári, so byrjar gróðurin fyrst at taka dik á seg. Og so aftan á eina tíð, tá gróðurin verður í gongd, so byrjar nøgd av djóraæti at hækka. Og tað heldur so áfram í summarhálvuni, men so tá gróðurin byrjar at minka, so stutt aftaná, so minkar djóraætið eisini. Tað er ikki ræðuliga nógv føði hjá teimum eftir at eta. Hetta her er eitt dømi enn frá landgrunninum, og her síggja vit samband millum plantuæti, ella gróðurin og yngilin, og hetta her er so longd av yngli. Og her síggja vit, tað eru ymiskir toppar. So vit síggja, at tá tað er nógvur gróður, so síggja vit eisini, at longdin av yngli er, ella at ynglið er størri enn vanligt. Og so nú fari eg eisini at vísa eina tíðarseriu av djóraæti. Og so nú minnast til, at henda tíðarserian, hon vísir frá juni, tá prøvin er tikin. Men hetta tíðarskeiðið, tað er altso, ynglið, tað hevur etið nú frá apríl og fram til juni. Og so síggja vit eisini, at tá topparnir eru av yngli, tá síggja vit eina minking í djóraæti. So er eitt umvent samband millum hesi bæði. Og so er tað næsta dømi, tað er, at djóraæti, tað kann gott brúkast sum ein indikator fyri onkra broyting í havumhvørvinum. Og nú fari eg bara at vera á norðurskurðinum, og er bara norðanfyri, har sum tann kaldi sjógvurin er. Og her er ein tíðarseria av reyðæti, og vit síggja, at ein broyting, hon hendi í 2003. At áðrenn 2003, tá var tað nógv meira av reyðætinum til staðar, og aftaná var tað nógv minni. Og vit royndu at hyggja eftir ymiskum sambandi ella parametrum, sum kundu ávirka tað her. Og tað var ikki fyrr enn vit hugdu eftir, vit fóru at hyggja eftir tí arktiska reyðætinum, sum livir í hesum kalda sjónum, at vit sóu eitt líknandi mynstur, at tað var eisini ein minking har í 2003, og so áðrenn 2003, tá var tað nógv meira av hesum slagnum, og aftaná var tað nógv minni. Og tí at vit vita, at hetta her arktiska djóraætið, tað livir, ella tað kemur við hesum her, einum sånn kalda subarktiska sjónum norðan fyri Føroyar, so hugdu vit nærri eftir honum. Og her síggja vit, at í 2003, har er nógv meira av hesum kalda sjónum, sum rekur fram við Føroyar, meðan í 2003 har var nógv minni. So royndu vit at gera eina tíðarseriu av hesum her kalda sjónum. Og har sóu vit so tað sama mynstrið, at tað var minni av hesum her kalda sjónum í 2003. Áðrenn var tað nógv meira, og aftaná, ja, aftaná var tað minni. Og hetta her gjørdi eg, meðan eg gjørdi PhD-ina, og so havi eg so uppdaterað tíðarseriuna síðan tá. Og her síggja vit nú, at tað er aftur ein øking í hesum kalda sjónum, og síggja eisini eina øking í hesum her reyðætinum. So tað er nokk stuttligt at síggja tað sambandið, sum mann sá, tá eg las, tað heldur so enn. Og so kann mann spyrja seg, hví er hetta her týdningarmikið at vita? Tað er tí, at hetta ætið, tað er góð føði hjá uppsjóvarfiski. Og við hesum her kalda sjónum her beint her, her er ein ræðuliga mongd, sum kemur, av djóraæti, sum kemur við hesum sjónum, og hann rekur, hann fer inn í Norska havið, og tað er eitt stað, har sum uppsjóvarfiskur fer at eta um summarið. So tað kann geva eina ábending um, hvussu nógv føði er til staðar til hendan her uppsjóvarfiskin. So hetta her, tey vóru so tvey dømi um, hví tað er týdningarmikið at granska í djóraæti og í parametrum, sum ávirka tey. Takk fyri. Stóra takk fyri, Inga. Og um eina løtu, so verður tann næsti fyrilesturin. Kom eg aftur tá. Ja, so eru vit klár at fara í gongd aftur. Tann næsta á skránni, tað er Birita Arge, sum er PhD-lesandi á Aalborg Universitet, námsfrøði, og hon fer at tosa um leiðslu og dygd á føroyskum dagstovnum. Ger so væl, Birita. Ja, hjartaliga vælkomin til mína framløgu, sum er um mína PhD-verkætlan. Hon hevur verið í gongd nú í hálvt annað ár. Tað, sum ger, at eg eri farin undir hesa verkætlanina, tað er tað, at tað er gransking, sum er gjørd frammanundan, sum hevur víst tað, at dygdin á einum dagstovni, hon hevur stóran týdning fyri børnini, bæði nú og eisini í framtíðini. Hon er grundarlagið undir tí, sum barnið megnar nú, og hevur eisini avgerandi týdning fyri, hvussu barnið fer at klára seg seinni í lívinum, og eisini tá tað kemur inn í skúlan. Man so eisini sæð við gransking, at børn á dagstovni, tey uppliva ymiska dygd, so hóast vit hava eina felags lóggávu at ganga út frá, so er tað ikki altíð, at dygdin er eins góð inni í øllum stovnum, og tað kann eisini vera munur á ymiskum stovum inni í einum stovni. Og so hevur man eisini sæð tað, at leiðarin á einum dagstovni, hann hevur avgerandi týdning fyri tað arbeiði, sum fer fram har. Eg havi so sett mær tríggjar granskingarspurningar, sum eg kanni í hesari verkætlanini, og teir handla um, hvat tað eyðkennir dygdina á føroyskum dagstovnum, og so kanni eg eisini, hvussu man kann arbeiða við dygdarmenning, og hvør samanhangur er ímillum leiðslu og dygd. Tá man tosar um dygd á dagstovni, ja, so kann man deila tað upp í tríggjar partar. Tað er millum annað dygdin í bygnaðinum á stovninum, og dygdin í tilgongdini í arbeiðinum, sum verður gjørt úti á stovninum, og so er tað eisini dygdin í úrtøkuni. Tá man hyggur eftir dygd, ja, so fari eg at kanna normeringar úti á stovninum, hvussu nógv starvsfólk eru til børnini, hvussu nógv starvsfólk eru til leiðaran, tí at tað hevur týdning fyri, hvussu gott arbeiði man kann gera inni í einum dagstovni. So sum bólkastødd, hvussu nógv børn ganga inn í einari dagstovnu, nei, einum stovu, hvussu nógv fólk arbeiða inni á stovninum, hvussu verður tað dagliga arbeiðið organiserað, hvussu sær tað fysiska umhvørvið út fyri børnini, hvat hava tey møguleika í gerandisdegnum, hvørja útbúgving hava starvsfólk og leiðari, og hvussu góður er stabiliteturin í stovninum? Er hetta ein stovnur, har fólk skiftast út alla tíðina, ella er tað tey somu starvsfólkini yvir longri tíð? So hyggur man eisini eftir tilgongdini, dygdini í tí, og tað handlar so millum annað um relatiónirnar, bæði millum børn og vaksin, og foreldrasamstarv og leiðslu. Og so hyggur man eisini eftir, hvørjar møguleikar hava børnini at spæla í gerandisdegnum, altso er tað nokk av leikutoy og ymiskt annað til tey, og hvussu er stovnur innrættaður, er innrættaður soleiðis, at børnini hava møguleika til at fordjúpa seg í spæl, tí ofta so er tað inni í einari dagstovu, einari stovu, barnagarðsstovu, so eru kanska nógv børn inni í einari stovu. Er tað nakrastaðni, man kann fara fyri seg sjálvan og vera í frið og spæla? Og hyggur man so eisini eftir virksemi, hvussu verður tað skipað, førleikar hjá starvsfólkum at gera tað. Og dygd í úrtøku, tað er so, hvat er tað so børn fáa burtur úr at ganga á einum dagstovni? Tað handlar millum annað um sosialar og fakligar kognitivar førleikar, sum børnini fáa har. Hvis vit kunnu fyrst hyggja eftir, hvat er tað, sum er grundarlagið undir dagstovnum her í Føroyum, jú, so hava vit fyrst og fremst ein barnarættindasáttmála, sum vit so ganga út frá, og har stendur í grein 3, at man skal tryggja, at stovnar, tænastur eru í samsvari við tey aðalkrøvini, sum skikkaður myndugleiki hevur ásett, og tað er serstakliga við atliti til trygd, heilsu, starvsfólkatal, starvsfólkaførleika og harumframt serkønari umsjón. Vit hava so eina dagstovnalóg, sum eisini er grundarlagið undir dagstovnum her í Føroyum. Og har stendur millum annað, at endamálið við einum dagstovni, tað er at menna og menta børnini á fullgóðan hátt. Og so stendur eisini tað, at starvsfólkabýti á einum dagstovni skal í minsta lagi vera tveir triðingar til námsfrøðingartímar. Eg taki útgangsstøði í sosialmentaligum ástøði, og her hugsar mann tað, at menniskju, tey mennast í einum felagsskapi. So ikki soleiðis, at eg kann fara út og so hyggi eg bara eftir børnunum. Eg má hyggja eftir øllum tí, sum er rundan um børnini eisini. Mann lærir ígjøgnum luttøku og samrøðu, tað vil siga, at mann eisini hyggja eftir, hvussu eru samrøðurnar, hava børnini møguleika fyri at hava samrøðu við vaksin og annað. Vit eru eisini ávirkaði av tí mentanini, sum vit eru partur av, og rúmið, sum vit innrætta tað, har geva vit børnum møguleika til at læra ymiskt, alt eftir hvat vit seta inn í tað. Eg havi valt at brúka eitt kombinerað granskingardesign. Tað er tí, at eg hugsi bæði Føroyar í heildini, og so hugsi eg hvønn einstakan stovn, at fara í djúpdina við hvørjum einstakum stovni. Eg velji so eisini, at tað skal henda ein handling úti á stovninum, har eg samstarvi um dygdarmenning við leiðararnar. Og hetta so fyri at kanna eisini, um tað hendir ein broyting í tí dygdarmenningini, sum vit gera. Føroyar er ein case, og so er tað fleiri case í hvør einstakur stovnur, hvar eg geri kanningar á ymiskar hættir, og bæði hyggja eftir breiddini, er tað nakað, sum er eins inni á stovninum, og hyggja eisini eftir, hvat er tað, hvør einstakur stovnur kann arbeiða við. Eg fari so fyrst út og geri nakrar kanningar, sum eg síðani brúki og analyseri og brúki saman við leiðarunum, hvar vit samstarva um eina dygdarmenning inni á stovninum. Og her brúki eg so tær eygleiðingarnar, sum vit millum annað hava gjørt úti á stovninum, fyri at fara í dialog og seta kritiskar spurningar um ta praksisina, sum fer fram har, og so kann lærarin so eisini, nei, kann leiðarin so eisini koma við onkrum um, hvat hann heldur, tað kundi komið av, viss er, at eg havi sæð eitt ella annað. Og so komi eg eisini við uppskotum um alternativum til praksis. So á henda mátan, so fer leiðarin, tá vit hava samstarvað, so fer leiðarin út á stovnin, setir arbeiði í gongd úti á stovninum, og so ger hann eisini nakrar notatir um, hvussu hann arbeiðir við tí, sum eg so eisini brúki í mína gransking. Og til síðst so eftirmeti eg og fari inn aftur og geri eina nýggja eygleiðing fyri at hyggja eftir, um tað er hend broyting frá fyrstu eygleiðing til ta næstu. Tá tað kemur til organisatiónsmenning, ja, so handlar tað um at inndraga tey fólkini, sum henda broytingin skal handla um. At tey verða inndrigin og spurd eftir, og man samstarvar við tey, og soleiðis verður leiðarin eisini ein viðgranskari. Hann luttekur sjálvur í granskingini, og eg blívi eisini onkursvegna eitt sindur involverað í stovnin sjálv í mínari gransking. Og her reflekterar man so um praksis og um hvussu man kann gera og setir tað heila í eitt størri perspektiv. Eg havi verið úti og gjørt eygleiðingar. Her havi eg hugt bæði eftir organiseringini í tí dagliga arbeiðinum. Eg havi hugt eftir tí fysiska umhvørvinum, hvussu er tað innrættað, og her havi eg hugt bæði inni og úti. Hvussu er relatiónsarbeiði úti á stovninum og spæl og virksemi. Eg havi so havt spurnabløð út eisini fyri at fáa at vita, hvat fyri útbúgving hava tey starvsfólkini, sum eru úti á stovninum, hvussu er normeringin úti har, og eisini, hvussu stórur er stovnurin. Og har er ymiskt annað eisini í. So havi eg hugt eftir skjølum, sum eru her, bæði arbeiðsskema, nær eru fólk til arbeiðis, og tað kann sjálvandi hava ávirkan á normeringina, hvussu nógv fólk eru. Og ofta er tað soleiðis, at ein dagstovni, so er tað fá fólk tíðliga fyrrapart, nógv mitt á degnum, og so fá fólk aftur síðst á degnum. So hetta kann eisini ávirka normeringina inni á stovninum. So havi eg havt samrøðu við leiðararnar, hvar ið eg havi tosað við teir um dygd, hvat er teirra forstáilsi fyri dygd, hvussu skilja teir tað arbeiðið, hvussu hava teir gjørt frammanundan við at dygdarmenna, og hvørjar avbjóðingar síggja teir úti á stovninum hjá sær. Eg havi so sett hetta samstarv í gongd aftan á grunda granskingarúrslitini, sum eg havi gjørt og eftirmett broytingar í dygd. Tá eg so hyggi eftir, hvat er tað fyri avbjóðingar, sum leiðarar siga seg hava úti á stovnum, ja, so er tað ov fáir námsfrøðingar. Og so halda leiðararnir eisini tað, at dygdin, hon er ávirkað av, hvørji starvsfólk tað er, sum eru úti á stovnum hjá teimum. Tað er so ein leiðari, sum sigur: "Vit fiska í sama hyli eftir námsfrøðingum, teir eru ov fáir." Ein annar leiðari sigur: "At finna starvsfólk er ein avbjóðing. Tað gevur mær eina kenslu av maktarloysi, tí eg fái ikki dekkað húsið, tá fólk eru sjúk, Eg kann hjálpa onkrastaðni, men eg kann ikki hjálpa allastaðni. Tá eg so havi gjørt hesar eygleiðingarnar, so havi eg eisini funnið fram til, hvat er tað, sum hvør stovnur skal arbeiða við. Og her er millum annað, so síggja, so er tað onkrir stovnar, sum skulu arbeiða við viðurkenning, so tað er øgiliga ymiskt eisini út frá ymiskum stovnum, hvat er, sum teir skulu arbeiða við. So dygdarmenningin er gjørd út frá hvørjum einkultum stovni og er ikki nakað felags. Tað er onkur stovnur, sum skal arbeiða við fólkaræði, og allir stovnar skulu faktiskt arbeiða við organiseringini av arbeiðinum. Innrættanin, hon skal vera betri, soleiðis at børnini hava møguleika fyri at fordjúpa seg og hava meira møguleikar at spæla. Virksemið var ikki altíð líka væl skipað, og tað er sjálvandi eisini nakað við førleikar at gera. Hevur mann útbúgving til at skipa eitt gott virksemi ella ikki? Og so sá eg eisini tað at arbeiða við serligum tørvi, at tað átti at blivið betra á onkrum av stovnunum. Hvis eg so hyggi eftir munur í dygd, har hevur tað so verið soleiðis, at tað er onkur stovnur, sum hevur verið mettur at vera sera góður í dygd, og so hevur tað verið onkur stovnur, sum er blivin mettur til at vera eitt sindur verri í dygd. Stovnur við góðari dygd, ella sera góðari dygd, hann hevði 74 børn, hann hevði eina passaliga mongd av starvsfólki. Man sigur soleiðis, at millum 14 og 20 er passaligt fyri ein leiðara at hava. So tað var passalig mongd hjá honum. Hann hevði millum 13 og 14 børn á hvørjari stovu, og tað var eingin útskifting av starvsfólki tað seinasta árið, og hann hevði 59 tímar til serligan tørv. Hvis eg so hyggi eftir, hvørjar rammur hevði tann stovnurin, sum ikki var mettur at vera so góður í dygd. Hann hevði 106 børn. Hann hevði ein leiðara, sum hevði rættiliga nógv starvsfólk. Tað vóru 20 til 26 børn í hvørjari stovu, og tað var ein ógvuslig útskifting av starvsfólki tað síðsta árið, og so hevði hann 192 tímar til serligan tørv. Og í summum førum vóru tað leiðarar, sum settu spurnartekin við, um vit úti á dagstovnaøkinum eru við til at menna serligan tørv, tí at vit ikki hava nóg góðar karmar til børnini at vera í. Út frá teimum granskingarúrslitum, sum eg fekk, havi eg so gjørt arbeiðs- og refleksjónsspurningar, har eg havi samstarvað við leiðararnar. Og dømi um spurningar hava verið: Hvussu kann organiserast betur, tá fundur og annað er, soleiðis at nokk av vaksnum er til børnini? Tí tá fólk fara út á fundir, so fáa tey ikki avloysarar inn á stovuna, og tí verða tað for fá fólk, vaksin fólk til børnini. Og eisini hetta her við, at fólk flyta seg, soleiðis at tey eru har, sum børnini eru. Hvussu kann mann arbeiða við estetiskum og innbjóðandi rúmum inni á stovninum til børnini at vera í? Hvussu fáa tit arbeitt við relatiónum, viðurkenning og barnarættindi? Og hvussu fáa tit arbeitt við aldurssvarandi virksemi? Tí eg upplivdi onkuntíð tað, at tað var virksemi, sum ikki hóskaði til aldurin á børnunum. Og so var tað summi stovnar, sum eisini upplivdu eitt sort trýst frá kommununi um, at tey skuldu taka fleiri børn inn á stovnin, enn tey høvdu pláss fyri. Og har tosaðu vit so um, hvussu kann mann so fáa tosað við kommununa um ikki at taka for nógv børn inn. Nøkur úrslit, tá tað kemur til eyðkenni, tað er jú tað, at teir eru ymiskir. Stovnarnir eru ógvuliga ymiskir, hóast teir arbeiða út frá sama lóggávu. Og vit sá tað, at fundir og annað ávirka normeringina, og til tíðir var tað eisini soleiðis, at tað vóru fólk, sum ikki høvdu útbúgving, sum vóru um næstan øll børnini tá. So var tað nakrir stovnar, sum upplivdu trýst frá kommununi til at taka fleiri børn inn, og tað var ikki allir stovnarnir. Og so var tað nógv børn við avbjóðingum, tað var nógv starvsfólk til hvønn leiðara. Hvis mann hugsar um, hvat er passalig mongd, so høvdu allir stovnarnir, altso, í meira lagi av starvsfólki. Og tað, sum vit hava arbeitt við í dygdarmenningini, tað er at betra um førleikan hjá starvsfólkum. Tað er soleiðis, at vit gjørdu ein ætlan fyri, hvussu kunnu vit fara út á stovnin og arbeiða við hesum her, og eg gav so eisini uppskot um, hvat kunnu tit lesa úti á stovninum ymiskstaðni. Og har handlar eitt um at betra førleikan hjá starvsfólkum, so tey høvdu klárað betur uppgávuna at taka sær av børnunum. So hava tær eisini verið, at tey hava arbeitt við tí innandura fysiska umhvørvinum, og tey hava arbeitt við organisering úti á stovninum. Og tað, sum eg havi sæð í mínari gransking, tað er, at leiðarin, hann hevur eina avgerandi týdning fyri dygdina, og at samstarvið millum granskara og leiðara kann økja nógv um dygdina. Og her er so nøkur úrslit, sum tit síggja, at tann blái, tað var tann fyrsta eygleiðingin, eg gjørdi úti á stovninum, og nú havi eg so eitt ár aftaná verið úti aftur á stovninum, og eg síggi tað, at har er hend ein stór broyting í dygdini, at hann er mentur nógv upp á hetta ár. Takk fyri. Ja, takk fyri, Birita Arge. Næsta framløgan, hon snýr seg um knø. Tað verður Niklas Esterøy frá heilsugranskingareindini í Sjúkrahúsverkinum, ið fer at greiða frá einari knækanning. Og tað verður um 4 minuttir. Næsta framløgan, hon snýr seg um arbeiðið hjá tí føroyska knækanningarbólkinum. Hetta er ein kanning av títtleika, etiologi og ávirkan. Og tað verður Niklas Esterøy, skurðlækni á Landssjúkrahúsinum og granskari í heilsugranskingareindini í Sjúkrahúsverkinum, sum fer at halda hesa framløguna. Ger so væl, Niklas. Frá um tann føroyska knæ knækanningarbólkin. Vit fara at snakka um títtleika og etiologi og ávirkan av tí knæskaðanum, sum er kallað knæskelskeiking. Og hetta er ein mynd av, hvussu tað kann síggja út. Tað er ein alvorligur knæskaði, sum typiskt hendir hjá ungum, aktivum fólki. Og tað kann eisini síggja soleiðis út, viss man er óheppin nokk at skula allan vegin inn í skaðastovuna at sett hesa knæskelini upp á pláss. Knæskelskeiking er nú nevnt, og tað næsta, sum tit fara at hoyra, tað er eitt orð, sum eitur trochleadysplasi. Og eg má greiða tykkum líka frá, tí tað verður nevnt so ofta. So vit kanna primert knæskelskeiking og trochleadysplasi. Trochleadysplasi fingu vit víst í einum systematiskum review, sum bleiv útgivið í fjør, er tann størsti vandatátturin fyri, at man keikir sær knæskelina. Og á hasi myndini her, so síggja tit ovast, her er ein mynd av einum lærbeini og eini knæskel. Og sambandið ímillum her, so síggja tit ovast, at her er líka sum ein tindur, og so er ein dalur, og so er ein tindur aftur. Og í hesum her dalinum liggur knæskelin hjá okkum og hvílir seg og liggur stabil, sum vit vildu sagt. Tey, sum hava trochleadysplasi, tað er altso nakað, sum man er føddur við, og spakuliga gjøgnum sítt lív útviklar, tey hava tað, sum tit síggja undir her. Tað vil siga, at í staðin fyri at hava ein tind og ein dal og ein tind, so er tað púra flatt. Og tað merkir tað, at knæskelin hevur nógv lættari við bara at koppa út til síðuna á knænum. Orsøkin til, at vit byrjaðu hesa granskingarverkætlanina, var tað, at gjøgnum arbeiði úti á Landssjúkrahúsinum, vit sóu øgiliga nógv ung fólk í Føroyum koma inn við trupulleikum av knæskelini, tað vil siga, hon var farin úr lið, ofta, og øgiliga nógv av teimum høvdu hetta her, sum eitur trochleadysplasi. So endamálið við verkætlanini var at kanna títtleikan av knæskeljakanningum og knæskelsskeikingum og trochleadysplasi hjá ungum í Føroyum. At kanna etiologiina, altso er tað nakað arvaligt í tí, og kanna, hvørja ávirkan tað hevði á kropsliga funktión og lívsgóðskuna hjá teimum. Mátin, vit gjørdu tað uppá, tað var við at senda eitt spurnaskema út til øll ung í Føroyum millum 15 og 19 ár, altso fimm árgangir. Eitt spurnaskema, sum bleiv sent online fyrst, og viss man so ikki opnaði brævið í mín boks, so bleiv tað sent mær eitt vanligt bræv. Tey, sum so høvdu svarað á spurnaskemað og søgdu, tey høvdu eina knæskelskeiking, tey blivu bjóðað at vera við. Tey komu forbí sjúkrahúsið, og á sjúkrahúsinum fingu tey gjørt eina kanning av knænum, fingu tikið røntgenmynd av knænum og tikið eina blóðroynd. Seinnu ferð tey komu at vitja á sjúkrahúsinum, so MR-skannaðu vit bæði knøini. Í Føroyum, tá vit byrjaðu hesa verkætlanina, so var tað sirka 3700 ung fólk í hesum aldrinum, og tey fingu so eina innbjóðing til at vera við, hvussu sum spurnaskemaið. Spurnaskemað bleiv svarað av sirka 44 prosentum, tað er 1637 fólkum, men tað merkir samstundis eisini, at tað vóru 2000, sum ikki svaraðu. Og so hugsar man sjálvandi, ja, men tey, sum hava svarað, tað er heilt sikkurt tey, sum hava havt trupulleikar við knænum, og tey, sum ikki hava svarað, tey hava sikkurt ongar trupulleikar. Men fyri at vega upp fyri tí, so gjørdu vit tað, sum man kallar eina drop-out-analysu. Vit ringdu til 10 prosent av teimum, sum ikki svaraðu, tað vil siga 200. Tað var so 7 prosent, sum tóku telefonina og vóru fitt at svara. Tað vísti seg, at tey, sum ikki svaraðu okkara spurnaskemaum, í mun til tey, sum svaraðu, tey vóru púra eins, tá tað kom til kynsfordeiling, aldursfordeiling og hvussu nógv høvdu keikt sær knæskelina. Tað vil siga, tey, sum hava svarað, representera rættiliga væl tann breiða befolkningin. Út av teimum, sum svaraðu spurnaskemaðnum hjá okkum, so var tað 146, sum søgdu, at tey høvdu áður upplivað at keikt sær knæskelina. Tað vil siga, knæskelin ligið heilt úti á síðuni. Og av teimum var tað 100, sum vildu luttaka víðari í okkara verkætlan. Tað vil siga, koma ígjøgnum alt hetta forløpið og røntgenmyndir og MR-skanningar á sjúkrahúsinum. Viss vit hyggja eftir hesi tabellini her, tað er ein ganska almindilig, tað sum vit kalla ein tabell 1, sum man ofta beskrivar, men tað sigur eitt sindur um bara ganska basal demografisk data um hesar bólkarnar. So síggja tit, at bakgrundskohortan, tey sum hava svarað spurnaskemaðnum, men ikki hava keikt sær knæskelina, tey eru í eini kolonnu, samanborið við tey, sum hava keikt sær knæskelina. Og her sær man ein tendens til, at tey, sum hava keikt sær knæskelina, viga signifikant meir, tey gera minni ítrótt og tey roykja meir. Eg kann sjálvandi ikki út frá hesum tølunum siga, at tað er tí, at tey hava keikt sær knæskelina, men tað er ein tendensur. Viss vit so hyggja eftir úrslitunum frá teimum spurningum, vit høvdu sett, so viss vit hyggja eftir títtleikan av knæskjelakeiking í Føroyum og trochleadysplasi millum ung, so var tað, sum vit kalla national prevalensurin, altso títtleikin í Føroyum, hann var næstan 9 prosent. Og títtleikin av trochleadysplasi í fólkinum sum heild var cirka 7%, og hann var næstan 80% hjá teimum, altso 80% høvdu trochleadysplasi, sum høvdu keiksað knæskelina. So tvey tey niðastu tølini, tey samsvara við útheimin, tað er heilt ok, men tað ovasta talið, at næstan 9%, næstan ein út av 10 í hasum aldrinum hava keiksað knæskelina. Tað er cirka sjey ferðirnar so nógv, sum tað nakrantíð rapporterað frá øðrum londum. Og tað er faktiskt sjey ferðirnar so nógv sum tað næstmesta land í allari verðini. Hetta er so eitt studie, sum bleiv publiserað í januar í ár í einum tíðarriti, sum eitur Acta Orthopaedica. Næsti spurningurin var at kanna etiologina, altso er tað arvaligt? Og tað, sum vit gjarna vilja kanna, tað er um sjálvt trochleadysplasi, altso hesin her abnormaliteturin av skelettinum hjá fólki, er tað eitt arvaligt ting í Føroyum? Fyri at finna út av, um tey høvdu tað, so vóru tey jú í røntgen, og tey vóru í MR-skanning. Og tað er næstan tá, man kann siga, at man hevur tað. Tað vóru 76 út av hesum her 100, sum høvdu trochleadysplasi. Mátin vit hava kannað uppá, um tað er eitt arvaligt ting, tað er at hyggja eftir tí, sum er leysliga yvirsett til føroyskt, skyldskapskvotienturin og ættartalvuni. Skyldskapskvotienturin, tað er eitt tal, man fær fyri, hvussu nógv fólk eru í familju við hvønn annan. Og definitoriskt so sigur man, jamen, hetta tal, man fær út, tað er eitt tal fyri, hvussu stór er sannlíkindin fyri, at eg tók eitt gen frá einum persóni og eitt gen frá einum øðrum persóni, og tey vóru púra identisk, tí at tey høvdu arvað tað sama genið. So til dømis einseggir tvillingar vildu havt 1, mamma og dóttir vildu havt 0,5, og abbi og abbasonur vildu havt 0,25, og so víðari. Og í Føroyum er tað bakgrundstalið, altso hvussu nógv vit øll eru í familju við hvønn annan, er 0,0010. Og í hesi kohortini, altso hesum bólkinum av fólki, sum høvdu trochleadysplasi, var tað tríggjar ferðir so høgt. Tá man hyggur eftir ættartalvuni, heilt sum vit hava jú her í Føroyum, so var tað soleiðis, at 55 út av teimum 76, sum vit høvdu í okkara bólki, tey fara øll aftur til tann sama persónin, aftur í 1600-talinum. So eg kann ikki siga presis tað genið, sum tað er, tað kann eingin faktiskt í verðini, men hetta er sterk ábending um, at tað er eitt arvaligt ting. Og tann triði spurningur, vit so settu, tað er, hvussu hava hesi fólkini tað? Eg veit gott, hvussu tey hava tað, men eg eri noyddur til at, tí at eg havi sæð so nógv fólk, sum hava tað, men eg eri noyddur til at kunna siga tað soleiðis á ein vísindaligan máta og máta tað á tann rætta máta. Bekymringarnar byrjaðu langt áðrenn hendan verkætlanin var komin í gongd, og hendan tabellin, sum tit sóu í áðni, vísir eisini ein sindur keðiligan tendens. Mátin, vit gjørdu tað uppá, tað var, tá vit sendu spurnaskemaið út, so svaraðu øll nøkrum spurnaskemum, valideraðum spurnaskemum, og tað var faktiskt fýra ymisk. Tey, sum tit síggja her, tað er uttast til síðuna her, sum eitur Banff 2.0, tað er eitt øgiliga kent internationalt validerað spurnaskema. Tað næsta, sum eitur Kujala, tað handlar um knæpínu, tað er eisini validerað og so víðari, brúkt nógv í internationalum litteraturi. So er tað eitt, sum eitur Marx, og eitt, sum eitur EQ-5D-5L. Tað er kanska summi av tykkum, sum kenna tað síðsta her beint, tað er so, sum man kann brúka til næstan allar sjúkur. Og í hesari kanning skal eisini sigast, at vit hava trekt øll út, sum blivu opereraði, fyri at ikki at fáa skeiv úrslit, tí at ein skurðviðgerð í hesum førum kann gera nógvan mun, so tey fáa tað nógv betri, men tað kann eisini faktiskt gera tað, sum tey fáa tað verri. Úrslitini vístu hvussu sær ein kláran, týðiligan tendens, at viss tit hyggja eftir ovastu rekkjuni her beint, har sum vit samanbera í kolonnum bakgrundsbefolkningin, tey, sum hava keiksað knæskelina, og tey, sum hava keiksað knæskelina og hava trochleadysplasi. So sær man, at, ja, men bakgrundskohortan, tey fáa eitt skor upp á 96,5, tað hægsta, tað er 100, tá hevur man tað eitt perfekt lív. Men tey, sum hava keiksað knæskelina, tey loypa niður á 66, og tey, sum hava trochleadysplasi omaná, tey fara enn longur niður á 62. At faktiskt, man skal faktiskt, viss man samanber tølini her grundleggjandi við heilt alvorligar sjúkur, kroniskar sjúkur, so liggur tað í sama lag. Tann sama tendensurin er eisini sæddur í ein øðrum valideraðum spurnaskema, sum eitur Kujala her, og eisini ein minni tendensur bleiv sæddur í tí, sum eitur EQ-5D-5L. Ná, nú vita tit, at her handlar eitt sindur um lívskvalitet og funktión, men hvat er tað eigentliga fyri trupulleikar, tey hava, viss vit skulu royna at vera eitt sindur meira spesifikk? Og tá kann man faktiskt grava niður í tað, sum eitur EQ-5D-5L, tí tey deila tað upp í, jamen, hvat er tað fyri faktiskir trupulleikar, tey hava? Og her síggja tit ein graf, tað sum er, tær svartu barrurnar, sum fara upp, tað eru tey bakgrundsfólkini, sum ikki hava trupulleikar við knænum. Tey reyðu eru tey, sum hava keiksað knæskelina, og tey grønu eru tey, sum hava keiksað knæskelina og hava trochleadysplasi. So sær man tað, at tey hava signifikant hægri trupulleikar við mobiliteti, altso rørslu, self-care, altso at passa upp á seg sjálvan, vanlig ting sum bara lata seg í sokkar um morgunin. Tað er faktiskt 7% sum hava trupulleikar við tí. Og tað er fólk sum eru 15 til 19 ár. Dagligir aktivitetir, eisini signifikant størri trupulleikar og pínu og óbehag. Tað einasta staðið, tey ikki hava trupulleikar, tað er um angist. Hetta er eisini eitt studie, sum bleiv publiserað í mai í ár. So fyri at taka saman um, so er títtleikin í Føroyum av knæskiljakeikingum sjey ferðir sum høgur sum restin av heiminum, sum man kann siga tað so. Títtleikin av trochleadysplasi er eisini høgur. Tað tykist at vera ein týðilig arvaligheit av trochleadysplasi, hvussu so er í Føroyum. Og knæskiljakeiking ávirkar lívsgóðsku og kropsligar førleikar sera nógv hjá ungum fólkum. Og so kann man so spyrja seg sjálvan, tað fínasta eg standi her og greiði frá hesum tingunum, men ofta vil man gjarna hava gransking viðførir broyting. Tað er soleiðis, at í Europa so finst tað ein sånn ekspertkomité, sum koma við rætningslinjum til, hvussu man í Europa skal viðgera fólk, sum hava henda trupulleikan. Og her hava tey so anerkent nú, at arvaligheit er formelt betraktaður sum ein risikofaktorur, altso ein vandatáttur, fyri knæskelskeiking. So hvis onkur kemur til mín og sigur, "Eg havi knekt mær knæskelin eina ferð", øll í familjuni hava tað, so vektar tað rættiliga nógv, at risikoin hjá viðkomandi er hægri fyri, at tað hendir umaftur. Tað kemst ikki bara av hesum arbeiðinum, tað kemst eisini av arbeiðinum frá Oddrun Danielsen, kollegan hjá mær, sum gjørdi eitt systematiskt review, sum bleiv útgjørt í fjør, sum vísti sama tendens. Og tað næsta, sum eisini er hent, sum eisini er góðtikið, sum vælsignað ekspertgruppuni her beint í Europa, tað er tað, at man tekur tað rættiliga alvorligt, tá ung fólk nú fáa hendan skaðan. Fyrr bíðaði man ofta rættiliga nógv ár og segði, "Ja, ja, men viss tað hendir ordiliga ofta, so gera vit okkurt við tað." Nú er man faktiskt komin har, man sigur, "Tað er hent eina ferð, vit kenna so væl allar vandatáttarnar, sum kunnu vera, og tað kann viðføra tað, at fólk so faktiskt skulu antin skurðviðgerast ella ikki skurðviðgerast rættiliga skjótt." Í staðin fyri at taka tað ígjøgnum hesa her líðingina, sum vit næstan nú kunnu siga, at tað er faktiskt blivið. Til síðst vil eg bara siga, at tann føroyski knækanningarbólkurin er ikki steðgaður enn. Vit taka ikki fólk inn í tað meir, men tey, sum eru í tí, tey verða vónandi fylgd í 30 ár. Vit senda eitt árligt spurnaskema út fyri at spyrja, hvussu tey hava tað, so vit kunnu fylgja við, hvussu so her útviklar seg gjøgnum ár. Og tey koma inn á sjúkrahúsið at taka eina røntgenmynd fimta hvørt ár, og tað er fyri at síggja seinfylgiskaðar eftir hesa hendingina. Takk fyri meg. Takk fyri, Niklas Eysturoy. Um 5 minuttir, so er næsta framløgan. Hon hevur eisini nakað við arvaligheit at gera. Vit skulu hoyra um berarakanning fyri ílegusjúkur, og tað er Elsa Fríðadóttir Helmsdal frá Heilsugranskingareindini í Sjúkrahúsverkinum, sum fer at halda ta framløguna. So eru vit klár við næstu framløguni. Tað verður Elsa Fróðadóttir Helmsdal, PhD-lesandi, sum granskar á heilsugranskingareindini í Sjúkrahúsverkinum, sum fer at tosa um berarakanning fyri íløgusjúkur. Hvat halda føroyingar um tað? Ger so væl, Elsa. Hey, eg eiti Elsa Helmsdal, og eg starvist á Heilsugranskingareindini. Og eg skal leggja fram nøkur úrslit av eini spurnakanning, sum snýr seg um, hvønn hugburð føroyingar hava til hetta her við berarakanning fyri íløgusjúkum. Og spurnakanningin, hon var send út til føroyingar í burðarførum aldri, millum 18 til 45 ár. Hon var send út í januar í ár. Og spurnakanningin, hon er umbiðin av Áhugafelagnum Arvasjúkan, meðan vit í Heilsugranskingareindini hava staðið fyri innsavnan og viðgerð av dátum. Tit hava allarhelst hoyrt, at vit í Føroyum hava nakrar sjúkur, sum koma lutfalsliga ofta fyri her hjá okkum, samanborið við onnur lond. Fimm av hesum sjúkunum, tær eru deyðiligar og kunnu ikki viðgerast. Tað sum, tey børnini, sum eru fødd við hesum sjúkunum, tey doyggja tíðliga í lívinum, og sjúkurnar, tær vísa seg sum oftast frá barnið er nakrar fáar dagar gamalt til tað er nakrar fáar mánaðar gamalt. Í Føroyum, her eru vit øll familju við hvønn annan, og vit bara fara nóg langt aftur. Vit eru tætt skild, og tí er nógv innavl, ella nógv innavnøring. Og tá bretar og norðmenn og onnur komu til Føroyar og búsettu seg í Føroyum, so hava tey havt hesar íløgurnar við sær, tað vil siga, tey hava verið berarar av sjúkunum. Og av tí at vit hava verið so fá í Føroyum fram til nýggja tíð, so eru hesar íløgurnar líka sum, tær blíva verandi, tær blíva ikki lúkaðar út, av tí at vit eru so isoleraði. Og tí hava vit so høgan beraratættleika av hesum her sjúkunum í dag. Hetta eru so tær fimm íløgusjúkurnar, sum hava høgan beraratættleika í Føroyum, tær sum eru deyðiligar. Og sum vit síggja, so er beraratættleikin alt frá 1 út av 23 til 1 út av 30. Tað vil siga, til dømis 1 út av 22 føroyingum er berari av til dømis AGS. Taka vit sukla 2, tað sum vit eisini kalla tann føroyska sjúkan, so liva tey børnini, sum verða fødd við henni, umleið í 9 ár, meðan tey børnini, sum eru fødd við Potter syndrom, tey liva ofta bara nakrar fáar dagar, og ofta doyggja tey í móðurlívi. Hesar sjúkurnar, tær hava eina víkjandi arvagongd. Tað merkir, at bæði mamman og pápin skulu vera berarar av sjúkuni fyri at fáa eitt sjúkt barn. Man kann eisini bara arva eitt eintak frá til dømis mammu síni ella pápa sínum, so er man berari, men man er frískur. Tað eru fleiri tilmæli gjørd tey seinastu árini, kanska serliga av barnalæknum, men eisini av øðrum, har man hevur mælt landsstýrisfólkum í heilsumálum til at seta í verk eina berarakanning fyri hesar her sjúkurnar. Tað vil siga at skrýna fólk í burðarførum aldri, soleiðis at man finnur fram til hesar berararnar. Og tað fyrsta tilmælið, tað kom í 2007, tað næsta kom so í 2016, og tað triðja kom so í 2023. Og sjálvt um fleiri tilmæli eru komin, so hava vit enn í dag onga berarakanning fyri hesar sjúkurnar í Føroyum. Hetta her við berarakanningum, tað er ikki eitt nýtt fyribrigdi. Tað eru nógv lond runt um í heiminum, sum hava berarakanningar fyri sjúkur, sum koma ofta fyri har beint. Og taka vit til dømis Kypros, sum eisini er ein oyggj, líka sum Føroyar, so settu tey í verk eina berarakanning heilt aftur í fýrsunum. Tað var soleiðis, at har var ein blóðsjúka, tað er ein blóðsjúka, sum nógv børn vóru fødd við. Og framrokningar vístu, at viss man einki gjørdi fyri at basa hesa sjúkuna, so skuldi helvtin av teimum, sum búgva á Kypros, vera blóðdonorar í 2010. Og í dag so verða munandi færri børn fødd við hesa sjúkuna á Kypros, og tað er tí, at man hevur eina berarakanning. Hetta her kjakið um berakanningar, um man skal seta í verk ein berakanning í Føroyum, tað hevur kanska læknar hava líkasum verið á tí einu síðuni, og politikarar hava verið hinari síðuni. Man hevur ongan, vit hava ongan ordiliga vitað, hvat tann vanligi føroyingurin hevur hildið um hetta her evni. Og tí settu vit so okkum fyri at spyrja tann vanliga føroyingin. Vit sendu so hetta spurnablaðið út og settu so nakrar spurningar, og spurningarnir snúðu seg fyri tað mesta um tær fimm íløgusjúkurnar. Vit spurdu til dømis, um fólk hava hoyrt um nakrar av teimum fimm íløgusjúkunum, og har síggja vit, at serliga konufólk í størri mun hava hoyrt um tær enn mannfólk. Tá vit so spyrja um, hvørja sjúku tey hava hoyrt um, so síggja vit klárt og týðiligt, at tað er serliga sukla 2, fólk hava hoyrt um, næstan øll høvdu hoyrt um hana, meðan fólk ikki ordiliga kenna til hinar sjúkurnar. Og orsøkin til, at fólk kenna til sukla 2, tað kann til dømis vera, at tey børnini, sum verða fødd við sukla 2, tey liva ofta longri enn hini børnini. Og eitt annað kann vera, at vit hava givið sjúkuni eitt heiti. Hon eitur tann føroyska sjúkan, og tað er nógv nemmari at minnast til enn til dømis bara nakrar bókstavar, JDB ella AGS. Og tann sjúkan hevur kanska eisini verið nokk so nógv umrødd í miðlunum tey seinastu árini. So spurdu vit eisini, um fólk hava kannað, um tey eru berarar av hesum sjúkunum. Og sum vit síggja, so vóru 5 prosent av teimum spurdu, tey hava kannað seg. Og tann størsti parturin hevði kannað seg fyri sukla 2, tann føroyska sjúkan. Sum tað er í dag, so kann man ikki ordiliga bara fara til læknan og siga: "Eg vil sleppa at kannast fyri hesar sjúkurnar." Man skal hava eina orsøk til at kanna seg. Til dømis, tað kann vera, at tú hevur onkran í familjuni, tættan í familjuni, sum er føddur við ein av hesum sjúkunum, og tað er so ein nóg góð orsøk. So spurdu vit eisini, um fólk vilja kannast, um ein berarakanning hevði verið sett í verk í Føroyum. Og har síggja vit, at 85 prosent, tað vil siga øgiliga nógv, siga ja til henda spurningin, at tey høvdu latið seg kanna, um vit høvdu sett í verk eina berarakanning í Føroyum. Bara 6 prosent siga nei, og vit sóu, at sannleikin fyri at svara nei til henda spurningin, hann var nógv størst hjá teimum, sum vóru elst, og tað kemst allarhelst av tí, at tey ikki hava nakra orsøk at lata seg kanna, tí tey kanska eru liðug at fáa børn tá. So spurdu vit sjálvandi eisini, um føroyingar yvirhøvur ynskja eina berarakanning fyri hesar sjúkurnar. Og tað síggja vit, at 89 prosent av teimum spurdu eru samd í, at ein berarakanning eigur at setast í verk í Føroyum, meðan bara 1 prosent vóru ósamd. So tað er ein týðilig undirtøka millum fólk í burðarførum aldri í Føroyum fyri, at vit seta eina berarakanning í verk. So spurdu vit eisini ymsar aðrar spurningar í samband við berarakanning, tað vil siga ymsar støður, sum fólk kundu koma at standa í. Og til dømis síggja vit, at 86 prosent av teimum spurdu eru samd í, at ein berarakanning kann fyribyrgja nógva líðing. Tað vóru bara 10 prosent, sum vóru samd í, at ein berarakanning vil føra við sær, at berarar kenna seg fyri mismun í føroyska samfelagnum. So síggja vit eisini, at úrslitini, at øgiliga stórur partur er samd í, at úrslitini av eini berarakanning kann hjálpa pørum við at taka avgerðir í samband við at fáa sær børn. Og ein av hesum her avgerðum, tað kann til dømis vera, at mann fær hjálp til IVF ella eggsortering, og har sóu vit so, at øgiliga stórur partur, 72 prosent, er samd í, at tað er í lagi at velja eggsortering, hvis bæði foreldur eru berarar. So sóu vit eisini, at 74 prosent vóru samd í útsøgnini, at tá bæði foreldrini eru berarar, so er tað í lagi at kanna fostrið í viðgongutíðini. Og vísir tað seg so, at fostrið hevur eina álvarsliga íløgusjúku, so kann mann í dag velja abort eftir verandi lóggávu. Og vit sóu so, at sirka helvtin er samd í, at tað er í lagi at velja abort, hvis fostrið hevur eina íløgusjúku, meðan 16 prosent vóru ósamd í hesari her útsøgn. Vit vóru eisini áhugað í at vita, um fólk vildu hava nakrar aðrar íløgusjúkur við í eina berarakanning. Og sum vit síggja, so vóru 76 prosent fólk samd við, at álvarsligar sjúkur, sum ein kann liva leingi við, til dømis cystisk fibrosa, at tey vóru samd í, at ein tílík sjúka kundi koma við í eina berarakanning, Meðan sirka helvtin vóru samd í, at til dømis allar sjúkur, sum kunnu arvast, skulu við eina berakanning. Men tað eru nakrar treytir, sum skulu lúkast, áðrenn ein sjúkur yvirhøvur kann koma við í eina berakanning. Ein av teimum treytunum, tað er, at sjúkan, hon skal hava ein beraratíttleika á 1 út av 100 ella hægri. Taka vit so tær fimm deyðiligu ílivsjúkurnar, sum vit hava her í Føroyum, so er beraratíttleikin hjá teimum nógv hægri. Tær eru deyðiligar, álvarsligar, tær kunnu ikki viðgerast, og tær vísa seg tíðliga í lívinum. So tær lúka allar hesar treytirnar, sum ein sjúka skal lúka fyri at koma við í eina berarakanning. Hvussu eydnast ein berarakanning so væl? Man hevur kannað aðrastaðni, hvørjir faktorar hava ávirkan á, hvussu ein berarakanning kann eydnast væl. Og til dømis er ein faktorur at kunnleiki. Fólk skulu kenna til sjúkurnar. Tey skulu vita, hvørjar sjúkurnar eru, tað vil siga, vita, hvussu sjúkugongdin er. Og sum vit sóu í spurnakanningini, so vóru tað nógv, sum kendu til serliga ta føroysku sjúkuna, men kanska ikki kendu so væl til hinar sjúkurnar. Ein annar faktorur er, at tað skal vera fyrimunur við at kanna seg. Og sum vit sóu, so halda føroyingar, allarflestu føroyingar samdir í, at ein berarakanning til dømis kann fyribyrgja líðing. So tað er ein fyrimunur. So skal tað eisini vera hjálp til viðgerð. Man kann ikki bara, eitt par kann til dømis ikki bara fáa at vita, at tey eru berarar, og so onga hjálp fáa. Men í dag er tað soleiðis, at pør, sum eru berarar av álvarsligum ílivsjúkum, tey fáa hjálp til viðgerð, til dømis IVF-viðgerð við eggsortering í Føroyum. So tað er líka sum, tað tilboðið er longu í Føroyum. So sóu vit, nei, so eru tað aðrir faktorar, til dømis stigmatisering og ótti. Og vit sóu í spurnakanningini, at tað vóru øgiliga fá, sum hildu, at ein berarakanning fór at føra til stigmatisering í tí føroyska samfelagnum. Vit sóu, at 50 prosent av teimum spurdu, tey vóru samd í, at ein berarakanning kann føra til ótta. Kanningar aðrastaðni vísa, at tá man setir berarakanningar í verk, so kann ein vissur ótti vera til staðar, men man sær, at tá fólk fáa at vita úrslitini, um tey eru berarar ella ikki, so forsvinnur tann óttin. Og tann óttin má sjálvandi eisini uppvegast ímóti tí óttanum, man fær, tá man fær at vita, at man hevur fingið eitt barn við hesum álvarsligu sjúkum. So tilmæli hjá okkum, grundað á hesa her spurnakanningina. Her mæla vit til, at ein berarakanning verður sett í verk í Føroyum fyri hesar her álvarsligu ílivsjúkurnar, soleiðis at fólk í burðarførum aldri kunnu kanna, um tey eru berarar av hesum sjúkunum. Vit mæla eisini til, at man framleiðir kunning um hesar sjúkurnar, soleiðis at fólk, føroyingar, koma at kenna allar sjúkurnar og ikki bara sukla 2, men eisini hinar sjúkurnar, sum eru vanligar her í Føroyum. Og so mæla vit eisini til, at sjúkurnar koma við í pensum í til dømis lívfrøði í fólkaskúlanum og í miðnámi, soleiðis at ung í Føroyum fáa kunnleika til hesar sjúkurnar langt áðrenn tey ætla sær børn. So kann eg líka nevna, at tað er ein arbeiðsbólkur settur, sum skal koma við ein tilmæli til landsstýriskvinnuna í heilsumálum, sum skal gera eitt tilmæli um, hvussu man kann seta eina tílíka berarakanning í verk her í Føroyum. Takk fyri tað. Takk fyri, Elsa Fróðadóttir Helmsdal. Næsta framløga verður um einar 4 minuttir, og tað verður Pál Weihe, eisini frá Heilsugranskingareindini í Sjúkrahúsverkinum, ið fer at greiða frá sínari umhvørviskanning í Føroyum ígjøgnum 40 ár. Næsta framløgan er við Pál Weihe, yvirlækna og professara, og sum nú er eisini granskari á heilsugranskingareindini í Sjúkrahúsverkinum. Hann fer at tosa um sína umhvørvisgransking tey seinastu 40 árini. Ger so væl, Pál. Takk fyri tað, og góðan dagin, tit. Grundin til eg brúki hasa yvirskriftina, at umhvørvisgransking í seinastu 40 árini, tað er tí akkurát nú í heyst er tað 40 ár síðan, at eg møtti einum starvsfelaga, sum bleiv mín starvsfelagi fyri lívið, Philipp Grandchamp, professari. Hann var blivin nýsettur professari á Odense Universitet, sum tað kallaðist tá, Syddansk Universitet í dag. Eg arbeiddi á Odense Universitetssjúkrahúsinum og í mínum spesiali arbeiðsmedisin og umhvørvismedisin, og vit komu at tosa um, hvat kundi vera relevant fyri Føroyar. Og tá fortelur hann mær um, at blýggj í bensininum, sum man setti til bensinið, so at bilarnir kunnu koyra betur, at tað tyktist so um, at tað hevði negativ árin á børn, serliga kanska í býarumráðum, tí tað bensinið, sum verður forbrent, tað skal jú út, og har sum fólk eru nógv, har er møguleiki fyri at verða útsett fyri blýggj, og tað er gjørt nakrar sofistikeraðar kanningar av menningini hjá hesum børnum, og sóu eitt negativt árin. Og tá ið tað verður nevnt um blýggj, so hava vit eitt annað tungmetal beint við síðuna av, nemliga kviksilvur. Og tá kom eg at tosa um við hann, at tann føroyski landslæknin tá, Hanus D. P. Joensen, og landsdjóralæknin Berentsen, teir høvdu í 1977 sagt føroyingum frá, at tað var nokk so nógv kviksilvur í grind, og føroyingar skulu passa eitt sindur upp á at ikki eta for nógv nýrur og innar organir, tí at tað kundi kanska vera vandamikið. So tað hekk líkasum í luftini. Okkara prát endaði við tí, at vit hugsaðu, at tað var kanska ein tanki at fara at hyggja eftir tí í Føroyum, tí at tað vóru komnar ávaringar frá Altjóða heilsuorganisatión sum WHO, at í Japan og Irak vóru hendar vanlukkur, at tað vísti seg, at tey, sum høvdu verið útsett fyri tey høgu kviksilvurvirðini sum fostur, tey vóru fødd við týðiligum brekum, spastiskum, lammelse og sovorðnum, meðan mammurnar vóru frískar, týðandi uppá, at fostrið er tað følsama, og har sum at tað vaksna individið ikki behøvist at verða ávirkað. Men tað skuldu gerast kanningar sambært WHO í umráðum, har tað ber til at kanna hetta her til lítar, hvar er niðasta eitrandi markið fyri kviksilvur í vanligum fólki, har sum tað ikki vóru so aðrar konkurrerandi faktorar, og har komu vit so samt um, at Føroyar vóru væl egnaðar, at konservativt samfelag soleiðis at skilja tað, at tá í tíðini í fýrsunum, tá var tað ikki serliga vanligt, at kvinnur drukku nógv alkohol, so tað var ein faktor sum minni at taka omsyn til, og at samfelagið hevði eitt gott heilsuverk, heilsustøðan var generelt góð, og at tað var lætt at koma í samband við føroyingar. Gjørdi so tað, hetta heystið í 84, at eg fór heim í jólafrí og spurdi mína familju í Sørvági og ætt og vinir, um tey ikki vildu geva mær ein blóðprøva, fyri at vita, hvar vit lógu, og so sanniliga, vit lógu høgt. Og ein ting afturat, at tað var so ymiskt, summi vóru høg og summi vóru lág, so bestemma okkum til at endurkanna tað í Leirvík, summarferðina eftir, bjóðaðu øllum konum í burðardyggum aldri í Leirvík at koma oman á kommunuskrivstovuna at geva mær ein hárlokk og at taka ein blóðprøva. Og har bleiv tað so konfirmerað, vit hava relativt høg virðir, slett ikki samanborið við tað, sum vit sóu í Japan og Irak. Vit eru, men allíkavæl, ella útsetilsar, sum eru vesentligt størri, enn man hevði til dømis í okkara grannalondum. Og so hevur tað eina stóra spjaðing, vit høvdu lág og høvdu høg. Nú sóu vit ein møguleika fyri, at hetta kundi brúkast til eitt ordiligt studie. Og so fóru vit í gongd í 87, nei, 86, og grundløgdu tað sum tað fylgið, sum vit fylgdu okkum síðan, altso kohort eitt, sum man kallar tað, Kohorta er eitt fylgi, tað er eitt rómverskt orð. Og sum nú, sum tit kunnu rokna út, er við at blíva 39 ára gomul, og vit hava ætlanir um at bjóða teimum til nýggja kanning komandi ár. Men sum tit síggja á hesari myndini, so hevur hetta ført til nógvar kanningar, hvussu gjøgnum mítt lív, hetta verið ein nokk so stórur partur av mínum granskingararbeiði. Viss vit taka tað, at tann fyrsta kohortan, sum var 1020 børn, tað endaði við einari aðrari kohortu í 94, og síðan fór til Grønlands, upp í norðasta Grønland, upp í Qaanaaq, og kannaðu børn har við sama háttalagi, sum vit gjørdu í Føroyum. Vit fóru niður til Madeira, har sum tey eta ein fisk, sum er nokk so kviksilvhaldigur, espada, og kannaðu skúlabørnini í eini bygd, sum lá har á Vestur-Madeira. Og vit gjørdu eina nýggja kohortu trý, tí at vit hildu tað, at vit høvdu, tað var for smalt bara at hyggja at kviksilvi, hyggja at PCB eisini, tí PCB og onnur líknandi stoffir, sum vit kalla persistent organisk, persistent organic pollutant á enskum, at tað er serliga í feittvevnum og í spikinum. Og síðani gjørdu vit kanningar niðri í Amazonas, av hvat tey fólkini, sum búðu í skóginum har, høvdu av kviksilvuri, sum eisini var nógv, og tað var simpelthen tí tey ótu kviksilvurhaldigan fisk í Amazonas, sum kom í stóran mun frá, at tey framleiddu gull har og brúktu kviksilvur til eina amalgamisering og settu so eina flammu á, sum gjørdi tað, at kviksilvur fordampaði og endaði so úti í ánni. Og síðani hava vit so gjørt tann síðsta kanningin, fyri at gera eina langa søgu stutta, tað er kohorta 6, sum vit grundlagdu nú í 2021, og har sum vit eru við at enda 12 mánaðar kanningarnar av teimum, og hava planir um at fara, vit hava endað árskanningina av teimum og ætla at fara undir 5 árskanningina komandi ár. Soleiðis liva kohorturnar hjá okkum her heima í Sigmundargøtu í Landslæknahúsinum, sum nú eitur Heilsugranskingareindin, sítt lív. Men hetta økið, sum vit hava granskað í, er altso tað, sum eitur miljømedisinin ella umhvørvislæknafrøðin. Og tað hevur víst seg, at tað hevur verið ein áhugi úti í verðini fyri tí, tí man vil vita, hvat er tað lægsta mongdin, sum fólk tola av teimum forskelligu evnunum. Tað kann vera kviksilvur, tað kann vera PCB, tað kann vera nú, sum øll tosa um, PFAS, tað skal koma aftur til. Og ikki minst hevur áhugin verið stórur fyri at finna út av tey, sum eru serliga viðkvom, nemliga fostur, hvussu nógv tola tey. Og so tað vil siga, at vit kundu brúka okkara úrslit í Føroyum til at leiðbeina føroyingum við kosttilmælum, men tað kann eisini brúkast til altjóða fyriskipanir ella markvirðir, sum verða staðsett, ella sum verða ásett av altjóða stovnum, til dømis, í okkara føri er tað so serliga verið tann EPA, altso umhvørvismyndugleikin í Amerika, sum hevur lagt okkara kviksilvurkanningar til grund fyri teirra markvirði, verið gjørt í nógv ár, og fyri PFAS, so má nokk siga tað, at okkara immunkanningar, altso vaksinatiónirnar, hvussu tær verða tálmaðar av PFAS í Føroyum, tað er við at vera grundarlagið undir eisini markvirði fyri PFAS í summastaðni í verðini. So vit hava, sum eg vil vísa tykkum, tað hevur havt heimligar avleiðingar, tí at vit, konurnar í Føroyum hava minkað sína inntøku av hesum evnunum, sum vit ikki halda er heppin, og altjóða samfelagið hevur eisini fylgt. Vit valdu so at hava ein granskingarhátt, sum eitur prospektiv, framlítandi, tað vil siga, vit kanna, hvussu nógv er í graviditetinum av hesum stoffunum, og so eru vit tolin, seta okkum niður við kohortu 1, vit bíðaðu til tey, kanna tey, til tey vóru 7 ár, so 14 ár, 22 ár, 28 ár, og nú tá tey verða 39. Og tað er ein ting, og hitt var tað, at vit valdu at siga tað, at vit kunnu ikki duga alt einsamøll, vit eru noyddir at alliera okkum við tey bestu úti í heimi, og tað hevur lukkast væl, og tað hevur verið góð og holl samband síðani. For til dømis, eg nevndi, tá eg byrjaði í sambandi við miljømedisin á Syddansk Universitet, tað var til hendan dag. Eg havi havt eitt sera gott forhold, ella góð samband við Harvard School of Public Health, sum hevur verið ein holl fíggingarkelda. Afdeling for Vækst og Reproduktion á Ríkishospitalinum hava vit arbeitt nokk so tætt saman við, bæði universitetið í Tokyo, men eisini í eitt í Norðurjapan, sum eitur Akita, hevur verið okkum holl. Umhvørviskemiska deildin á Stockholms Universiteti, eisini, seinast nú University of Rhode Island og so framvegis. Altjóða fígging hevur verið rímiliga ríkilig. Vit hava fingið føroyskan stuðul frá Granskingarráðnum, tað skal eg siga, og eisini frá onkrum privatum, tá ið tað hevur staðið á. Men tann stóra peningarnir, teir komu frá almennum grunnum í USA og í Europa. Samanhangurin er hendan, at eitt lítið barn er útsett fyri eiturevni, arv og sosialt umhvørvi, og tað vil siga, vit kunnu ikki bara, tá ið hesin lítli Petur situr her og verður kannaður av okkum 7 ára gamal, hyggja eftir, hvat var í móðurlívi og um hon, og vit eru noyddir at kontrollera tað fyri allar hinar faktorarnar, sosiala umhvørvi, arv, hvussu klárar mamman seg og so víðari. Hetta er í stuttum allar tær kanningarnar, vit hava gjørt innan fyri børnini, sum tit síggja, so er hatta ein øgilig rúgva, og eg skal ikki endurtaka tey. Men úrslitini vóru heilt týðilig, hetta havi eg víst ofta, at reaktiónstíðin var niðursett, og nógv aðrir testir eisini, hjá teimum, sum vóru høgt útsett. Tá vit settu elektrodir upp á tað, so, á skallan á teimum, sóu vit eisini týðiligt, at signalið, sum ferðast gjøgnum, frá eygum og oyrum, djúpri inn í heilan, var tálmað. Tá ið Ulrika Steuerwald kannaði tey neurologiskt, so var tað heilt týðiligt, at tey, sum vóru høgt útsett, kláraðu seg verri. Tá vit koyrdu tey í ein MR-skannara, nøkur av teimum í Boston, so sóu vit eisini ein negativt árin á, hvussu heilin starvaði. So hoppi eg frá kviksilvrinum og til eina grein, sum nú er nokk so kend, ein grein frá 2012, har sum vit heilt einfalt gjørdu tað, at vit máldu vaksinatiónsandevnir við 7 árs aldur og samanborið tað við, hvat tey høvdu verið út fyri av dálkingarevnum, og tá sóu vit ein dramatiskan reduktión á sirka 50 prosent fyri hvørja fordobling. Men hetta her er kommunikerað nógv til bæði almenningin, men eisini tey, sum hava luttikið. Og sum vit síggja her, kviksilvur er minkað stórliga hesi árini frá, tá vit byrjaðu 86, 87 til nú, og viss vit taka tað allarseinasta, so eru vit eisini heilt har niðri. Og hetta er hóast tað, at kviksilvur og grind er størsta tað sama. Tað vil siga, at eitt úttrykk fyri tað, at kvinnurnar hava lurtað eftir tað, sum vit hava tilmælt teimum. Hesi her evnini, PCB til dømis, tey perfkloreraðu bifenylini, tey hava normalt eina halveringstíð upp móti, so fleiri ár, kanska upp í 10 ár, summi av teimum. Eisini her síggja vit ein minking, men hon er eisini hjálpt av, at vit minka í náttúruni. Vit hava havt eini 3000 børn og mammur teirra til kanningar hesi árini, og hvørt barn er kannað fleiri ferðir, og vit hava, eg taldi leysliga nú, tað er nakrar 30.000 tímar, sum tey hava verið inni hjá okkum til kanningar, og vit hava so goymt teirra heilsusøgur og kanningarúrslit, og tað er teldutøkt, og vit hava gjørt á Landssjúkrahúsinum nú ein biobanka, sum inniheldur, altso, meira enn 200.000 prøvar, og sum er eitt tilfeingi til framtíðina. Vit hava sett ein lítlan vara eftir okkum. Vit byrjaðu við í 2007 hava ein altjóða konferansu, sum kallaðist International Conference on Fetal Programming and Developmental Toxicity. Hatta her fostrið, sum tit síggja uppi í onum, tað hevur Sigrun Gunnarsdóttir, listakvinnan, eigi teknað, skal eg líka siga. Og síðani, men vit gjørdu so tað, at vit formuleraðu í felagsskap, ella Fair Statement, sum í sínum essensi sigur, Betur er at vera fyrivarin enn eftirsnarin. Lat vera við at koyra øll hesi evnini út í náttúruna, og so aftan á 20, 30, 40 ár uppdaga tað, at hetta endaði í eina katastrofu, og nú ber tað ikki til at fáa tað inn aftur. Nøkur myndir frá tí ráðstevnuni í 7. Niðurstøðurnar er, at umhvørvið, lívsins byrjan, kann hava ávirkan á heilsuna restina av lívinum. Tað vístu okkara kanningar, hvussu er áðrenn heilan. Og at burðarkohortirnar, sum nú liggja í okkara teldum og okkara arkivum, tað er eitt tilfeingi, sum veksur í granskingarvirði, men sum ferst, um eingin brúkar tað og nørir um tað. Og so tað, at tað er betri at vera fyrivarin enn eftirsnarin, tað er idein í profylaksini. Takk fyri. Næsta framløga, hon snýr seg um fugl, um skúgvin í Føroyum. Tað verður Sjúrður Hammer á Umhvørvisstovuni, sum fer at siga frá um tað, og tað verður um 4 minuttir. Vit eru klár við tí næstu framløguni. Hon fer at snúgva seg um skúgvin í føroysku vistskipanini, og tað er Sjúrður Hammer, lívfrøðingur á Umhvørvisstovuni, sum fer at halda hesa framløguna. Ger so væl, Sjúrður. Takk fyri. Tað, sum eg vil tosa um í dag, er hetta eina fuglaslagið í Føroyum, sum nógv fólk halda lítið um, og fá fólk vita nógv um, og enn færri virðismeta tann leiklut, sum hesin fuglur hevur í føroysku vistskipan. Tað er skúgvurin ella skúvurin, sum tey siga norðanfyri. Og í stuttum vil eg fegin siga eitt sindur frá mínum áhuga og mínari gransking í skúgvi, sum hevur strekt seg yvir á leið 15 ár. Men har eg eisini havi leitað fram í teimum søguligu keldunum í dag til tað, sum finst um skúgv í Føroyum. Og sum eg nærkist nútíðini, vil eg gjarna koma inn á tað, sum eg kalli okkara stríð við skúgvin. Hetta er inspirerað frá st-aðalskrivaranum Antonio Guterres, sum segði fyri nøkrum árum síðani: "We are in a suicidal war on nature." Og so vóni eg at enda á einari sindur meir positivum boðskapi, har sum eg appelleri eisini við orðunum hjá Guterres, appelleri til eina friðaravtalu við náttúruna og eisini við skúgvin. Men fyrst vil eg byrja heilt aftur frá Adam og Evu, so at siga. Tað eru sjey skúgvasløg til í heiminum, og í Føroyum hava vit kallað tað kjógvaættina gott nokk. Vit hava skúgvin og vit hava kjógvan sum búfugl. Men ja, yvirordnað kann man siga, hendan ættin av fuglum hevur sín uppruna á syðru hálvkúlu. Fyri okkurt um 10,7 milliónum árum síðani, so greinaðust kjógvarnir, teir fluttu við øðrum orðum til norðaru hálvkúlu, og ja, og vit kalla teir smáu skúgvarnir. Fyri sirka 330.000 árum síðani, so er okkurt hent, sum gjørdi, at hesi her fýra sløgini, altso tað vil siga inklusivt skúgvin, sum vit hava her í okkara parti av heiminum, at tey byrjaðu at greina seg, og so fyri 200.000 árum síðani fór skúgvurin sum tann einasti til ta norðaru hálvkúluna. So man kann siga, at hetta er hent relativt nýliga eftir tí evolutionæra mátistokkinum. Nú sær heimsútbreiðslan av skúgvi sirka soleiðis út. Vit kenna frá gamlari tíð, at skúgvur hevur verið í Íslandi og Føroyum, og tað er ikki fyrr enn mitt í 1800-talinum, at skúgvur byrjaði at reiðrast í Hetlandi og at byrjaði at spjaðast longur suðureftir, har sum tann størsti parturin av heimsstovninum nú finst í Hetlandi. Og tað er so mikið seint sum í 1970-unum, at skúgvurin byrjaði at reiðrast yvir í Norra, á meginlandinum, í Norðurnorra, og somuleiðis uppi í Bjarnaoynni og við Svalbard, eisini í 70-unum, og við Jan Mayen í 80-unum. Og so er sirka verður sagt, at heimsstovnurin liggur um 30 til 35.000, ella, ja, onkrar aðrar metingar hava verið eitt sindur lægri. Vanliga havi eg, ella ofta havi eg sagt, at tað eru faktiskt líka nógvir skúgvar til, sum tað eru ísbjarnir. So talan er ikki um ein serliga stóran heimsstovn. Eitt, sum vit ikki ofta geva okkum far um í Føroyum, er, at í 1800-talinum var tann føroyska fuglafrøðin millum tær best kendu í Europa. Og eg haldi, at vit áttu at verið meir stolt um henda leiklutin í, man kann siga, náttúruvísindaligari søgu. Eg havi sagt, at náttúruvísindaliga vøggan hjá skúgvinum var í Føroyum. Tað er soleiðis, at ein, sum æt Henrik Høyer, ein norðmaður, var í Føroyum, var náttúruáhugaður. Hann var lækni eitt tíðarskeið í 1600-talinum, og hann var við til at innsamla týdningarmikla vitan um skúgvin, og í samskifti við Carolus Clusius, sum var baseraður í Frankaríki, so settu teir hetta orðið skua, sum hevur norrønan ella føroyskan uppruna. Og Morten Tranne Brünnich, sum skrivaði eina týdningarmikla fuglabók, Ornithologia Borealis, hann hann navngav skúgvin við hesum her navnaskipanini hjá Linné, Catarrhacta skua, og har sum typuslagið er baserað úr skúvoy. Tað merkir bara, at skúgvurin er defineraður út frá hesum eina individinum, sum er innsamlað í Skúvoy í Føroyum. Og ja. Eg vildi gjarna tosa leingi um teir mongu og fjølbroyttu leiklutirnar, sum skúgvurin hevur í okkara vistskipan, og fyri føroyingar, upp á gott og ónt, kann man siga. Skúgvurin er við sínum fjølbroytta livimáta bæði at rokna sum ein rævfuglur, tað er, at hann etur deytt, ymiskt deytt, sum man finnur úti í sjónum og í haganum, og eisini sum ein rovfuglur, sum veiðir annan fugl og nakað av fiski eisini. Runt umkring í Føroyum hevur man í gomlum døgum eisini etið skúgvuungar, so man kann rokna hann sum eitt kærkomið tilfeingi fyrr í tíðini. Svabo skrivar, at í Skúvoy í 18. øld beinskerdi man 6000 skúgvuungar. Men eg skal líka siga, at hetta talið er langt yvir, hvat er gjørligt, at tað hevur verið av skúgvu í Skúvoy. Men óansæð hevur skúgvur og teirra ungar verið ein týdningarmikil føði í Føroyum. Og í Vágunum hevur man eisini tikið nógvar skúgvuungar til matna. Og so fekk eg eitt nokk so stuttligt prei í vikuni um eina áhugaverda samrøðu, sum Niels Juul Arge gjørdi við ein sanding, sum æt Dánjal í Klingruni. Hann nevndi, at sandingar plagdu at fara við rossi norður í Høvdahaga, altso norðan fyri Skopun, at taka skúgvuungar. So man kann ímynda sær, at tað hevur verið nógv til ymisk tíðarskeið. Men samstundis kann man eisini siga, at skúgvurin er øgiliga ovarlaga, hvis ikki ovast í føðikeðjuni í tí føroysku vistskipanini, og hetta gevur honum ein serligan týdning við, at rógdjór stabilisera vistskipanirnar og forða fyri, at okkurt slag tekur yvirhond. Eg kann koma í tankar um til dømis gøluna ella støðuna um svanarnir norðuri í Eiði og tann stóra vøksturin, sum vit hava sæð í millum brandgæs og grágæs í Sandoynni, at har er nógv, sum týðir upp á, at tað er ein ónatúrligur vøkstur í mun til, hvat tað hevði verið, um man hevði ein, eg vil sagt, ein natúrligan rovfuglastovn. Hetta skal sjálvandi vera fyri egna rokning, skal eg siga. Men hetta er eisini nakað, sum eyðmerkir skúgvin sum eitt skaðadjór, ella tað er soleiðis, vit hava kallað hann fyri ein sokallaðan skaðafugl. Tað er, at tað kemur fyri, at í lembingini so leypur skúgvur á lomb, og tað er, vit vita sjálvandi eisini, at hann etur nógva ritu og lunda og annan sjófugl, so upp á ymsar mátar er skúgvurin jú ein kappingarneyti til okkum menniskju. So tí hevur hann fingið hesa etikettina sum skaðafuglur. Fyri stuttleika kann eg líka vísa á, at nógv staðarnøvn í Føroyum geva eina ábending um, at skúgvur hevur verið víða um í Føroyum, men tær, sum nú er, eru tær tríggjar stórar koloniir, ella trý stór bølir, tey eru í Skúvoy og í Saksum, norðan fyri Saksum og í Svínoy. Men hann er so at siga í øllum landinum. Og útbreiðslan, har sum vit kenna eitt sindur neyvari vitan um teirra útbreiðslu, har kunnu vit eisini síggja, at hon er broytt nakað ígjøgnum árini. Og í Skúvoy sæst til dømis, at her var tann størsti parturin av skúgvunum og reiðraðist uppi á Gráumýri og í Botni í gomlum døgum. Og meðan tey seinastu 20 árini, har reiðrast tann størsti parturin í tí sunnaru helvtini av Skúgv. Har havi eg billað mær inn, at tað hevur allarhelst nakað við tað virksemi, sum var í gomlum døgum í mun til torvskurð, at fólk hava verið í hasum økinum og brúkt tað rættiliga aktivt, og tað hevur kanska gjørt tað, at skúgvurin ikki hevur viljað reiðrast har. Men hatta er bara eitt uppáhald frá mær. Um vit so fara at hyggja eftir nøkrum av tølunum, so havi eg roynt at illustrera tey við støddini á hesum prikkunum, tit síggja á hesum kortinum. Fyri hvussu umboðandi eg meti hesi tølini at vera fyri tann føroyska stovnin. Teir lítlu prikkarnir eru einkultar teljingar í einkultum støðum, meðan teir størru prikkarnir umfata eina sindur størri breidd og eftir mínum tykki er sindur meira umfatandi fyri tann føroyska skúgvastovnin. Tey fyrstu tølini, vit hava, eru frá týska sakføraranum Graba, ella Karl Julian Graba, sum ferðaðist í Føroyum í 1828. Graba ferðaðist nokk so víða um, og man fær her í dagbókini hjá honum eina fatan, at hann helt serliga nógvar skúgvur í Sandoynni. Men metingar 50 ár seinni, í 1872, geva so ábendingar um, at skúgvastovnurin er fyri hótt at falla. Og í 1897 vóru tað bara fýra pør eftir í Føroyum. Og tá bleiv skúgvurin vardur við lóg. So gingu nøkur ár, og aftan á hann bleiv vardur, so gingu tað nógv ár, har sum stovnurin framvegis var lítil, og Petra Djurhuus telist millum annað millum tey, sum blivu siteraði fyri at siga, at skúgvurin vaks nógv í Saxon í 1920-unum. Men tað er ikki rættiliga fyrr enn aftan á seinna heimsbardaga, at skúgvastovnurin byrjaði at vaksa. Arne Nørrevang kom við einum tali her, einari meting, at skúgvastovnurin allarhelst fór at liggja um 1000 pør skjótt. Tað haldi eg kanska er eitt lítið sindur yvirmett. Men í 1972 bleiv hendan her friðingin so avtikin, tí at man helt, at nú var skúgvurin komin so væl fyri seg aftur. Og uttan, ja, vit hava ikki tær stóru teljingarnar í hesum tíðarskeiðinum, men nógv týðir upp á, at skúgvastovnurin minkaði nógv aftur tá. Og at byrsan, kann man siga, hevur ein stóran part av tí skyldini. So í 2000 til 2010 vaks stovnurin aftur nógv, og helt sær har og vaks kanska spakuliga tey komandi árini. Og so kom fuglakrím í 2022, sum hálveraði bústovnin, so at siga. Tað er rættiliga eyðsæð, at byrsan hevur havt ein stóran leiklut fyri, hvussu føroyski skúgvastovnurin hevur sveiggjað. Hetta er í so máta ikki serstakt fyri Føroyar, tí allastaðni í Europa hevur man roynt at kempa ímóti ravnum, ørnum og øðrum rovfugli, og nevtollurin, sum bleiv innførdur í Føroyum mitt í 18. øld, hevur gjørt ein stóran og umfatandi skaða við alla ta føroysku vistskipanina. Og eg haldi, at fuglaveiðilógin, sum hon er tilrættaløgd, hevur sama skaðandi moral við, at tað er loyvt at bekjempa skúgv, mása og annan fugl sum skaðadjór, uttan mun til, hvussu stovnurin hevur tað, ella hesa her vistfrøðiligu nyttina, sum eg havi roynt at vísa á. Um vit gera eitt stórt lop eystureftir, so vil eg gjarna vísa á, at Mao Zedong, tá hann skuldi fremja ta stóru framgongdina, fór í herna við gráspurv umframt onnur skaðadjór. Hann fekk kinverjar til at drepa upp ímóti 100 milliónum spurvum. Og tað viðførdi so eina aðra kreppu, sum var, at ormverur og kykt fingu frítt løp at leypa á avgrøðina, og hetta var viðvirkandi til ta stóru hungursneyðina í endan av hálvtrýssunum í Kina. Eitt feskari dømi er úr India. Gribbar, ella gammar, sum teir verða kallaðir, eru vælkendir ræðetarar, og síðan 2000 er stovnurin av gammum í India minkaður við 95 prosentum. Og hetta merkist sanniliga fyri samfelagið, at hesir náttúrunnar skrellimenn mangla. Ein grein er nýliga komin út, sum hevur gjørt eitt roknistykki, og man hevur sagt, at við tí smittuspjaðing og tí dálking av drekkivatni, sum er hend, orsakað av manglandi gammum, at tað hevur ført til 500.000 deyðsfall og hevur kostað samfelagnum í India 69 milliardir um árið. Fyri nøkrum fáum árum síðan skrivaði Helgi Jacobsen eina áhugaverda søgufrøðiliga lýsing av hesum sokallaðu ormaárunum í Føroyum. Og eg skal ikki gera so nógv meir burtur úr tí, uttan at siga, at tað er samanfall millum hesi ormaárini og hetta tíðarskeiðið, tá ið allur okkara rovfuglur og rævfuglur var niðurbardur, kann man siga. Og tí vil eg bara enda við hesari heilsanini, ella hesum orðunum frá prestinum á Viðareiði, sum segði: "Færingar villu derfor gjøre vel i at frede om haukefuglen." Takk fyri. Ja, takk fyri, Sjúrður Hammer. Næsta framløga um 4 minuttir, tað verður við Dheeraj Krishna frá Heilsufrøðiligu starvsstovuni, og hann fer at greiða frá kanningum, sum hann hevur gjørt á smoltstøðum, millum annað. Næsta framløgan, hon verður hildin á enskum. Tað er Dheeraj Krishna. Hann er úr India, og hann er PhD-lesandi á Heilsufrøðiligu starvsstovuni. Hann fer at greiða frá sínum kanningum. Heitið á framløguni er eDNA, eRNA-based pathogen detection in water and air. Ger so væl, Dheeraj. Hi, góðan dagin. I actually had a very nice, you know, introduction about myself and Faroese, but thank you, Dagmar, for the introduction. So my name is, like, Dheeraj, like Dagmar introduced. So I'm gonna be talking on the eDNA, eRNA-based pathogen detection in water and air. So this is just a brief contents of the presentation. It's gonna be a brief introduction, sample processing, collection, results, and conclusion. So coming to the pathogen detection methods, as all of you know, human body, the nucleic acids are, there are two types. It's DNA and RNA. So based on broad classification, there's DNA-based pathogen detection methods, antigen antibody-based detection methods, and culture-based. I think most of the people are aware of DNA or PCR-based because of COVID, the havoc it created. So my focus would be on DNA-based methods or nucleic acid-based methods. So what is eRNA or DNA? If you take a cell from my body or from my hair, it basically has something called as a nucleic acid. So it's either DNA or RNA. When it's within the cell, it's intracellular, but when it gets out, it's in the environment, and then it becomes something called as environmental DNA. So E is nothing but environmental, and DNA, RNA are the two nucleic acids. In simple terms, it's the usage of environmental DNA to test something. Either can be pathogen, biodiversity, or just find out what's in the system by using metagenomics. So this is what eDNA or eRNA means. Yes, as you can see from the picture here, sorry, it can be used for a lot of things: species detection, biodiversity survey, bioassessment, and, you know, just as an indicator of the various biological indices in the environment. Moving on, use of eDNA or eRNA in salmon aquaculture. So salmon eDNA has been mainly used in riverine systems, and this is actually a really good review which says where and how the salmon eDNA or eRNA was used. So not much has been done for the usage in terms of pathogen detection, and that's what I'm gonna be talking about. So coming to the sample types, what do we collect for sample? So we have water, we have sludge samples, we have biofilter carriers from the smolt farms in the RAS system. So coming to what RAS is, basically it's a recirculated aquaculture system where the water is recirculated, and an integral component of this is something called as a biofilter carrier. And the fourth sample type is aerosol. So you might be wondering, it's weird, why would you take aerosol from a smolt station? I'll come back to this in the later slides. So how do we do it? So basically, we have a tank with fish in them. We collect the water, ideally in duplicates or triplicates. Then we filter. We have a small setup in our booth down there, so you can have a look about how it's done, the filtration process. Then we extract this nucleic acid. So it has to be broken down. We need the nucleic acid for the assay to be done. And then we do something called as the polymerase chain reaction. And then we get the result. It's either negative or positive, as you can see from the picture here. So this is the basic overflow of how the work is done in the laboratory. Oh yeah, sorry. There's also a membrane filter which is used. We need a filter. Without a membrane filter, it doesn't work, sorry. And then once we've done this, I've done this for, or we've done this for so many, we followed a group of fish in a smolt farm for over a period. It's like a temporal distribution. And then what does the results indicate when you have taken both fish and water samples? As you can see from the picture here, I've taken the examples of two pathogens here. One is the salmon gill pox virus, which is a virus, and then you have a bacteria. So based on this, when we have followed the fish group for almost 16 to 18 days, you can actually see it's quite nice that it follows the same curve as the fish samples. So which is really good. But when it comes to a bacteria like this, it's not so much. You know, water is a better indicator. There's a reason to it. Because Flavobacterium psychrophilum is an opportunistic pathogen, which means it doesn't cause infection all the time. Rather, when there's an infection with pox virus, then this comes in. But then again, water provides a really good indicator of what's happening within the system, and this is why it's interesting for us. This is just the mortality here, the gray, the curve in the gray. But still, what we found out was water serves as an equally good sample set as when you compare it to fish samples. So this is the basic inference that we were able to draw. Then when you take eDNA and eRNA, so I've been just talking about eRNA, eDNA, but there are two different kinds. It's not the same. So depending on the usage, on what you wanna use and what your application is, you can either use DNA or RNA. And how well does it work? So if you take, for example, the slide to your left here, you see a salmon gillpox virus DNA. And different samples were taken during different times, and as you can see, the fluctuation on how it varies. But at the same time, we took another sample from the same setting at the same time, and you can see on the graph to your right, that RNA is a much better indicator. So that's what we end up using. We use RNA, which we think is much better compared to DNA. But then again, when you talk about stability, your use case, it varies a lot. So either way, I would say e-nucleic acid, which combines both DNA and RNA, is equally good. Yeah. So, eDNA from the aerosol sample. So it's funny that I mentioned aerosol. You must know about the COVID that is, it's in the air. Funnily, you would think there's probably no fish pathogens in the air, right? So that's what we wanted to find out also, because when you take two geographically isolated wrasse farms and you see one which is clean, the other one is infected, and suddenly the other farm gets infected, with all biosecurity measures, and you find an infection, where does it come from? So that's why we had the idea of having aerosols taken, and that's what my research also focuses on. As you can see, we use the two aerosol samplers here. We have the samplers here at the booth. You can have a closer look at them. We collect the samples in the biofilter area because that's where we saw more burden of aerosols happening. Then we extract DNA, like the water samples, do a qPCR, and then we quantify it also. So, this is the basic workflow. Yeah. So this was done for a second group of fish, because then again, we had to test our hypothesis. Is it the same with the water and fish samples, or do we see something else completely? Even the same second group of fish, the trend was the same. As you can see from the first graph, the fish and the water sample, they are almost cohesive. They have follow almost the same trend. But because fish, you have, you know, it's subjective, it varies when you collect the samples, there's a bit of variation, but overall, water serves as a better indicator. As I mentioned previously, when you look into the Flavobacterium psychrophilum here, because it's an opportunistic pathogen and we didn't see much of an infection within the fish, the CT values are quite low. Sorry, I forgot to mention this in the earlier slide, but we consider anything below 40 as negative. So it's close to negative here. But then again, we know for a fact that the Flavobacterium is in the system, and future, if there's another outbreak, there's a high possibility that it's gonna cause infection also there. So this is why we think water is a better indicator of what's happening within the system. And when you take aerosol samples at the same time, you see it follows almost the same trend as the fish groups also. So there's definitely aerosols, the fish pathogens are getting aerosolized. But the problem is that it can be just eDNA or eRNA in the air, but not the live virus. So how do we do it? So what we did was we collected the samples again when there was an outbreak with the same sampler. Then we employed something called a cell culturing, where we have a confluent layer of cell lines. So what happened next? So we had really nice cells. They were healthy, they were dancing, not dancing, no. They were really healthy, they were confluent, there was nothing wrong with them. And then they had something like a midlife crisis where something was happening, there was something wrong with them. And finally, what you see here is that everything is gone. The cells are all destroyed. So this has proved our concept. So what we did later on was we took the samples from here, we ran a qPCR, and we found out what it was, a Atlantic salmon pathogen which was in the air. So now we have consolidated evidence of Atlantic salmon pathogens being aerosolized. Yes. So why do we plan on using eDNA or eRNA? It's kind of a hot topic now with eDNA, eRNA. So why do we use it? Because it's convenient, it's reliable, and we have comparable results with fish. And it's also non-invasive, which is kind of important because it's either just collecting a liter or two of water as opposed to, say, killing 20, 30, 40 fish. So which is better? We think it's non-invasive, that's why it's much better. Gives a comparable result also. And also large quantities can be filtered at the same time where, yeah, you have much more better chances of getting or identifying the pathogen. As of now, the present condition is that it's not used as a confirmatory test, because then again, even though you find it in the water, you have to sacrifice fish and then test it. It's a really good early indicator sample set. So that's why we use eDNA, eRNA. And yeah, this is the focus on Atlantic salmon in Ross especially. So how has this been implemented? So I am a PhD student in this consortium called as RossOPTA, where we kind of work together in improving the overall, say, in terms of off-flavor and pathogen and overall water quality. So we plan on making this chip called as the fluid ion chip, which is basically this big chip here. So what this chip can do is it can take 48 samples and can do 48 individual assays on each of the samples. So it's much more convenient, fast, and you save a lot of time and money also. So this is the final plan of making this chip available to the farmers. So thank you for your attention, and I would like to thank my group at Heilsufélag for all the help, and also my RossOPTA group. Thank you so much. Ja, takk fyri hattar, Dheeraj Krishna. Vit hava eina løtu til næstu framløgu. Hon kemur um 7 minuttir, haldi eg. Tað verður Sissal Vágsey Ehrenbjerg frá Fyrum, sum fer at tosa um føroyskar fjarðaprosessir. So eru vit klár til næstu framløguna. Hon fer at snúgva seg um føroyskar fjarðaprosessir, sambandið millum føroyskar firðir og landgrunnin, kannað við Farcoast. Og tað er Sissal Vágsey Ehrenbjørg, PhD í telduhavfrøði á Firðum, ið fer at halda framløguna. Ger so væl, Sissal. Takk fyri. Ja, eg eiti sum sagt Sissal og eri telduhavfrøðingur. Og eg fari at tosa um føroyskar fjarðaprosessir, kannað við Farcoast. Og tað, at eg eri telduhavfrøðingur, tað merkir, at teldur er mítt høvuðsamboð, tá eg kanni havfrøði. Og tá man kannar føroyskar fjarðaprosessir, tað er eitt ræðuliga stórt arbeiði. So hetta er ein verkætlan, sum er eitt samstarv ímillum Havstovuna Firðum og Havstovuna í Norra og Aarhus Universitet. Har tað serliga er eg og Jon úr Norra, sum hyggja eftir telduhavfrøði. Og tað, sum vit eigentliga kanna, er alistelduhav og fjarðalívfrøði. Og fyri at hyggja eftir hesum her, so er tað tríggjar spurningar, eg royni at svara uppá. Og tann fyrsta, tað er, hvat er fjarðaprosessir? Tann næsti er, hvat er Farcoast? Og so tann síðsta er, hvat er serligt við føroyskum fjarðaprosessum? Og hvat er fjarðaprosessur? Fjarðaprosessur, tað byrjar eigentliga á land, har tað regnar, niður í bøin, og hetta vatnið, tað sevjur oman í ánna, og tað kann renna víðari í stór vøtn og í størri áir. Og regnvatn, tað er feskvatn, og tað kann fara út á sjógv, har tað er salt. Og so kann tað blanda seg við sjógvin, men av tí at feskvatn hevur lægri densitet, so leggur tað seg eisini oman á sjógvin. Og hetta her kann man eisini síggja í hesari tekningini, har feskvatn, tað rennur úr ánni niður í firðin, og so ger tað eitt brakkvatnslag. Og so kemur tað, sum vit kalla fyri eitt fjarðadrivið rák, ella eitt estuarint rák, út eftir fjørðinum her í Erva. Og tað ger so, at tað kemur eitt undirtrýst beint undir ánna, og har verður sjógvur soðin upp. Og so verður sjógvurin soðin inn á firðin eisini, og tað er so hetta her feskvatnsdrivna rákið, sum er á øllum firðum. Ja, hetta er so í tveimum dimensjónum, og hvis man so hyggur í fullari rúmd, í trimum dimensjónum, so kemur nakað, sum eitur Coriolis afturat. Og tað er ein kraft, sum kemur av, at jørðin, hon snarar rundan um seg sjálvan. Og sjálvt um vit ikki føla, at jørðin, hon snarar runt, so føla heimshøvini og luftin, tey føla hesa her kreftina, og tað ger so, at sjógvur hevur ein tendens til at snara til høgru. Og fyri fjarðarákið, hvis vit so hyggja í fullari dimensjón, so síggja vit her, at tær reyðu litirnar, tað merkir, at tað fer inn í Neðra, og tær bláu merkja, at tað fer út í Erva. Men vit síggja eisini, at tað hevur lyndi til at hava kraftigari rák fram við, har sum land er høgri mena. So tí er tað kraftigari reytt til høgru her, meðan har sum sjógvurin fer út, har er tað kraftigari blátt til vinstru. Og hvat er so Farcoast? Fyri ordiliga at lýsa, hvat tað er, so fari eg líka fyrst at siga, hvat ein máting er, ella ein observatión. Og tað kann til dømis vera ein streymmáting, sum er eitt tól, sum man setur á botn inni á ein firði ella úti á opið hav. Og hann stendur á botni og mátar uppeftir, og so mátar hann ferðina á rákinum í sjónum, sum ferðast fram við. Tað er eitt sindur sum vindur er í luftini, kann man siga. Og av tí at havið er stórt og djúpt og ringt at koma til, so er tað torført at gera nógvar mátingar. Man kann eisini sleppa tól út, sum ferðast við rákinum, og sum máta hita og salt. Og tað vil siga, Farcoast, ella eitt teldumodell, tað er ein máting gjørd við teldu, meðan ein observatión, tað er ein máting gjørd í náttúruni. Og Farcoast, tað er so eitt 3D-havmodell fyri Føroyar, eitt modell í fullari rúmd, tað merkir bæði í dýpi og longd og breidd. Og her er so ein hvítur fýrakantur fyri landgrunnin og ein minni fýrakantur inni á einum firði. So koyrir mann eitt rokninet út yvir, og so kann mann rokna í telduni og fáa faktiskt ein máting fyri hvønn tann einasta fýrakantin. Og tað vil siga, at FARCOS, tað er eitt forrit, sum ger eina veðurforsøgn fyri havið inni í telduni. Og tað hava vit so gjørt her fyri tað føroyska økið. Hetta er hitin í vatnskorpuni í januar, og har tað reyða, tað er heitt vatn, sum kemur frá Atlantshavinum. Tað bláa, tað er kaldur sjógvur, sum kemur norðanífrá, og tað verður so blandað á landgrunninum. Og í januar mánað, tá er luftin kaldari enn havið, so tí verður tað kølt tætt við land, og tí er tað eisini hvítt her. Og hvat er so serligt við føroyskum fjarðarprosessum? Og fyri at svara upp á tað, so má mann eisini siga nakað um, hvar sjóvarfallið er. Og tað kemur av atdráttarmegini frá mánanum og sólini á jørðini og høvini á jørðini. Og tað er altso tætt upp á mánan, har er flóð, meðan norðan og sunnan, har er tað fjøra. Men av tí at tað er nógv land á jørðini, so kann sjóvarfallsaldan ikki ferðast frítt, men hon má ferðast runt fram við land. Og tað hevur stóran týdning í Føroyum, hvis mann hyggur eftir hesum her gamla kortinum, so eru nógvar linjur, og har sum tey møtast, har eru nøkur nullpunkt. Og beint við Føroyar síggja vit, her er eitt nullpunkt, har ein sjóvarfallsalda ferðast fram við. Og hesi her nullpunktini, tey eru ikki vanlig. Tey verða kallað eitt amfidromi. Og hvis mann so hyggur frá teldumodellinum og millar broytingina í vatnstøðuhæddina yvir eitt ár, so sær mann her í Nólsoy firði, her er umleið 0 sentimetrar broyting. Tað vil siga, at vatnstøðan fer ikki upp og niður, meðan her yviri er næstan 1 metur í broyting yvir eitt ár. Og hetta er so yvir nakrar tímar, at broytingin hendir so hvørt. Og so er eisini ein amfidromi her norðan fyri Føroyar. Og hetta hevur so týdning, tá mann kannar sambandið millum føroyskar firðir og landgrunnin. Tí sjóvarfallið, tað ger, at tann innari landgrunnin, hann er ordiliga væl blandaður, meðan firðirnar, teir eru lagdeildir, av tí at feskavatnið, tað er lættari enn sjógvur. Og so er so eitt samband millum lagdeilingina inni á firðinum, tað sær mann her í tveimum litum, og so tað blandaða, sum hevur ein lit. Og hvis mann so fer inn á sundalagið, so er tað sundalagið norðanfyri við Streym, sum er víst her. Har er tað myrka, tað er har, sum tað er djúpt, 60 metrar. Og so er tað í hvørjum enda ein gátt, har sum tað verður meira gulur litur, har tað er grunt. Og hetta hava vit so koyrt inn í modellið. Hetta er so ein mynd av sundalagnum, ein norðara gátt, ein syðri gátt og tvær áir. Og tað koyrir mann so inn í telduna og roknar upp á, hvussu vatnið ferðast og hvussu sambandið er við sjógvin uttanfyri. Og hvis vit so minna okkum á hetta her amfidroma økið, sum er sunnanfyri sundalagið, so tá tað fjaðrar, so rennur vatn vekk frá tí amfidroma økinum, altso norðureftir. Og tá tað fløðir norðanfyri, so rennur tað suðureftir ígjøgnum sundið. Og tá vit so kanna data úr modellinum, so funnu vit út av, at í eina viku, so ferðaðist tað suðureftir, og sundalagið norðanfyri við Streym er sum eitt sund. Meðan aðru hvørja viku er tað sum ein fjørður, og tá verður tað altso útskift norðureftir. Vatn kemur inn, og so fer tað út aftur norðureftir. So sundalagið norðanfyri við Streymin, tað er eitt fjarðakent sund, og tað einasta av sínum slag. So vit so fara suður í Tangafirð, so hava vit fleiri eimar, Kollafjørð, Kaldbak og Skálafjørð. Og so hava vit havt tríggjar streymmátar úti. Tað er appelsingula. Og hvis vit so minna okkum á hetta her Eystra-Rina-rákið, at tað skal reka inn í Neðra og út í Erva, og so hyggja eftir einum streymmátara, sum hevur staðið her við Hvítanes á umleið 30 metrar dýpi, og so er hann mátað í, hetta er so hálvt annað døgn, so síggja vit, at hetta kenna vit aftur frá tí fjórða kenda rákinum, at tað er reytt, altso tað rekur inn í neðra og út í erva. Og tá tað bláa er tjúkt, tað er so tí tað hevur regnað nógv. So væntar mann kanska, eftirsum hetta er ein firður, so er tað líka hinumegin við. Men her síggja vit í staðin fyri, at tað er nakrar tímar reytt, tað rekur inn, so er tað nakrar tímar blátt, tað rekur út. Og her er tað altso heldur sundadrivið, meðan her yviri er tað fjarðadrivið. Og tað vil siga í Tangafirði ella suður í Sundalagnum, har eru hesi bæði fyribrigdini samstundis. Og so í okkara verkætlan, har vit ynskja at kanna lyklaprosessir fyri produktivitet, ella tað at tað verður meira alla tíð, so eru vit áhugað í at hyggja eftir transport. So hvis vit zooma inn, so síggja vit frá einari streymáting, at her rekur tað inn sum heild, tað rekur út her, meðan her yvir ímóti Nes, har sum tað er grint, har rekur tað annaðhvørt inn ella út við sjóvarfallinum. Men so hava vit so ikki nakran streymmátara her, og tí vita vit ikki, hvussu tað ferðast yvir um hetta økið, og tá hyggja vit so eftir modellini. Og tað hava vit gjørt her. Og til vinstru, har tað er gult, har hava vit slept inni á firðinum bitlar frá 0 til 50 metur dýpi. Og her síggja vit, at teir, sum eru slept yvir 20 metrar, teir ferðast út eftir við Eysturinarákinum, meðan teir, sum eru sleptir djúpt, teir verða verandi inni í Tangafirði. Á hinari myndini, tá havi eg slept partiklar á tí somu dýpinum, og teir, sum eru sleptir yvir 45 metrar, teir eru beinanvegin vekk, meðan teir, sum eru sleptir millum 45 og 50 metrar, teir kunnu ferðast inn í Tangafirð. Og teir ferðast so báðumegin við, men serliga har, sum rákið er sundadrivið. Og hvis vit so hyggja eftir ein periodu, har sjóvarfallið er meira veikt, so hava vit slept ræðuliga nógvar partiklar inni á Kaldbak fyri at síggja, hvussu teir ferðast. Og her sær mann so tað sama, at tað er serliga teir, sum eru sleptir í erva, tað er teir gulu, teir sleppa út. Og tá sjóvarfallið, tað er veikt, so kunnu teir ferðast faktiskt báðumegin við rundan um oynnar. Men tað, sum mann serliga sær her, er, at tað, sum verður slept á Kaldbak, tað ferðast ikki norðureftir ígjøgnum Tangafirð og Sundalagið, men tað má ferðast allan vegin runt fyri at koma norður í Sundalagið norðanfyri. So tað fer ein longri veg. Og hetta her kann mann eisini brúka til at hyggja eftir øðrum firðum, eisini har sum tað ikki nødvendigvís er sjóvarfallsdrivið. Og mann kann brúka tað sum eftiransingaramboð. Og hvis mann so er áhugaður í at vita, hvar endar lorturin, so kann mann fara til Vestmanna. Her hava vit sett eitt modell upp fyri Vestmanna, og so hava vit so koplað tað til lívfrøði. Og her eru so koyrdir æliringar inn í, og fiskar eru settir út í æliringarnar. Og so eru teir fóðraðir, og so kemur skarnið úr fiskunum, og so kann mann síggja, hvar skarnið endar inni í Vestmanna. Takk fyri meg. Ja, takk fyri, Sissal Vágsey Ehrenbjerg. Næsta framløga á skránni er Annika Helgadóttir Davidsen frá Fróðskaparsetrinum, sum fer at greiða frá psykososiala arbeiðsumhvørvinum hjá føroyskum arbeiðstakarum. Hetta er ein broyting í mun til upprunaligu skránna av serligum umstøðum. Annika skuldi havt verið í fyrra partin, men hon hevur so býtt um og kemur nú at halda sína framløgu í staðin fyri um einar tríggjar minuttir. Ja, so fara vit at vera klár við tí næstu framløguni. Hon snýr seg um psykososiala arbeiðsumhvørvið hjá føroyskum arbeiðstakarum. Og tað er Annika Helgadóttir Davidsen, PhD og adjunktur á Fróðskaparsetrinum, sum fer at halda framløguna. Og ger so væl, Annika. Takk fyri tað. Og ja, sum Dagmar nevndi, so fari eg at fokusera upp á tað psykososiala arbeiðsumhvørvið hjá føroyskum arbeiðstakarum, og tað er úrslit grundað á eina kanning um hetta, sum vit gjørdu í 2021. Og kanningin var fíggjað millum annað av Granskingarráðnum og Velliv-foreningen. So fingu vit fígging frá fakfelagssamstarvinum, Fá betri stuðul, og kanningin sjálv er gjørd í samstarvi við Det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø í Danmark eisini. Endamálið við kanningini var at gera eina breiða kortlegging av arbeiðsumhvørvinum, av trivnaði og av heilsu hjá arbeiðstakarum í Føroyum, mátað tvørtur um kyn, aldursbólkar og starvsbólkar. Og hetta var ein kanning, sum var staðsett í heilsugranskingareindini í Sjúkrahúsverkinum og her á Fróðskaparsetrinum. Og eg komi at leggja nøkur av úrslitunum fram í dag, og tann fulla frágreiðingin er tøk á health.fo og á setur.fo. Hvis vit byrja við at definera, hvat psykososialt arbeiðsumhvørvi er, so er tað granskingarliga, er man blivin samdur um at hyggja eftir sjey høvuðsøkjum innan fyri arbeiðslívið, og hetta eru sjey økir, sum man hevur funnið út av, hevur stóran týdning fyri trivnaðin á arbeiðinum. Og hvis tit hyggja ovast á vinstru síðu, so umboðar tann blái rundingurin broytingar, broytingar, sum kunnu henda á arbeiðsplássinum, til dømis samanleggingar, umskipingar ella uppsagnarumfør. So bevega vit okkum yvir í leiðslu. Tað er samstarv við leiðslu. Tað er eisini sosialur og praktiskur stuðul frá leiðslu, so sum arbeiðstakarin upplivir tað. So umboðar tann eini grøni rundingurin har krøv í arbeiðinum, og har tosar man millum annað um arbeiðsferð og arbeiðsmongd og um kognitiv og kenslulig krøv, sum kunnu vera í arbeiðinum. Niðast, mitt í er tann reyði rundingurin, sum umboðar samstarv, og har hyggur man eftir samstarv millum starvsfelagar, sosialur og praktiskur stuðul frá starvsfelagum, og eisini tað, sum snýr seg um álit á starvsfelagar. Og víðari til høgru er ting, sum snúgva seg um trivnað, og har hyggur man millum annað eftir, í hvussu stóran mun arbeiðstakarin kennir arbeiðið meiningsfult, og í hvussu stóran mun arbeiðstakarin er nøgdur við sítt arbeiði. Og her hyggur man eisini eftir, hvussu strongdan arbeiðstakarin følir seg. Víðari niðan eftir, so er tað økið, sum eitur neilig atferð. Og tað er atferð, sum snýr seg um millum annað hóttanir og harðskapur í arbeiðinum, happing í arbeiðinum, kynslig happing og mismunur og so víðari. Og ovast til høgru er ein grønur rundingur, sum umboðar, hvussu arbeiðið er skipað, organisering av arbeiðstíðum, av hvørjum man arbeiðir saman við, og í hvønn mun arbeiðstakarin hevur møguleika fyri at menna seg víðari í sínum arbeiði. Og hetta er sum nevnt tey sjey høvuðsøkini, sum gransking hevur víst hevur stóran týdning fyri, hvussu fólk trívast í sínum arbeiði. Og hetta er tey sjey økini, vit eisini hava hugt eftir í hesari kanningini. So kann man siga heilt yvirskipað, so definerar man psykososialt arbeiðsumhvørvi sum tær sálarligu og sosialu ávirkanir, sum einstaklingar og bólkar uppliva, meðan tey røkja sínar arbeiðsuppgávur. Luttakarar í okkara kanning vóru, hetta var ein kanning, sum var møgulig hjá øllum føroyskum arbeiðstakarum eldri enn 18 ár at svara, og av teimum knapt 29.000, sum vóru til arbeiðis tá í 2021, so valdu 9.420 antin heilt ella partvíst at svara spurningunum hjá okkum, og tey vóru sum nevnt øll eldri enn 18 ár, og høvdu ein miðalaldur á 47 ár, og søgdu seg hava eina vikuliga arbeiðstíð upp á í miðal 38,4 tímar. Av teimum, sum svaraðu spurningunum, vóru 58 prosent kvinnur og 42 prosent menn. Og viss tit hyggja á stabbamyndina, so síggja tit teir starvsbólkar, sum vóru best umboðaðir í kanningini. Vit hava undirvísing og námsarbeiði, sum taldi sirka 17 prosent av teimum, sum hava svarað. So hava vit arbeiði, sum er treytað av vitan á millumstigi, sum umboðaðist umleið 15 prosent av teimum, sum hava svarað, heilsuøki umleið 12 prosent, og arbeiði, sum var treytað av vitan á hægsta stigi, umleið 12 prosent, og fólk innanfyri kontór- og kundatænastuarbeiði taldu sirka 12 prosent av teimum, sum høvdu svarað. Tá vit so hyggja eftir nøkrum av teimum úrslitunum, sum vit sóu í kanningini hjá okkum, so var tað nakrir tendensir, sum vístu seg, og tann eini tendensurin var, at arbeiðstakarar í aldrinum 18 til 34 ár siga frá verri psykososialum arbeiðsumhvørvi. Og tað var eitt nokk so týðiligt úrslit, og tað var serliga í mun til tað økið, sum hevði við trivnað at gera. Og tað er soleiðis, at teir yngru arbeiðstakararnir upplivdu minni meining í arbeiðinum, tá ið aldursbólkarnir vóru samanbornir. Teir upplivdu eina størri óvissu í starvssetanini. Teir upplivdu meira strongd, minni nøgdsemi við arbeiði og í størri mun tvídráttur millum arbeiðs- og heimalív. Vit samanbóru, sum nevnt, aldursbólkar. Vit samanbóru eisini ymsar starvsbólkar, og her var eitt úrslit, at arbeiðstakarar innan heilsuøki, undirvísing og námsfrøði, tað vil siga tey, sum í størstan mun arbeiða við menniskjum, serliga upplivdu avbjóðingar á tveimum økjum, tá tað kom til tað psykososiala arbeiðsumhvørvið, og tey økini vóru, hvussu arbeiðið er skipað, hetta her við at hava ávirkan á arbeiðstíðir, hava ávirkan á arbeiðsuppgávur, menningarmøguleikar og hava ávirkan á, hvørjum man til dømis arbeiðir saman við. So upplivdu tey eisini avbjóðingar við krøvum í arbeiðinum, tað vil siga, samanborið við aðrar starvsbólkar, so upplivdu starvsfólk innan heilsuøki, undirvísing og námsfrøði eina hægri arbeiðsferð, hægri kenslulig krøv og eisini hægri krøv um at fjala kenslur, tá man var til arbeiðis. Eitt triðja úrslit, sum vit sóu í okkara analysum, var, at arbeiðstakarar innan fyri tey handaligu yrkini upplivdu tyngjandi arbeiðsumstøður á fleiri økjum, tá tað kom til tað psykososiala arbeiðsumhvørvið. Og her er aftur, hvussu arbeiðið er skipað, altso organisering av arbeiðinum, at her lógu teir, ella tey starvsfólkini í hesum starvsbólkinum lógu lægri enn aðrir starvsbólkar. Tey lógu eisini lægri, tá man hugdi eftir samstarvi, upplivdu generelt at fáa minni sosialan stuðul frá starvsfeløgum og upplivdu at hava eitt verri samband við og verri álit á starvsfelagar enn arbeiðstakarar í hinum starvsbólkunum. Tey upplivdu eisini avbjóðingar í mun til leiðslu og søgdu seg uppliva eina verri leiðslugóðsku, eitt verri samband og eisini verri sosialan stuðul frá teirra nærmasta leiðara. Og so lógu tey eisini eitt sindur lægri, tá man hugdi eftir tølunum á trivnaðarparametrunum. Hetta her við, sum eg nevndi í áðni, við at uppliva meining í arbeiðinum, strongd og upplivdu minni arbeiðsnøgdsemi. Sum eg nevndi at byrja við, so er hetta her við neiligari atferð, er eitt øki, sum man hyggur eftir, tá man hyggur eftir tí psykososiala arbeiðsumhvørvinum. Og her hyggja vit eftir tí breiða hópinum, sum hava svarað okkara spurningum, og her vísti okkara kanning, at 23 prosent av føroyskum arbeiðstakarum uppliva hóttanir, tá tey eru til arbeiðis, 12 prosent uppliva happing, og 11 prosent uppliva mismun, tá tey eru til arbeiðis. Og tað, sum gjørdist galdandi fyri hesi úrslitini, var, at tað vóru flest kvinnur og flest yngri arbeiðstakarar, sum uppliva hesa neiligu atferðina, tá tey eru til arbeiðis. Av tí at vit brúktu eitt standardiserað spurningarblað, so høvdu vit møguleika fyri at samanbera føroyska arbeiðsmarknaðin við tann danska. So eg havi nøkur úrslit á tí økinum við í dag eisini. Og viss tit hyggja eftir teimum reyðu fýrakantunum fyrst, so hava føroyingar nakrar avbjóðingar við tí, sum á fakmáli nevnir tær organisatorisku resursunum, uppliva hægri kenslulig krøv, uppliva eina vantandi ávirkan í arbeiðinum og uppliva eisini eitt verri forsøgni í arbeiðinum. Samanborið við danskar arbeiðstakarar, so verða føroyskir arbeiðstakarar eisini oftari útsettir fyri neiligari atferð, serliga tá tað snýr seg um hóttanir, kynsligan ágang og mismun. Tað vóru eisini munir millum danskar og føroyskar arbeiðstakarar á tí positiva frontinum, og kanningin hjá okkum vísti, at føroyskir arbeiðstakarar generelt upplivdu at hava betri samstarv við starvsfelagarnar hjá sær og eitt betri álit á starvsfelagar. Føroyskir arbeiðstakararnir søgdu seg eisini hava betri trivnað í arbeiðinum. Millum annað var tað ein lægri títtleiki av strongd í teimum føroysku tølunum og eitt munandi betri arbeiðsnøgdsemi. So um vit skulu gera nakrar niðurstøður og kanska eisini ábendingar um, viss mann skuldi gjørt okkurt, fylgt upp upp á hesi úrslitini, so hugsi eg, at nøkur av hesum tingunum kundi mann arbeitt víðari við og kannað víðari upp á aðrar mátar. So kann mann siga, at grundað á kanningina hjá okkum, so vísa úrslitini millum annað, at tað psykososiala arbeiðsumhvørvið er ymiskt tvørtur um aldurs-, kyns- og starvsbólkar. Yngri arbeiðstakarar siga seg hava eitt verri psykososialt arbeiðsumhvørvi enn hinir aldursbólkarnir og eru oftari út fyri neiligari atferð, tá teir fara til arbeiðis. Starvsfólk innan heilsuøki, undirvísing og námsfrøði hava avbjóðingar við, hvussu arbeiðið er skipað, og uppliva í stóran mun hesi høgu kensluligu krøvini, høga arbeiðsferð og hesi krøvini um at fjala kenslur, meðan tey eru til arbeiðis. Og so vísa okkara úrslit eisini, at tað psykososiala arbeiðsumhvørvið, tað líkist nokk so nógv millum Danmark og Føroyar, tá ið londini verða samanborin, men tað eru eisini nøkur ting, sum eru ymisk. Og tað er millum annað hetta her við, at tann føroyski arbeiðstakarin upplivir generelt hægri kenslulig krøv og upplivir at hava minni ávirkan og minni forsøgni í arbeiðinum og er oftari út fyri neiligari atferðini. Og so vístu okkara úrslit eisini, at tann føroyski arbeiðstakarin hevur og upplivir minni strongd, er minni strongdur, meir nøgdur við sítt arbeiði og hevur betri samstarv við starvsfelagar og samstundis eisini eitt størri álit á starvsfelagar. Takk fyri. Ja, takk fyri, Annika Helgadóttir Davidsen. Næsta framløgan verður um 6 minuttir, og hon snýr seg um klædnapløgg. Tað verður Nomi í Dali á Fróðskaparsetrinum, sum fer at greiða frá klædnasiði fyrr í tíðini í Føroyum. Ja, so eru vit klár aftur. Næsta framløgan fer at snúgva seg um klædnapløgg frá Annu Mariu í 1807. Anna Maria var eitt skip, havi eg skilt á lagnum. Og tað verður Nomi í Dali frá Námsvísindadeildini á Fróðskaparsetrinum, ið fer at halda hesa framløguna. Ger so væl, Nomi. Ja. Góðan dagin. Ja, eg eiti Nomi í Dali, og eg eri útbúgvin tekstilsniðgevi, og mítt granskingarøki er innan fyri klædnamentan og bindimentan, og so havi eg stóran áhuga fyri søguligum tekstilteknikkum. Og hetta er eisini nakað av tí, sum hevur leitt meg inn í hesa granskingarverkætlanina, og tað er eitt samstarv millum Tjóðsavnið, The National Archives í London og Fróðskaparsetur Føroya. Lutirnir frá Annu Mariu, tað bleiv funnið í einari samling av skjølum og brøvum. Tað verður kallað prize papers, og tað eru lutir, sum eru tikin frá skipum, sum blivu rænd av bretskum skipum í gjøgnum 165 ár, frá 1652 til 1815. Anna Maria, tað var eitt skip, sum sigldi fyri kongliga handilin. Hon fór av havnini 20. august í 1807, og tá var kríggj brotið út millum Ongland og Danmark, men tað vistu tey ikki av, tá tey fóru avstað. Skipið var so rænt tann 2. septembur í 1807 út fyri norsku strondina, og tað var ført til London. Tær vørurnar, handilsvørurnar, sum vóru umborð, tær blivu so seldar, tí teir, sum høvdu tikið skipið, teir vildu hava pengar aftur fyri tað. Skipið bleiv seinni leyslatin, og í København, har greiddi hann frá, at í lastini, har vóru 49.000 hosipør, 8 tons av turrum fiski, 100 eskjur av ljósum, 250 tunnur av tálg, 19 tunnur av lýsi og 10 tunnur av fjøður. Hann segði eisini, at virðið á lastini, tað var umleið 42.000 ríkisdálarar. Og eg havi sett eina mynd inn her. Hetta eru nakrir pengar, sum vóru við í onkrum av brøvunum. Hatta her eru 5 ríkisdálarar. Tað vóru nógvir pengar tá. Hesi brøvini og skjølini, tey hava ligið á goymslu í London í 207 ár. The National Archives, tað svarar umleið til skjalasavnið hjá okkum, Landsskjalasavnið. Og teir bundnu lutirnir, sum vit nú snakka um, teir lógu sum privatir pakkar, og teir vóru goymdir saman við skjølunum. Og tað eru trý forskellig ting, sum vit snakka um. Tað er hendan góða konufólkatroyggjan, sum er ein nattroyggja, kalla tey tað, frá Niels C. Winther til herr P. Lassen við heilsu, at konan hevði bundið til unnustu hansara. Har vóru eisini fýra pør av kvinnusokkum, frúentimmerstrempur, sum løpnarkommandantur sendi niður, og so var ein litaprøva av bundnum tilfari. Og harumframt so vóru eisini í onkrum av brøvunum, har vóru prøvar av silkiblondu og onkurt bummulstoy, sum var ætlað at bestilla eftir. Eg var so heppin, at eg slapp at vera eina viku á The National Archives í London, og tað er bara ein vika síðan eg kom aftur, so viss framløgan er eitt sindur skjótt gjørd, so vita tit hví. Eg slapp at granska lutirnar, og her má eg so takka Tjóðsavninum fyri at hava sett meg í samband við The National Archives og sagt gott fyri, at eg var ein, sum hevði skil fyri hesum. Ja. So er tað sokkarnir, frúentimmerstrempur. Vit vita av yvirlitinum hjá skiparanum, at 49.000 hosipør vóru í lastini, og tað var tí, at teir framleiddu fyri kongaliga handilin, og gjøgnum nógv ár, so blivu jú hosipør bundin í Føroyum og seld niður. Men kommandanturin Løbner, hann royndi at finna nýggjar møguleikar at menna framleiðsluna, og tí sendi hann hesar kvinnusokkarnar niður at vita, um hetta var nakað, sum kundi setast í produktión. Og av hesum her sokkunum, so síggja vit, hvussu góða góðsku tey kundu framleiða í Føroyum tá. Tað er óalmindiliga fínt spunnið og fínt bundið. Og tá hugsaðu tey so eisini um at menna útflutningsvørur og finna nýggjar vørur, sum tey kundu selja í Danmark. Har vóru fýra pør. Við fyrsta eygnakast sær tað út, sum tey eru akkurát líka, men har eru munir á teimum. Her er tilfar til at granska víðari, og eg havi í umbúna at granska víðari saman við fólk í Norðurlondum og í Bretlandi. Men tað er ikki tað, sum eg fari í holt við beint nú. Tí at nú er tað hendan góða troyggjan. Ætlanin er at greina og samanbera pløgg, sum liggja á goymslu í Tjóðsavninum, við pløggini, sum nú eru komin undan kavi. Tað eru fleiri troyggjur, sum eru latnar inn uttan dagfesting, og tað er torført at vita akkurát, hvussu gamlar tær eru. Harafturímóti vita vit nágreiniliga, nær og hvar pløggini frá Anna Mariu eru gjørd. Og hendan samanberingin, hon kann gera okkum størri vitan og ábending um ein tíðarkarm um bindisið og klædnamentan í Føroyum. Og tað er eitt satt nýbrot, at vit nú kunnu dagfesta tað. Tí troyggjurnar, sum liggja uppi á Tjóðsavninum, tær eru komnar inn, og tey fáa at vita, at tær eru elligamlar, men elligamalt, hvussu gamalt er tað? Serliga ein av troyggjunum minnir rættiliga nógv um troyggjuna av Anna Mariu, men har er eisini stórur munur á í summum førum. Ja, tað sum troyggjan sigur okkum, tað er nakað um góðsku og teknikk, tógv, bindisnið og tættleika. Eg slapp at kanna lutirnar rættiliga væl og gav nógv at arbeiða víðari við. Mynstrið sjálvt á troyggjuni er væl kent. Eg haldi, tað var dagin eftir, at sendingin hevði verið í sjónvarpinum, at eg sá tað fyrsta, sum hevði kastað uppá og var við at binda mynstrið á Facebook. Men tað er ikki so nógv, sum hava lagt merki til, at niðast á troyggjuni, har er bundin ein bordi av mynstrinum talvborði. Og eg kann fortelja fyri tykkum, at troyggjan er reyð. Tá ið man fer í holt við eitt sovorðið granskingararbeiði, so hevur man nakrar hypotesir, og tær byggja upp á tað, sum man veit framman undan. Nú havi eg fingist nokk so nógv við hetta økið, og millum annað havi eg lisið bókina hjá Nikoline Jensen Peter á Tamb, og hon sigur eina rúgvu um, hvussu man viðurkennir og hvussu man vurderar alt hetta her. Og tá eg fyrst sá myndina av troyggjuni, so gjørdi eg mær nakrar tankar. Eg sá, at snúðurin á tóvunum var ymiskur, tað reyða og tað bláa. Tað er heimasnúður, sum Nikolina kallar tað, og tað sæst, at tvinningarsnúðurin hellir henda veg. Og tað sást, at tógvið var tvítráðað. Tað sást eisini, at tað hvíta hevði snúðurin hin veg, og tað kalla tey handilssnúður, og at tað var trýtráðað tógv. Mín meting var, at tað reyða var litað við krapp og tað bláa við indigo, og tað er tí, at eg veit framman undan, at tey høvdu krapp og indigo í Føroyum at lita við um hesa tíðina. Tað stendur hjá Svabo og eisini hjá Landt. Eg veit eisini tað, at tað var vanligt, at tey litaðu blátt upp á grátt tógv. So hatta vóru mínar hypotesir, ella mítt hugsanargrundarlag, og tað fekk eg møguleika at verifisera á rannsóknarstovuni her hjá The National Archives, har sum lutirnir verða goymdir. Og tað vísti seg tað, at tað reyða og bláa er føroyskt heimaspundið, ullingt, tveytráðað tógv, og at tað reyða var litað við krapp, og tað bláa var litað á grátt tógv við indigo. Tað hvíta var útlýst maskinspunnið trýtráðað bumbulstógv uttan liting. Tað var nokk so áhugavert at kanna, hvussu man kundi finna út av, at tað bláa var litað upp á grátt tógv. Og tá var tað ein av teimum, sum arbeiðir á laboratorium her, sum koyrdi tað í mikroskop og lýsti tað upp á ein stóran skíggja. Og hann vísir her við einari heilt tunnari nál, at hann fann eina gráa tagr inni í tí bláa tóvunum. Eitt annað, sum hann eisini sá, tað var, at tagrarnir í tí bláa tóvunum vóru fínari, allir sum teir vóru, meðan tað reyða tógvið hevði meira av grovum tagrum í sær. Og tað stemmar eisini yvireins við tað, sum vit vita, sum vit altíð hava hoyrt, at tað gráa tógvið var tað mjúkasta. Tað var tað, sum bleiv brúkt til undirklæðir. So er eitt áhugavert eisini her, og tað er, hvussu tað er kastað uppá og hvussu tað er læst av. Tey hava kastað uppá við tveimum litum, hvar tey hava blátt undir og reytt omaná. Og avlæsingin er eisini gjørd í tveimum litum, annaðhvørt eyga reytt og annaðhvørt eyga blátt. Og hetta er tann sama uppákastingin og avlæsingin, og hetta er av ein av troyggjunum á Tjóðsavninum. Tað er ikki vanligt at síggja hesa uppákasting og avlæsing nú. So er tað bindingin sjálv og sniðið og alt hetta her. Tað er vanligt, tá vit binda troyggjur til føroysk klæðir, eisini nú, at vit markera liðaseymin við einari strípu uppeftir. Viðhvørt verður tað kallað, at tað er ein seymur, men tað er ikki ein seymur. Tað er har, sum vit taka út og inn, har seta vit eina strípu í. Eg veit ikki, hvussu væl tað sæst á myndunum, sum tit síggja, men liðaseymurin at kalla og undir ermini, har er tað tann sami mittstrípan, sum er í. Tað er reytt hvørjumegin við, og annaðhvørt reytt og av mynsturlitinum í tí mittasta eyganum. Tann niðasta myndin, sum tit síggja, tað er tað, sum er mitt framman á troyggjuni, og har eru eyguni út við eru reyð, men øll eyguni í midtini eru bundin við mynsturlitinum, og tað sæst serliga væl á tí ovara, har sæst bara eitt eyga, og á tí niðara eru trý av teimum hvítu. So koma vit til bindingina, og her er hetta her við, hvønn veg tað er bundið. Er tað bundið runt, ella er tað bundið aftur og fram? Og her kann man síggja tað, at tann niðari kantin, har sum talvbordin er bundin, tað er bundið í tveimum aftur og fram, og so er eitt lítið glopp út við øðrumegin, so tað hevur givið betri passform at fara í. Síðan er bulurin tikin saman, og tey hava bundið runt til upp undir hond. Her hava tey tikið sundur aftur, læst nøkur eygu av fyri ermagapinum, og so er bundið aftur og fram, aftan fyri seg og framman hvørjumegin, hálsavlæsingina hvør sær. Ermarnar eru bundnar runt allar, sum tær eru. Vit síggja eisini tað, at bulurin er bundin úr neðra, men ermarnar eru bundnar úr erva. Og hetta var leingi tann vanligi mátin, sum man bant í Føroyum, at bulurin var bundin niðri frá og upp, og ermarnar byrjaðu her uppi og blivu bundnar niður. Í einari uppskrift, sum eg sá nýliga frá Tøtingavirkinum, sum var frá 1971 til skipstroyggjur, har standa millum annað um ermur, nú eisini bundnar frá rondini. Og herav síggja vit, at líka inntil 1970-ini var vanligt at binda ermarnar úr erva. So er eitt annað, sum eg haldi vera áhugavert, tá eg hyggi eftir bundnum pløggum, og tað er tað, at rangan er líka so áhugaverd sum rættan. Tað er á ranguni, vit síggja, um troyggjan er bundin runt ella aftur og fram, og hvar umfarið byrjar. Tað er eisini her, tað sæst, hvussu tey loystu avbjóðingar við, at mynsturtráðurin ikki endar í sama stað, tá bundið verður aftur og fram. Hatta er ein longri søga, og tað fari eg ikki inn í nú. Men eg sá tað, at tað er munur á ranguni á náttroyggjuni her hjá Annu Mariu. Á bulinum og aðrari ermini, har er tann hvíti mynsturtráðurin heftur við at snara rundan um tann reyða tráðin, og tað er tann prøvin, sum er í erva. Tit síggja tað, at har er ikki nøkur lang bukt. Á hinari ermini er tað mest sum allastaðni bundið beint fram, uttan at hefta mynsturtráðin, og har sær mann tær longru buktirnar á tí niðara, og tað er so frá aðrari ermini. Á rættuni kann hetta hómast við, at onnur erman kreppir seg eitt lítið sindur meira saman í mynstrinum enn hin. Tað, sum vit kunnu fyristilla okkum her, tað er tað, at onkur hevur skundað sær at binda ta seinnu ermina, fyri at troyggjan skuldi blíva liðug, so tey kundu fáa hana við bátinum, sum skjótt skuldi fara. Men hatta er bara ein hugsan og ein hypotesa. Eg veit ikki, um vit kunnu fáa hana verifiseraða nakrastaðni. So kunnu vit spyrja, hvat hendir so víðari? Har er eitt stórt arbeiði eftir hjá mær at kanna troyggjur uppi á Tjóðsavninum. Eg havi verið ein seinnapart har uppi og skundað mær at tikið nakrar myndir og hvørt av sínum, men eg veit ikki nokk um tær troyggjurnar enn til at kunna greina og samanbera ordiligt. Eg havi eisini fingið samband við granskarar aðrastaðni, bæði á The National Archives og í Danmark er onkur, sum fæst við hosur, sum kann vera uppi í tí. So havi eg fingið at vita tað, at ein troyggja er í Edinburgh, sum er dagfest til 1850-ini. Tað stendur at vera ein mannfólkatroyggja ella ein dreingjatroyggja, men tað hevði verið stuttligt at sæð, hvussu hon er bundin og hvussu hon kann samanberast við troyggjuna frá Anna Maria. Og alt arbeiðið við sokkunum, har er øgiliga nógv arbeiði eftir. Tað tók mær ikki so langa tíð at telja troyggjuna, tí hon er mynstruð. Og tá er tað nokk at vita, hvussu lang rapportin er. Mynsturrapportin í hesum her er 16 eygu. So tá kann eg bara telja eitt, tvey, trý, fýra, fimm, og so kann eg ganga við 16, so veit eg, hvussu nógv eygu eru á. Men tá eg fór at telja sokkarnar, tá mátti eg sita og telja eitt og eitt eyga, og tað tók nógv longri tíð. Eg hevði væntað, eg fór at brúka minni tíð upp á sokkarnar, men tað var meira. So har er stórt arbeiði eftir at gera. Eg vil enda við at takka Tjóðsavninum og eisini The National Archives í London og teimum, sum hava hjálpt mær at fáa samband við hetta her, og eg gleði meg til at fortseta við hesum her arbeiðinum. Og ja, tøkk til Margrethe Nónklett og Súsannu Joensen á Tjóðsavninum fyri teirra hjálp, og til National Archives í London. Takk fyri. Takk fyri hasa framløguna, Noomi í Dali. Næsta framløga verður um 4 minuttir. Tað verður Torstein Balle á Fróðskaparsetrinum, sum fer at greiða frá ávirkan av vindorkuforsagnum á hitagoymsluskipanir í Føroyum. Ja, vit eru komin til næstseinastu framløguna í dag á hesi vísindavøkuni. Hon snýr seg um ávirkan av vindorkuforsagnum á hitagoymsluskipanir í Føroyum, og tað er Torstein Balle, sum er PhD-lesandi á Náttúruvísindadeildini á Fróðskaparsetrinum, ið fer at halda hesa framløguna. Og ger so væl, Torstein. Takk fyri. Ja, eg eiti Torstein, eri PhD-lesandi á Setrinum. Og áðrenn vit fara í gongd, vil eg líka nýta høvið at takka Granskingarráðnum fyri stuðul til mína verkætlan og fyri fyrisiting av tiltakinum her. Ja, eg havi eina framløgu við heitinum Ávirkan av vindorkuforsagnum á hitagoymsluskipanir í Føroyum. Eg eri, sum nevnt, PhD-lesandi á Setrinum og eg granski í orku. Mín verkætlan snýr seg í høvuðsheitinum um grønar loysnir til upphiting av sethúsum og meira nágreiniligt, hvussu vit hita okkara hús burðardygt og støðugt integrera varandi orkukeldur. Og við ein sovorðnum málsetningi, so er ringt at sleppa uttan um hitapumpur, sum hevur møguleika at veita grøna upphiting, tí tá vit hita, tá elorkan, sum drívur hitapumpuna, er frá varandi orkukeldum sum vatn ella vindorku, so er orkan grøn og upphitingin av tí sama grøn. Og hava vit eina hitagoymsluskipan afturat okkara hitapumpu, so er møguleiki at økja enn meir um integratión av varandi orku, og samstundis sum vit minka um oljudrivna elorku hjá elveitarunum. Sum nokk er teimum flestu kunnugt, so eru nokk so nógvar vindmyllur runt um í Føroyum eftir hondini. Og fleiri eru á veg, og spælir vindorka ein størri og størri leiklut í okkara elorkuskipan. Og tað er eisini upplagt, tá líkindini fyri vindorku í Føroyum eru so góð, sum tey eru. Tá so vindorkan verður størri og størri partur av elorkukervinum, so veksur eisini tørvurin á goymslu til hesa vindorkuna. Tí vindorkan er tíverri ikki líka nemm at planleggja sum eitt nú orkan frá oljugeneratorunum hjá SEV. Og um eingin vindur blæsur, so er eingin vindorka. Tí er alneyðugt at kunna goyma meira av vindorkuni, tá vit hava hana, og brúka hana seinni, tá lítil vindur er, so hon ikki fer til spillis, og vit sleppa undan at brúka óneyðuga olju. Og tá tann stóra pumpstoringsskipanin hjá SEV í øllum førum fyribils er farin í vaskið, so hava vit tørv á alternativum. Sum nevnt, so er nógvur vindur og góð líkindi fyri vindorku í Føroyum. Í Føroyum er eisini tørvur á upphiting árið runt, í mótsetning til nógv onnur støð í heiminum, har upphiting ikki er so líka stórur tørvur í summar til dømis. Og passar hitatørvurin rættiliga væl við vindorkuframleiðsluna, sum vit síggja á grafinum. Teir bláu stabbarnir eru hitatørvur, meðan tað reyða er vindorkuframleiðsla. Og vit síggja, at teir líkjast rættiliga væl, og teir fylgjast í sesong rættiliga væl. Bæði vindorkan og hitatørvurin er mest um veturin og minst um summarið. Og hetta gevur eitt gott match til at brúka vindorku til upphiting. Um vit til dømis samanbera við Norðurfrakland á høgru síðu, so síggja vit, at hitatørvurin er stórur um veturin, og tá er vindorkunøgdin ikki nóg stór at nøkta tann tørvin. Og um summarið er eingin hitatørvur, so tá kann vindorkan ikki brúkast til tað. Hóast vindorkan og hitatørvur passa væl saman í Føroyum, so matchar ikki líka væl, um vit hyggja nærri eftir styttri tíðarskeiðum. Har vindorkan er meira svingandi enn tørvurin, og tørvur á einari stutttíðargoymslu á tímar til fáar dagar stingur seg upp. Frá hesum koma vit inn á eitt fyribrigdi, sum á enskum kallast demand side management. Tað er eitt heiti, sum elveitarar brúka, sum snýr seg um at broyta nýtsluna hjá brúkaranum til frama fyri elskipanina. Tað eru fleiri sløg av hesum, og tey flestu handla í høvuðsheitum um at minka um toppin á elbrúkinum. Tað vil siga, tá mest el verður brúkt. Tí tá er oftast dýrast og mest treingjandi fyri elskipanina at framleiða. Ein av møguleikunum fyri at minka um hesa piknýtsluna er sonevnda load shifting. Load shifting merkir, at vit flyta nýtsluna frá einum tíðspunkti til eitt annað. Tað kundi verið at flyta nýtsluna frá einum tíðspunkti, har stórur eftirspurningur er, til eitt tíðspunkt, har lítil eftirspurningur er. So til dømis, um vit tendra uppvaskimaskinuna ella vaskimaskinuna um náttina í staðin fyri um dagin, tá nógv onnur tól eisini brúka streym. Á sama hátt kann load shifting leisturin eisini brúkast í okkara føri til at flyta tíðina, tá vit hita okkara hús. Frá at hita, tá eingin grøn orka er, til at hita, tá nógv er. Til hetta krevst ein hitapumpa við einari hitagoymslu afturat, so til ber at fáa at goyma grønu orkuna í goymsluni, fyri so at brúka hana aftur, tá grøni streymurin er burtur. Hetta er grundarlagið undir okkara kanning, og vit byggja okkara modell upp eftir tí. Okkara modell er uppbygd, so vit hava ein bygning sum ein vanlig sethús, sum hevur eina hitapumpu, sum hitar húsini, og eina hitagoymslu. Hitatørvurin er bara tengdur at, hvussu heitt ella kalt tað er uttanfyri, og samanhangurin er lineær, so tá hitastigini fara niður um 18 gradir, so uttanfyri, so byrjar hitapumpan at produsera, at hita við lægsta kapasiteti, og sum hitastigini minka, ella sum jú kaldari tað verður, júst hægri verður kapasiteturin á hitapumpuni, heilt niður til minus 12 gradir, har hon hitar við fullari megi. Hetta er sjálvandi ein rættiliga stór simplifisering av veruligum viðurskiftum, har nógvir faktorar ávirka hitatørvin, men soleiðis hava vit valt at gjørt tað í hesum førinum, fyri at fokusera upp á onnur ting í staðin. Vit hava valt eina stødd av hitagoymslu, sum skal kunna nøkta hitatørvin á tveimum miðaldøgum. Hetta er umleið 50 kilowatttímar. Hitagoymslan er dimensionerað sum ein vatntangi afturat hitapumpuni. Og fyri at tað skal geva meining fyri brúkaran, og tí at SEV nú er álagt av løgtinginum at gera tann grøna streymin eitt sindur bíligari, so hava vit gjørt eina prísskipan, sum flytur seg eftir, hvussu nógv grøn orka er. Tað vil siga, tá nógv vindorka er, so minkar prísurin. Prísurin fyri eina hitapumpu er, sum nú er, 1,4 krónur per kilowatttíma, og útgangsstøðið er tí hesin prísurin, og minkar hann herfrá, og fer aldrin upp um hetta. Afturat hesum hava vit eina bonusskipan, sum minkar enn meira um prísin, tá nokk av vindi er, men ikki so nógv verður framleitt vegna niðurregulering. Tað vil siga, har er góður møguleiki fyri at framleiða vindorku, men man forðar vindmyllunum í at framleiða meir enn tær kundu við teimum givnu vindferðunum. Hesin bonus skal vera við at minka um tíðir, tá vindorkan fer til spillis vegna ov lítlan tørv. Eisini skulu vit brúka vindorkuforsøgnir í okkara simuleringum. Vit hava fingið forsagnardata frá SEV. Har hava vit brúkt data frá einari vindmyllulund. Datasettið hevur tøl fyri, hvussu nógv vindorka er framleidd, hvussu nógv er møguligt at framleiða sama tíðspunkt, hvussu nógv niðurregulering er, og so eru forsagnir fyri, hvussu nógv vindorka væntandi verður framleidd í framtíðini. Ein forsøgn hvønn 15. minutt í 42 tímar fram í tíðina. Sum heild eru forsagnirnar góðar. Um vit hyggja eftir grafinum, so síggja vit í bláum appelsingulum er tað tann máldi og tann møguligi mátturin, meðan tað grøna og reyða er ávikavist 6 og 12 tímar, ella mátingar, ella vindorku, sum er forsagd fyri 6 og 12 tímum síðan. Og tað sæst, at øll tey stóru útsvingini eru rættiliga væl mett í forsøgnunum, hóast, men detaljurnar eru ikki so væl mettar, viss tú fert og hyggur nærri. Men tað er nokk helst ikki meira, enn man kann vænta frá einum vindorkuforsøgn. Samstundis síggja vit eisini, at tann bláa linjan, hon fellur av sær sjálvum nakrar ferðirnar. Hetta er av niðurregulering, tá vindmyllurnar, altso, bara verða niðurreguleraðar, so ikki kunnu framleiða meira enn tær gera her. Og her kundi man møguliga framleitt meira, enn man hevur gjørt, og hervið hava vit gjørt hesa bonusskipan eisini í prísskipanini. So fara vit til simuleringina. Vit hava eina baseline, sum er eitt, at samanbera við, so hava vit eitt, sum er eitt dømi, har hitapumpan koyrir alt árið uttan grøna orku og uttan hitagoymslu, og har við til hægsta prís. Síðan hava vit eina simulering av nýggju skipanini við nýggja prísskipan, uttan at brúka vindorkuforsøgnir. Henda skipanin hitar goymsla, tá prísurin fellur, og brúkar goymslu, tá prísurin er komin upp. Á hendan hátt er meiningin, at vit fáa gagnnýtt grønu orkuna, tá vit fáa hana, tá vit hava hana, og minka um oljudrivna streymin. So hava vit eisini eina simulering av eini skipan, sum brúkar vindorkuforsagnir. Vit brúka somu prísskipan, men vit nýta forsagnir til at meta um, tað fyri brúkaran kundi loyst seg betur fíggjarliga at bíða til ein bíligari prísur er í framtíðini. So hóast prísurin er bíligari enn tær 1,4 krónurnar per kilowatttíma, so er tað kanska líkindi fyri, at enn bíligari streymur er í framtíðini, sum er verdur at bíða eftir. Fyrsta simuleringin er tann uttan forsagnir. Her hava vit valt eitt vindorkumark fyri, nær prísurin byrjar at minka. So tá vindorkan kemur upp um eitt mark, so siga vit, at nú vurdera vit, at tann streymurin, sum kemur inn í hitapumpuna, hann er nóg grønur til, at vit siga, at tað er gott nokk, ja. Og so herfrá, so minkar prísurin lineert, sum vindorkan veksur herfrá, frá hesum her markinum. Og tá so prísurin fellur um tær 1,4 krónurnar, so byrja vit at hita goymsluna afturat í vanliga tørvinum. Og tá so prísurin er komin upp aftur á hesar 1,4 krónurnar, so vilja vit ikki hita goymsluna meir, so vilja vit heldur ikki, og vit vilja heldur ikki brúka svarta orku, ella dýra orku í hesum førinum. So vit brúka av goymsluni, sum vit longu hava. Og inntil einki er eftir av henni, og um prísurin enntá heldur fram at vera høgur, so hava vit einki annað val enn at hita við minni grønari orku. Sum vit síggja á grafinum, so byrjar prísurin at minka frá vinstru, og samstundis so veksur orkuinnihaldið í goymsluni. Og tá so prísurin kemur upp aftur, so minkar orkuinnihaldið í goymsluni aftur, sum væntað. Hetta her, simuleringin her gav eina minking av 77 prosent í mun til, av ikki grøna orku í mun til baseline, sum bara hevði grøna orku, ella bara hevði svarta orku. So tað var fínt, tað var eisini væntað. Samstundis var henda orkan eisini 12 prosent bíligari enn baseline. Hetta skal sigast, at hetta er ein heimagjørd prísskipan, sum er kanska nokk so tilvildarlig, sum helst gevur heldur bíligan prís og hevur ikki nødvendigvis nakað við tað, sum SEV kemur við, at gera, so prísberingin má takast við fyrivarni. Síðani vilja vit prøva at simulera við forsagnum. Her er sum nevnt sama prísskipan sum tann uttan forsagnir, men her hyggur skipanin eftir vindorkuframleiðsluni í framtíðini í einum valdum tíðarhorisonti, í hesum førinum 6 tímar fram. Og metir um, út frá tí, út frá hvussu nógv vindorka tað væntar verður framleitt, hvat prísurin verður, um tað er bíligari at bíða við at hita sína goymslu til tá, ella at tað er betri at hita nú. So um forsagnir vísa, at bíligari streymur er at fáa í framtíðini, so bíðar skipanin við at hita goymsluna, hóast prísurin í løtuni er bíligari enn 1,4 krónur per kilowatttíma. Og hetta sæst aftur í grafinum. Vit síggja, ja, bæði núverandi og framtíðarprís í bláum og appelsingulum. Og so síggja vit við grønum orkuinnihald í goymsluni, sum ikki er líka nógv, sum tað var áðrenn. Og tað er størri, meir, fleiri tíðir har eingin goymsla er. Hetta gevur eina 50 prosent minking av ikki grøna orku, sum ikki er so gott í mun til, at tað var 77 prosent áðrenn, uttan forsagnir. Men harafturímóti so er tað 21 prosent bíligari, tá tað bara var 12 prosent áðrenn. So fyri tann price-mindaða, ella prísmindaða brúkaran, so er tað eitt framstig, men eitt afturstig fyri tann, sum hugsar um ta grønu orkuna fremst, sum vit í hesi kanning telja sum millum. Tí søgdu vit, at hendan 50 prosent minkingin í mun til tey fyrstu 77 prosentini ikki var nøktandi, og vit vildu gera nakrar broytingar. Fyrst valdu vit, at framtíðarprísurin skuldi vera munandi bíligari, tað vil siga, hann skuldi vera umleið 10 prosent bíligari enn tann núverandi prísurin, fyri at vit ikki skuldu hita nú. Og eisini tóku vit hædd fyri, hvussu nógv orkuinnihald var í hitagoymsluni. So um tað var minni enn til dømis helvtin av orkuni, av hitagoymsluni var fylt upp, kann man siga, orkumessigt, so hita vit óansæð, hvat framtíðarprísurin sigur. Tó skal prísurin vera undir hesar 1,4 krónurnar, so vit hava grønan streym. Yes. Hetta gjørdi mun. Vit megnaðu næstan heilt at fáa tey bestu virðini frá báðum fyrru simuleringunum. Vit fingu aftur eina 77% minking av ikki-grønari orku í mun til baseline, og ein kostnaðarsparing upp á 19%, sum nærkaðist teimum 21%, vit fingu frá tí fyrru simuleringini við forsøgnum. Vit síggja eisini á myndini, at her er munandi meira orka, ella hitagoymslan verður munandi meira brúkt, enn hon var í fyrra døminum uttan forsøgnir, hvis vit vurdera her. Sum niðurstøða kunnu vit siga, at ein prísskipan, sum fremur nýtsluna av grønari orku, kundi sæð út til at fingið brúkaran at gagnnýta góðu orkuna betri. Og um ein hitagoymsla er afturat, er møguleikin enn betri. Vit hava eisini víst, hvussu vindorkuforsagnir kunnu nýtast at spara brúkaranum pengar í eini sovorðnari prísskipan, samstundis sum mann kann spara upp á svørtu orkuna. Hóast góð tekin, so fer brúkarin helst eftir tí bíliga prísinum, og tað var í hesari kanningini fyri ta fyrru simuleringina í forsøgnum, sum har munandi meir svørt orka bleiv brúkt. So her mugu vit so hyggja eftir, hví tað er, og vita, um ein loysn kann finnast, har minsti prísur eisini merkir minsta brúk av olju. Her er nógv eftir at fáast við á hesum økinum. Nógvir parametrar kunnu skrúvast uppá, og nógv antøl kunnu revurderast, og vónandi kemur okkurt enn meira spennandi burtur úr í framtíðini. Takk fyri. Stóra takk fyri tað. Sjálv takk. Vit hava eina framløgu eftir í hesum umfarinum. Hon byrjar klokkan 3, tað er um 4 minuttir. Tað verður Einar Hansen Eliassen, sum kemur at hava framløgu tá. Tá klokkan er hálvgum 4, tá verður ein miðlafagnaður, so at hetta er tann síðsta framløgan í røðini við 20. Men so verður sum sagt eitt tiltak, miðlafagnaður, við fýra snarrøðum, sum er ein kapping. Og síðan fer Silas Olufsson at hava eina framløgu um fuglar á Føroyabanka og djóralívið har. Og síðan verður avdúkað, hvør hevur vunnið snarrøðukappingina, og ársins miðlaheiðursløn verður handað. So um eina lítla løtu verður ein framløga afturat, og so verður ein elalítil steðgur, og so verður miðlafagnaður. So koma vit til ta seinastu framløguna í hesi røðini. Sum sagt í áðni, tað er Aina Hansen Eliassen, sum arbeiðir á heilsugranskingareindini í Sjúkrahúsverkinum, og hon fer at tosa um kognitivar broytingar frá 70 til 80 ára aldur, og tað er úrslit frá føroysku 70 ára kohortuni. Ger so væl, Aina. Ja, takk fyri tað, Annika. Og í hesi framløguni, so fari eg at greiða frá eini granskingarverkætlan, har vit hava kannað kognitivu førleikarnar hjá eldri føroyingum yvir eitt 10 ára skeið. Og tað vil siga, frá tí man er fyrst í hálvfjerðsunum og til man gerst fyrst í fýrsunum. Og eisini hava vit hugt at, um tað eru nakrir faktorar ella eyðkenni, sum hava týdning fyri, hvussu kognitivu førleikarnir broytast yvir tíð. Eitt, sum hevur stóran týdning fyri, at vit kunnu búgva í egnum heimi sum longst og klára okkum, tá vit gerast gomul, tað er teir kognitivu førleikarnir. Til dømis tað at matgera, at vaska okkum, lata okkum í klæðir og fara á vesi. Alt tað, sum vit kalla gerandisvirksemi, tað krevur nemliga, at teir kognitivu førleikarnir, at teir eru góðir. Men hvat meina vit við, tá vit tosa um kognitivar førleikar? Heilt stutt, so kann man siga, at tað eru tær prosessir, sum heilin brúkar til at innsavna, viðgera, goyma, brúka og endurbrúka teir upplýsingar, sum man fær inn. So um vit ímynda okkum, at okkara heili er ein telda, so eru kognitivir førleikar tey forrit, sum koyra á telduni. Til dømis eitt forrit ger, at vit eru før fyri at minnast, og eitt annað til dømis, hvussu skjótt heilin arbeiðir. Og hesi her forritini, ella kognitivir førleikar, sum vit hava hugt at í hesari kanningini, eru tað, sum vit kalla nonverbal fatan, skjótleiki, málslig fatan og minni. Hvørjir eru so luttakararnir í kanningini hjá okkum? Og luttakararnir eru fólk, sum eru við í tí, sum vit kalla føroyska 70 ára kohortan. Og orðið kohorta, tað merkir, at vit hava ein bólk av persónum, sum vit fylgja yvir tíð. 70 ára kohortan, hon bleiv sett á stovn í 2007 á deildini fyri arbeiðs- og almannaheilsu. Og tað var soleiðis nær, at allir føroyingar, sum vóru 70 til 74 ár, teir vóru bodnir við at luttaka í einari granskingarverkætlan. Og til hesa verkætlanina í 2007 vóru tað í alt 713 luttakarar við. Og har var ein umfatandi heilsukanning gjørd, og tað vil siga, at tað var bæði tann kropsliga heilsustøðan, sum bleiv kannað, men eisini teir kognitivu førleikarnir. 10 ár seinni, so fóru vit undir eina endurkanning av hesi somu persónunum. Og nú var tað 347 kohortulimir, sum luttóku í kanningini. Og eg kann leggja afturat, at í løtuni, so eru vit í gongd við at gera ta triðju uppfylgjandi kanningina av hesi somu persónunum nú í 2024. Hvussu hava vit so mátað hesar her kognitivu førleikarnar? Og sum eg havi nevnt áður, so er tað fýra ymisk kognitiv øki, sum vit hava hugt at, og vit hava brúkt júst somu mátingaramboð við 80 ára kanningina sum við 70 ára kanningina. Tað fyrsta økið, málslig fatan, ella verbal comprehension á enskum, til tað hava vit brúkt eina kanning, sum kallast Boston Naming Test. Og heilt stutt, so verður mátað, hvussu væl ein persónur megnar at navngeva ting, altso heinta orð úr minninum. Og tað verður gjørt við, at luttakari, hann fær presentera blýantstekningar av ymiskum lutum, sum til dømis tit síggja her á fyrstu myndini. Her er tað ein iglo, og luttakarin, hann skal so nevna henda lutin innan eina ávísa tíð. Síðani er tað nonverbal fatan, ella nonverbal reasoning á enskum. Og her mátar mann førleikan at kunna hugsa logiskt uttan at skula brúka málið. Og kanningin, hon er samansett av visuellum mynstrum, har luttakarin skal velja tað rætta mynstrið, sum manglar í heildarmynstrinum. Og dømi um ta kanningina sæst her á mynd nummar 2 frá vinstru, har rætta mynstur skal veljast út frá hesum her seks møguligu. Tað triðja kognitiva økið er minni, og til at máta minni, so brúktu vit fýra ymiskir testir. Ein av hesum var selective reminding, og hann gongur út uppá, at 10 orð verða lisin upp í einum, og so skal luttakarin endurtaka øll hesi orðini. Tað seinasta kognitiva økið, skjótleiki, og til tað brúktu vit eitt sokallað pegboard. Og sum tit kanska síggja á myndini uttast til høgru, so skal luttakarin seta 25 smáar, rundar metalpinnar í hesi smáu holini, sum eru á pegboardinum. Og luttakarin, hann fær 30 sekund til at gera hetta. Og so telur mann upp, hvussu nógvar pinnar viðkomandi hevur klárað at setta í. Hvat vísti so kanningin hjá okkum? So nú førka vit okkum yvir til úrslitini. Sum sagt, so vóru tað 713 luttakarar frá byrjan av, og við endurkanningina vóru 532 luttakarar framvegis á lívi, meðan 181 vóru deyð hetta her 10 ára skeiðið. Og út frá teimum upplýsingum við 70 ára aldur, so sóu vit, at tað var ein munur á teimum, sum framvegis vóru á lívi, og teimum, sum vóru deyð. Tey, sum vóru deyð, tað vóru oftari menn, vóru eitt vet eldri, høvdu roykt og høvdu eisini eitt hægri miðal-mjarðarmát. Og harumframt sást, at heilsustøðan, hon var verri við tað, at tey oftari høvdu diabetes og hjartasjúkur. Og vit sóu eisini, at tey, sum vóru deyð í flest øllum kognitivu mátingunum, tey høvdu ein verri kognitivan førleika við 70 ára aldur. Um vit so hyggja at kognitivu broytingunum frá 70 ára aldur til 80 ára aldur, so sóu vit, at førleikin, hann versnaði innan øll tey fýra økini, málslig fatan, nonverbal fatan, minni og skjótleiki. Vit vita, at tann kognitivi førleikin hjá teimum, sum fáa staðfest demenssjúku, at hann broytist skjótt og til tað verra. Men hvussu er so hjá teimum, sum ikki hava eina demenssjúku? Og fyri at kanna hetta, so gjørdu vit somu analysir, men tóku luttakarar, sum høvdu fingið staðfest demenssjúku, ígjøgnum hetta her 10 ára skeiðið burtur úr. Og talan var um 65 luttakarar, sum høvdu fingið staðfest demenssjúku. Og tað var nakað fleiri kvinnur enn menn. So hóast tey við demenssjúku nú ikki vóru við í analysuni hjá okkum, so vísti úrslitið áleið tað sama, at kognitivi førleikin, hann versnar frá 70 ár til 80 ár. Men sum vit eisini høvdu væntað, so vísti úrslitið, at luttakarar uttan demenssjúku, tey kláraðu seg betri við 70 ára kanningina, umframt at niðurgongdin, ella brekkan, frá 70 ár til 80 ár, hon var ikki eins brøtt sum tá vit hugdu eftir allari kohortini samlað. Síðani hugdu vit eftir, um tað vóru ávísir faktorar ella eyðkenni, sum høvdu ávirkan á tí kognitivu gongdina, millum annað kyn, aldur, bústaðarøki, útbúgving, hjúnastøða og lívsstílsfaktorar sum royking, alkohol, miðal-mjarðarmát og BMI, og eisini um heilsustøðuna, til dømis diabetes og hjartasjúkur. Og úrslitið vísti, at fleiri av hesum faktorunum høvdu eitt samband við kognitivu gongdina. Eitt dømi er henda fyrsta myndin um bústaðarøki, og her síggja vit, at tann bláa linjan, tað er tey, sum búgva í býarøki, og pink linjan eru tey, sum búgva í bygdarøki. Og her síggja vit, at niðurgongdin er ikki so brøtt á tí bláu linjuni samanborið við pink linjuna. Og tað merkir, at hóast kognitivi førleikin, hann versnaði, so var niðurgongdin eitt vet verri hjá teimum, sum búðu í bygdarøki. Eitt annað dømi, sum eg havi valt at taka fram her, er til dømis lívsstilsfaktorin royking, og tað er myndin í miðjuni. Og her er pink linjan tey, sum hava roykt ella roykjað, meðan tann bláa linjan eru tey, sum ongantíð hava roykt. Og her síggja vit, at niðurgongdin hjá teimum, sum royktu, hon var størri samanborið við tey, sum ongantíð høvdu roykt. Um vit hyggja at tí seinastu myndini, so er tað tann bláa linjan tey, sum ikki høvdu hjartasjúku, og pink linjan tey, sum høvdu. Og aftur her síggja vit, at ja, kognitivi førleikin, hann versnaði hjá øllum, men niðurgongdin, hon var størri hjá teimum við hjartasjúku. Eisini sóu vit, at onkrir av hesum her faktorunum, teir høvdu ávirkan innan fleiri av teimum kognitivu økjunum. Til dømis sást, at bústaðarøkið, tað gongur aftur innan øll fýra økini, meðan onkur faktorur var bert galdandi innan eitt kognitivt øki, til dømis hevði royking bert ávirkan innan málsligu fatanina. So um vit stutt taka saman um, so kunnu vit siga, at kognitivi førleikin, hann fall frá 70 ára aldur til 80 ára aldur, og eisini hjá teimum, sum ikki høvdu demenssjúku. Og at tað er ymiskt, hvussu tann kognitiva gongdin er hjá persónum, tað eru sosiodemografiskir faktorar, lívsstílsfaktorar og eisini heilsustøða, sum kunnu hava ávirkan á gongdina. Og tað er ymiskt, hvørja ávirkan hesir faktorar høvdu á einstaka kognitiva øki. Ávísir faktorar høvdu ávirkan á fleiri kognitiv økir, meðan aðrir faktorar høvdu bert ávirkan á eitt øki. So vil eg enda takka fyri høvið at sleppa at greiða frá og takka teimum, sum hava stuðlað verkætlanini. Og ikki minst so vil eg takka øllum luttakarunum í 70 ára kohortuni. Takk fyri. Stóra takk fyri, Einar. Hatta var so tann síðsta framløgan av hesum her 20. Men tit, sum eru her, og tey, sum fylgja við á netinum, ikki sløkkja. Um eina lítla løtu, ella tað vil siga um góðar 15 minuttir, so verður aftur farið í gongd. Tá hava vit, sum eg nevndi í áðni, Mila Fagna, og inntil tá hava vit ein stuttan steðg. So er klokkan hálvgum 4. Vit hava havt vísindavøku síðan klokkan, ja, hálvgum 9 í morgun, ella har á leið, kanska onkur møtti fyrr. Tað er ikki liðugt enn. Nú koma vit til tað, sum vit kalla fyri finaluna. Tað er miðlafagnaðurin. Vit fara at hava fýra snarrøður, sum fara at kappast. Ikki so øgiliga álvarsligt, men tað er hóast alt ein kapping fyri at gera tað eitt sindur hugnaligt her ein fríggjadag seinnapart. Aftan á tað, so fer Silas Olufsson at fortelja um fuglalívið á Føroyabanka, sikkurt okkurt annað djóralív eisini. Og ímeðan tað hevur dómsnevndin verið úti og voterað og funnið út av, hvør ið er vinnari av snarrøðukappingini. At enda fara vit at avdúka, hvør fær ársins miðlaheiðursløn. Vit fara at byrja við snarrøðukappingini. Her eru fýra luttakarar, og tey fara at koma her upp ein og ein. Tey fáa 150 sekund, tað er 2 og ein hálvan minutt, at leggja fram tað, sum vit kalla fyri ein postara ella eina vísindaliga plakat. Og hon skal forklárast meira í, man siga, í vanligum máli enn í vísindamáli. Og tann fyrsta fer at koma nú, tað er Anja. Ger so væl, og tú sleppur í gongd, tá ið eg gevi tær tekn. Ja. Hey tit, eg eiti Anja Herolfsdóttir Jensen, og eg eri í holt við at gera mítt bachelorprosjekt á Fróðskaparsetrinum í samstarvi við Umhvørvisstovuna. Og í tí sambandi vil eg gjarna fortelja tykkum um ta einu niðurstøðuna, sum er, at vit kunnu skilja ímillum kyn á havhestungum við einum høvdarmáti. Í Føroyum hava vit ongar teljingar, sum siga, hvussu nógvir havhestarungar verða veiddir árliga, men man metir, at tað talið liggur á umleið 40.000 til 80.000, møguliga fleiri. Vit vita, at hjá vaksnum havhesti eru steggjarnir størri enn bøvurnar, men vit vistu ikki reiðiliga, um hetta eisini var galdandi hjá ungunum. Í tí sambandi havi eg fingið kannað 363 havhestunga høvd, sum vit hava fingið frá ymsum veiðimonnum. Eg havi tikið ein kjøtprøva av øllum høvdunum, uppreinsað DNA-ið, gjørt PCR og síðani koyrt gel-elektroforesu. Tað síggja vit á bláu myndini til høgru, at bøvurnar hava tvey bond og steggjarnir hava eitt band. Afturat tí havi eg mátað høvurlongd, nevlongd og nevhædd og gjørt eina statistiska analysu, sum kallast Principal Component Analysis, fyri at síggja, um tað er ein munur millum støddina og kynini. Hvør prikkur er ein fuglur við øllum mátunum inkorporeraðum. Reytt eru bøvur og blátt eru steggjar. Hesi úrslitini vísa á, at sjálvt tá havhesturin er so ungur, bert á leið 70, 80 dagar, eru steggjarnir størri enn bøvurnar, og at vit við nokk so góðari vissu kunnu staðfesta kyn út frá høvurlongdarmátinum. Hetta kann gerast ein stór hjálp í gransking, tí tað er sera trupult, sjálvt við dissektión, at kynsbestemma ungan fugl. Tí havhesturin verður nemliga ikki kynsbúgvin, fyrr enn hann er á leið 6 til 12 ára gamal. Henda kanningin er tó bert fyrsta stig, tí seinni komi eg at hyggja at, um hesin støddarmunurin millum kynini í samband við veiðuna av havhesti í Føroyum kann føra til eina skeiklaða kynssamanseting í føroyska havhestastovninum. Takk fyri. Ups. Ja, eg kann. Ja, bíða. Stóra takk fyri. Hatta var innan fyri tíð. Og vit fara í holt við næstu framløguna, og tað verður tað sama. Tordis kemur nú, ger so væl, og tú byrjar, tá eg gevi tær eitt signal. Pass upp á ikki blaka mikrofonina á gólvið aftur, orsaka. Hann tendrar hana, bíða. Skal líka hava postaran uppá. Mikrofonin tendrar eisini, Tór-Árni, hjá henni. Ja, ja, yes. Ger so væl. Hey tit, Eg eiti Tordis Tróndarson, eg eri PhD-lesandi á deildini fyri heilsu- og sjúkravísindi. Og í dag fari eg at fortelja tykkum um mína PhD-verkætlan, sum er at menna eina masterútbúgving í Advanced Practice Nursing í Føroyum. Eins og í øðrum londum í heiminum, so vísa framskrivingar, at talið av eldri borgarum økist munandi, meðan talið av borgarum í arbeiðsførum aldri minkar. Hetta her er ein trupulleiki, serliga fyri heilsuverkið, tí við aldrinum økist útbreiðslan av sjúku. Sjúkur sum hjarta-akrasjúkur, diabetes og demens fylgjast ofta og gera heilsustøðuna hjá eldri borgarum fløkta, samstundis sum tørvurin á heilsutænastum økist. Avbjóðingin er sostatt eitt skjótt vaksandi aldrandi ættarlið og færri heilsustarvsfólk. Støðan elvir til ein átrokandi tørv á einum aftursvari. WHO og International Council of Nursing vísa til sjúkrarøktarfrøðingar við avanseraðum praktiskum og akademiskum førleikum sum avgerandi í at møta júst hesi avbjóðing. Aftursvarið er tí Advanced Practice Nursing. Ein Advanced Practice Nurse er útbúgvin á masterstigi og er íklødd at ráðgeva og undirvísa borgarum, at arbeiða fyribyrgjandi og linnandi og at veita viðgerð á avanseraðum støði. Gransking hevur víst, at tann sjúkrarøktin, sum verður veitt av og skipað av eini APN, gevur betri úrslit og er kostnaðareffektiv. Tey góðu úrslitini síggjast serliga á eldraøkinum, í palliatión, við bráðsjúku og í útjaðara. Fyri at tryggja, at hendan útbúgvingin speglar tørvin og virðini í føroyska samfelagnum, verður verkætlanin ment í tøttum samstarvi við heilsuverkið, útbúgvingarstovnar og myndugleikar. Florence Nightingale, sum verður roknað fyri at vera grundleggjarin av modernaðari sjúkrarøkt, gjørdi eina kollvelting í heilsuverkinum í eini krepputíð, har hon legði dent á týdningin av vitan, útbúgving og professionalisering av sjúkrarøktini. Hon prógvaði, at vælútbúnir sjúkrarøktarfrøðingar vóru avgerandi í mun til, hvussu væl sjúklingar komu fyri seg. Og í dag, tá vit sjálvi standa fyri avbjóðingum, er tað greitt, at winter is coming. Um vit skulu halda arvin eftir Nightingale á lívi, skulu vit ikki lækka krøvini og finna skjótar loysnir. Vit skulu vera frammanfyri og gera íløgur í okkara sjúkrarøktarfrøðingar, fyri at styrkja teirra útbúgving og fyrireika teir til tað, sum er í vænti. Takk fyri. Hatta var spot on, 2 minuttir og 30 sekund, tað má eg siga. Í øllum førum fáa tit kapping um tíðina. Tann næsti, sum kemur nú, tað er Hans Ellefsen. Og vit skulu líka hava ein poster uppá. Her var posterin. Hans, klárur, mikrofonin tendrað? Ja, tað haldi eg. So sig, ger so væl. Góðan dagin. Ull var Føroya gull. Nú er tað fiskur. Tað var barnalærdómur, tá eg var lítil. Hvat um eg sigi, at tað er heilt skeivt at siga so? Ella tá vit siga, at tað er fiskur, vit liva av. Ella tá vit siga, at fiskur er inntøka hjá Føroyum. Ella tá løgmaður herfyri segði, at vit útflyta alt tað, vit framleiða í Føroyum. Tað er ein misskiljing at halda, at føroyski búskapurin er meira bundin at útflutningi, í hesum føri fiskiskapi og æling, enn aðrir búskapir á líknandi stødd. Og størri, eitt nú Danmark, sum Danmark ofta samanber okkum við. Altso, fyri tað um laksur er tann størsta útflutningsvøran hjá Føroyum, so merkir ikki, at hann er tann týdningarmiklasti. Eitt nú kann man siga, at í Danmark er shipping tann størsta útflutningsvøran. Og eingin vildi sagt, at tað er shipping, danir liva av. Fyri at skilja ein búskap, so skal man hyggja eftir fólkinum, forbrúkarunum. Hvat er tað, tey vilja hava? Altso, føroyski forbrúkarin, hann ynskir sjálvandi innfluttar vørur, bilar, sjónvarp, og tí skulu vit sjálvandi útflyta. Men vit framleiða eisini sjálvi nógvar vørur, eitt nú bygging og onnur ting. Men í størri mun so brúka vit tænastur, sum vit sjálvi framleiða. Eitt nú sjúkrahústænastur, undirvísingartænastur, gransking, ansing av eldri og so víðari. So fyri at máta hesa framleiðslu, so nýtir man eitt hugtak, sum eitur virðisøking. Og virðisøking, tað er tað, sum er eftir til løn og til kapital. Nei, løn og rentur. Tað vil siga, tú lønar arbeiðsmegini og tú lønar kapitalinum. Harumframt so er tað í summum førum, til dømis í æling og fiskivinnu, at tú skalt løna náttúruni. Og tað haldi eg, man ger í alt ov lítlan mun, at tann dálking, sum æling hevur, verður ikki í nóg mun kompenserað av alivinnuni. Tað sum so hyggja eftir hesum her grafinum, hesum her lagkakuni sum er til vinstru her beint, so síggja vit, at cirka 10 prosent er æling og 10 prosent er fiskivinna. Og tað er ikki soleiðis, at tað er viktigari enn hini 80 prosentini. Vit eru øll líka viktig. Og so kann man so spyrja, hvat hendir um æling forsvann í morgin? Hvat hevði tað so havt av ávirkan? Og tað hevði sjálvandi havt eina ávirkan, men búskapurin í Føroyum er sjálvandi fleksibel, og tað hevði búskapurin eisini klárað at yvirliva. Er tíðin við at fara? Ja. Men tí at er, yes. Takk fyri. Her fór tíðin. Stóra takk fyri, Hans. Ja. Og so hava vit eina eftir. Tíðin gongur øgiliga skjótt, haldi eg. Nú er tað Karen Margreta Húsgarð Larsen, sum er tann síðsta í hesi røðini av framløgum, ella snarrøðum eitur tað. Bíða líka til hon kemur á skermin, og eg haldi, tú vil ljóða kekka líka. Ja. Ja, ja. So er tað líka at fáa, her standa eini boð á skerminum, so líka vekk. Sum Klaksvíkar kommunu, her stendur sikkerhedsmeddelelse. Ja. Oha. Eg veit ikki, um tað er boðskapur, so tað er. Eg haldi, tað er Vísindavøku, ja, myndin, ella tað er ikonið. Er tað tað? Eg haldi tað. Nå, hon blívur við. Og vit lurta. Meðan vit stríðast við hetta, so kann eg kanska siga, at tveir og ein hálvur minuttur kanska ikki ljóðar av nógvum. Og tit kenna tað kanska frá sjónvarpinum. Har er nakað, sum eitur PhD-kopp. Har leggja tey trý ára gransking fram upp á tríggjar minuttir. So tit hava ríkiliga tíð samanborið við tey. Ella eg veit ikki, hvat tú altso snakkar um. Eg vil stríðast her. Ja. Bíða líka. Ja, nú hevur myndin komið á skermin, og mikrofonin riggar, so ger so væl. Góðan dag, eg eiti Karen Margreta, og eg starvist á Havstovuni, og eg fari at tosa um, at sjógvurin við botn í Bankarennini er hitnaður. Hetta vísa mátingar, sum Havstovan hevur gjørt har. Sum kunnugt, so liggja Føroyar á Grønlands-Skotlandsrygginum, sum gongur úr Grønlandi til Skotland, ein undirsjóvarryggur. Og tvørtur um henda ryggin eru fleiri skør, og tað djúpsta av teimum er Bankarennan við 840 metrum, og hon gongur ímillum landgrunnin og Føroyabanka. Niðri við botn í hesi rennuni, har streymar alla tíðina ísakaldur sjógvur úr dýpinum í Norðurhøvum norðan fyri ryggin. Og hetta rákið hevur Havstovan mátað síðan miðskeiðis hálvfemsunum við mátarum, sum vit hava lagt á gáttina har. Og mátingarnar vísa, at rákið er støðugt. Tað síggja vit í svørtu linjuni ovast har til vinstru. Meðan tann reyða linjan, hon vísir hita niðri við botn, og tann hitin, hann er øktur tey seinastu tvey áratíggjuni við eini kvartari grad. Og nú hugsa tit kanska, og hvat so um hitin har niðri er øktur eina kvarta grad, ger tað nakran mun? Men jú, tað ger tað. Vit skulu hugsa um, at hesin sjógvurin stavar úr Norðurhøvum, í dýpinum har, so tað er ein rúgva av sjógvi í dýpinum, sum er hitnaður. Og fyrr í dag, tá hoyrdu vit, at Inga Christiansen snakkaði um, at Reyðæti, tað liggur í dvala í dýpinum norðan fyri hendan her ryggin í Norðurhøvum. So upphitingin, hon kann hava eina ávirkan á hetta Reyðæti. Tað hevur feittgoymslur, sum tá ið hitin veksur, so brúkar tað av sínum feittgoymslum, so tað kann ávirka eggproduktiónina, tá ið hesi djóraæti kemur upp um várið. Tað vil siga, at upphitingin kann eisini ávirka vistskipanir rundan um Føroyar. Vit vita eisini, at oksygeninnihaldið í sjógvi, tað er tengt at hitanum. So jú heitari sjógvur er, jú minni er innihaldið av oksygen. Og hesin sjógvurin gjøgnum Bankarennina, hann streymar út í Djúphavið í Atlantshavi. Og tað merkir sostatt, at jú heitari hann er, jú minni oksygen er eftir til tey djórini, sum liva har beint. Og harafturat kann den her upphitingin ávirka rákið í Bankarennini, sum er samantvinnað við rákinum í teimum ovaru løgunum fram við Føroyum. Og hetta kann í síðsta enda viðføra, at veðurlagið her við okkara leiðir, at tað ávirkast av hesum. Takk fyri. Nógv hevur Karen Margreta roynt, men um hon roynt hetta fyrr, tað ivist eg í. Stóra takk fyri øll fýra. Hetta er, sum sagt, hóast tað er ein kapping, so er tað mest so fríggjadagsundirhald, haldi eg. Men hóast tað, so hava vit eina dómsnevnd, sum nú fer út at tosa um hesar framløgurnar og kjakast um, hvør skal hava vinningin. Nú kunnu tit øll fara at slappa av. Og meðan tey fara út at votera, eru vit so heppin, at vit fara at hoyra Silas Olufsson, sum fer at hava eina framløgu fyri okkum. Ger so væl, Silas. Kom bara nærri. Hevur tú fingið mikrofon? Vilt tú hava eina headset? Ja. Silas er á veg, og hann hevur eina framløgu um fuglalívið á Føroyabanka og sikkurt alt møguligt annað lív. Ja. Eg haldi, at eg fari bara at lata orðið yvir til Silas, tá ið framløgan er komin uppá. Ja, kemur her. Meðan teir royna teknikkin, kann eg kanska siga, at vit her í dag í húsinum hava víst nakrar fuglatættir á triðju hædd. Tað eru fuglatættirnir, sum Jórunn Pálsdóttir og Silas Olufsson hava gjørt til Kringvarpið, ella sum hava verið spældir í Kringvarpinum. Teir liggja allir á heimasíðuni hjá Fuglafrøðifelagnum. Í dag hava vit sæð nakrar av hesum fuglatættunum við myndum, sum Silas hevur lagt til. Og hesar filmarnar fara vit at leggja á YouTube, rásina hjá Granskingarráðnum, soleiðis at fólk kunnu fara har og hyggja. Tað kemur í loypið av vikuskiftinum, saman við eini spurningakapping, so viss tit fara inn og hyggja eftir filmunum, so kunnu tit samstundis svara øllum spurningunum og vera við í lutakastinum um bókaverkið hjá Silas og Jórunn. Nú fari eg at geva Silas orðið. Ger so væl. Jú, takk fyri tað. Tit hoyra meg? Eg eiti Silas Olufsson, búgvi í Hvannasundi og havi master í teologi, so tað er eitt sindur øðrvísi, men Jesus sigur: "Hyggið eftir heimsins fuglum", so tað royni eg at liva upp til. Og tað er Harald Bjørgvin, sum hevur tikið hasa myndina. Men eg var so heppin í fjør at arbeiða fulla tíð sum dekkari umborð á okkara deiliga Jákup Sverra, rannsóknarskipinum hjá Havstovuni, og tað hevur verið ótrúliga áhugavert. Sjálvandi høvuðsarbeiðið, tað er at fanga stórar toskar úti á Føroyabanka og gera yngelkanningar og CTD-kanningar, har man kannar rákið og gróðurin og salt og alt møguligt í sjónum. Ótrúliga spennandi, alt hetta ymiska. Men í frítíðini, so havi eg havt møguleika eisini fyri at arbeiða við fiskum, og fiskarnir á Føroyabanka eru nakað fyri seg. Hetta er ein havnebbasild, sum er vanlig har úti, sum er ein av, kann man siga, grundsúlunum í lívinum har úti, tí bæði toskur og fuglur og hýsa og allur møguligur fiskur livir av nebbasildini. Og so hava vit eisini sovorðnar løgnafiskar, sum vit ikki kenna til frá landi. Hetta er eitt slag av prikkfiski, sum eisini er nógv til av har úti, og millum annað havhestur dámar væl at eta prikkfisk eisini. Og vit hava ein sovorðnan flottan reyðan knurrhana, sum er ein nokk so stórur fiskur, sum fransmenn elska at eta. Og eg haldi ikki, vit brúka knurrhana serliga nógv í Føroyum, men teir smakka væl. So har er øgiliga nógv lív, og so er ein løgin súgállur eisini, kemur í trolið viðhvørt. So har er ein rúgva av løgnum fiskum, og ja, fyri at siga akkurát sum er, eg eri líka áhugaður í fiskum sum í fuglum, men eg elski at hyggja eftir atburði og granska atburðin, og tað er sindur ringt, tí atburðurin hjá einum súgálli, sum liggur á dekkinum, er ikki tann sami, sum hann hevði verið, hvis hann svam á botninum á sjónum. So tað er eitt sindur av muni. Og tá vit eru úti á Føroyabanka, so síggja vit eisini nógvan hval, og eitt, sum er áhugavert, er til dømis, at hesin her, sum er ein vanlig delfin, og ikki ein springari, hava vit sæð nú seinast bæði í fjør og í ár, og annars er tað eitt rættiliga sjáldsamt slag í Føroyum. Haldi, tað vóru eini fýra skrásetingar áðrenn hetta her í Føroyum, men tað vísir seg, at teir koma kanska longur og longur norður og síggjast nú javnan úti á Føroyabanka. So her er øgiliga nógv lív í sjónum. Og tá vit tosa um Føroyar, so er tað 99,5% av okkara øki er sjógvur, og tí er nógv tað mesta lívið, vit hava, ella tað lívfrøðiliga margfeldið, vit hava í Føroyum, tað er í sjónum ella tengt at sjónum. Tað er bara 0,5%, sum eru okkara oyggjar. So her er øgiliga nógv lív at læra. Sjálvandi, toskarnir, tað er kanska tað, man hugsar mest um í samband við Føroyabanka, men her eru eisini nógvir fuglar at síggja. Og eg havi verið so heppin at kunna telja fuglar úti, og viss tit síggja niðri í hjørninum, so sær man eina lítla rutu har vit hava siglt, og tá eg havi havt frívakt, so havi eg sitið úti á dekkinum, og so havi eg skrásett so ofta sum eg kundi, hvat eg havi sæð innan fyri ein tíma ella tveir tímar. Og tað er simpelthen tí, at líka sum vit í Føroyum hava summi økir, sum eru øgiliga rík viðvíkjandi fugli, og onnur, sum kanska ikki hava so nógv fuglalív, so er tað akkurát líka úti á sjónum, har ymisk fuglasløg liva í ymiskum plássum. Summir fuglar vilja hava djúpan sjógv, summir fuglar eru á grunnum sjógvi úti á bankunum her, og hetta er so eitt dømi um, hvat eg havi sæð akkurát í hasum økinum her nú í septembermánað. Og tað hevði verið dreymurin hjá mær, viss man kundi skrásett so nógv sum gjørligt av fuglalívinum runt um í øllum Føroyum, so man yvir nøkur ár í hvussu er fekk eina hóming av, hvar hava vit ordiliga umráðandi fuglaøkir úti á sjónum, soleiðis at man eisini kann í hvussu er hugsa um, hvussu man kann verja tey økini og fara væl um tey økini. Tað, sum eg havi fingið kannað, tað er, hvussu er tað lívfrøðiliga margfeldið, tá tað kemur til fugl, hvørji sløg eru til staðar. Og nú fara vit ein lítlan túr út á Føroyabanka at hyggja eftir, hvørjir fuglar eru har úti. Og ein av teimum vanligu karakterfuglunum, kann man næstan siga, tað er súlurnar, sum síggjast har úti dag og dagliga alt árið. Og tað er áhugavert, tí eg visti ikki, at tað sjálvt í februar, marsmánað, so kann man síggja, at súlurnar faktiskt halda saman í pørum. Eisini tá tær veiða, og tú kanst enntá síggja eina súlu geva ein fis til eina aðra súlu, og viss ein onnur súla kemur for nær, so leggja tær eftir hvørja aðra. So súlurnar halda simpelthen saman í pørum, í hvussu er í ávísan mun, úti á sjónum, eisini uttan fyri bútíðina. Og súlan er jú kend fyri at stoyta seg eftir fiski. Tær kunnu stoyta seg við 100 kilometrar í tíman niður og koma niður á eini 20 metra dýpi. So tað er ein øgiliga effektivur fuglur, tá tað kemur til at fiska. Og eitt, sum Sjúrður Hammer gjørdi meg uppmerksaman uppá í mars í fjør, tað var at hyggja eftir, hyggja djúpt inn í eyguni. Ikki á konuni, men á súlunum. Tí eg hevði lagt merki til tað, at summar súlur knappliga sóu øðrvísi út. Og viss tit hyggja her, so síggja tit, at har er okkurt løgið við eygunum. Og man hevði funnið út av, at súlurnar høvdu, tað visti man so av, at tær høvdu fingið fuglakrím, og súlustovnurin í Hetlandi var mettur til at minka við eini 70 prosentum. Niðri á Bass Rock, sum er størsta búøkið hjá súlu, taldi man 5000 súlur eftir einum degi. So stovnurin minkaði heilt ótrúliga nógv. Og tað sama sóu vit í Føroyum, sjálvt um vit ikki ordiliga hava tøl fyri, hvussu nógv, hvussu stór minkingin var. Men vit hava sæð hesar súlurnar við dimmum eygum. Og eg haldi, at eg taldi umleið 9,7 prosent av súlunum í fjør høvdu eitt ella tvey dimm eygu, og tá eg var úti aftur nú í heyst, so var tað eisini ein partur, kanska eitt sindur minni partur, sum eisini høvdu dimm eygu. Og tað, sum var áhugavert hjá mær eisini, tað var at síggja, hvussu var atburðurin hjá fuglunum við dimmum eygum í mun til teimum við ljósum eygum. Og serliga í fjør sá man væl, at tað lá nógv verri fyri hjá teimum, sum høvdu havt fuglakrím at veiða. Teir stoyttu seg meira ella minni tilvildarliga. Teir komu nógv nærri at bátinum, og ofta vóru fjaðrarnir í verri standi, so tað hevur gingið hart út yvir súlurnar. Men súlurnar eru óførar, og tær amast í stóran mun uppi í skipinum, serliga tá smáir fiskar, sum hesin her kjaftsvarti kongafiskurin fer fyri borð, hann er so lítil, so liggja teir framvið og fara eftir honum. Men súlurnar eru eisini snildar, tí tær hava ein snildan máta at fáa føði til vega, tí teir stoyta seg, men so liggja teir og svimja niðri undir skipinum, og so tá slógv ella annað fer fyri borð, so koma teir niðri frá og taka tað frá havhestinum. Tað haldi eg nokk so áhugavert. So hava vit eisini ein av mínum hetjufuglum, skúgvin, sum sæst rættiliga javnan. Eisini hann var raktur av fuglakrími, og tað var aftur umleið 70 prosent av stovninum í Skotlandi, sum minkaði burtur. Tíbetur so í ár, so vóru nokk so fitt eisini av floygdum skúgvafisum at síggja í septembur úti á bankanum. Skúgvarnir fáa ongantíð frið har úti. Havhestarnir, teir gera alt, hvat teir kunnu fyri bæði at royna at spýggja á skúgvin og fyri at fáa hann at flúgva, tí tað er ringasti fíggindin. Men eitt áhugavert er margfeldið her úti á Føroyabanka. Á myndini her síggja vit snældukjógva, sum annars er ein, ja, minsta kjógvaslag í heiminum, sum ikki sæst, eg havi ongantíð sæð tað á landi í Føroyum. Men tað er rættiliga regluliga at síggja, og serliga haldi eg, tað er áhugavert, at um summarið, so síggjast snældukjógvar, sum ikki eru kynsbúnir, á Føroyabanka, líka frá maimánað til septembur, oktobur, kanska enntá inn í novembur. So sjálvt um teir oyða norðuri í Grønlandi og í Russlandi og uppi í Lapplandi í Skandinavia, so brúka teir simpelthen Føroyabanka sum matpakka gjøgnum alt summarið, inntil teir eru nóg gamlir til at fara at reiðra sjálvir. Og tað sama er við jóga, sum annars var roknaður sum eitt rættiliga sjáldsamt slag í Føroyum. Teir síggjast eisini líka frá mai og til septembur, oktobur úti á Føroyabanka. Teir gomlu, teir ferðast bara norðureftir, men her kann man síggja ein 20 um dagin, sum ferðast norður til búøkini í til dømis í Norður-Grønlandi. Og tá man sær nógvan ungan jóga, og tað haldi eg er so fascinerandi við at hyggja eftir fugli, tað er, ja, men viss nógv er komið undan, so merkir tað, at tað hevur verið nógv til av læmingum, sum smáir hamstrarar, sum liva uppi í Norður-Grønlandi til dømis. Tí jógin er eitt av kjógvasløgunum, sum um summarið livir av at eta hesar læmingarnar ella smáu hamstrararnar. So eg kann sita á Føroyabanka og finna út av, at tað verður eitt gott ár hjá læmingi í ár í Norðurgrønlandi. Tað haldi eg er nokk so fascinerandi. Men sum sagt, teir ungu, teir hanga út á Føroyabanka, tí har er nógv hjá teimum at fáa at eta. Vanligasti fuglur har úti, tað er havhesturin, eisini vanligasti búfuglur í Føroyum. Og eisini ein hugtakandi fuglur upp á allar mátar. Konan heldur ikki, at tað er tann vakrasti fuglurin kanska. Men hesir eru Procellariiformes, teir sum hava sjónligar nasagluggar, teir drekka salt og spýta saltið út. Og so kunnu teir eisini lukta, og tað haldi eg er so øgiliga hugtakandi, algurnar, sum verða etnar av reyðæti, altso grønæti, sum verður etið av reyðæti. Tá nógv verður etið av algunum, so útgeva teir ein lukt, sum havhestarnir kunnu lukta. Og so koma teir har fyri at eta reyðæti, so teir lukta matin hjá matinum hjá sær. Tað haldi eg er nokk so fascinerandi. Ja, og sum sagt, tá ein skúgvur kemur for nær, tá ein skúgvavongur man sær her niðri, so er ikki gott at vera for nær. So hava vit eitt av teimum sløgunum, út yvir skúgv, so hava vit kanska størst ábyrgd í Føroyum fyri lítlan drunnhvíta. Tað er kanska helvtin, kanska meira enn helvtin av øllum lítlum drunnhvítum, sum oyða í Føroyum. Og drunnhvítarnir elta eisini skipið í rættiliga stóran mun, kanska næstan líka stóran mun sum havhestar, og liva av øllum tí, sum fer fyri borð. Og so er tað eisini áhugavert, tí tá sólin skínur, so er ringt hjá teimum at síggja matin niðri í, og so sær man ein atburð, har teir dansa og leggja veingirnar framyvir fyri at skugga niður í sjógvin, so teir síggja, hvat teir skulu eta. Tað haldi eg er rættiliga áhugavert. So hava vit eisini skráp, sum er næstan tað øvuta av havhesti, tí skrápur eltir næstan ikki skip, eitt lítið sindur, men ikki ofta. Men allíkavæl, so kann man síggja teir, serliga tá man stendur frammi á bakkanum, so flúgva teir fram við. Og ja, lýrarnar sær man so serliga á landi, og viss tit finna ein lýra nú, tit fara út, so blaka hann á sjógv, har tað er myrkt um náttina, so skal hann nokk klára seg. So hava vit eisini eitt heilt annað fyribrigdi, sum eg haldi er øgiliga áhugavert í Føroyabanka. Og tað er tað, at fuglar, sum reiðrast, til dømis í Nýsælandi, í Falklandsoyggjunum og í Suðurhøvum, koma norður til Norðuratlantshavið fyri at vera vetrarvist, tá tað er vetur har niðri. Og hetta er ein gráskrápur, sum er komin norður, og hesin her brúni fuglurin er ikki so populerur millum havhestarnar, tí hann er bæði kringari og skjótari. Men teir koma simpelthen allan vegin frá sunnaru jarðarhálvu fyri at vera í Føroyum. Og eg haldi ikki, tað er nakað stað í føroyskum sjógvi, sum eg havi verið, hvussu er, har líka nógv er til av gráskrápi sum á Føroyabanka. Og tit síggja myndini her, tað er ikki bara líka ein ella tveir, sum koma, men har kunnu vera í hundraðavís av teimum. So tað er áhugavert. Og her sær man ein gráskráp, sum kavar. Hann er ikki líka elegantur sum ein súla, men øgiliga effektivur at finna føði. So hava vit eitt annað, uppaftur sjáldsamari slag, sum faktiskt bleiv roknað sum beinleiðis sjáldsamt í føroyskum sjógvi fyri nøkrum árum síðani. Tað er stórskrápurin, sum eisini eigur á sunnaru jarðarhálvu. Men tað vísir seg, at eisini teir eru regluligir úti á Føroyabanka, serliga á sumri og á heysti. Teir eru nokk so eyðkendir við einum sovorðnum brúnum bletti á búkinum og dimmari hettu. Og so hava vit teir heilt sjáldsamu fuglarnar. Hetta er fyrsta skráseting av atlantsurðarskrápi, sum eigur niðri í Azorunum og á ymiskum oyggjum sunnarliga í Atlantshavi. Og eisini hesin er sæddur á Føroyabanka. Hetta er so fyrsta og einasta skráseting í Føroyum. Og eitt av tí, sum kanska er allarmest áhugavert, her er hesin her. Hetta er ein av mínum yndisfuglum. Hetta er ein Desertas marjallur. Og eg havi ikki bara sæð hann eina ferð ella tvær ferð, men heilar tríggjar ferð úti á Føroyabanka á heysti, og eg havi faktiskt bara verið samlað tvær vikur har úti. Tað, sum er serligt við Desertas marjallinum, tað er, at hann eigur á einari oyggj, sum eitur Bugio, niðri við Madeira. Heimsstovnurin er mettur til at vera undir 1000 fuglar í alt. So hetta er ein ekstremt sjáldsamur fuglur. Og allíkavæl so havi eg sæð tríggjar av teimum for har uppi á Føroyabanka, og kanska er tað enntá eitt stað, har teir regluliga koma fyri at leita sær føði. Og tað vísir nakað um, hvussu ótrúliga ríkt øki vit eiga suðuri á Føroyabanka, tá fuglarnir koma allan vegin úr Desertas fyri at leita sær føði í Føroyabanka. So hetta er ein ótrúligur fuglur, eisini ein sjófuglur, sum minnir eitt sindur um havhest og sovorðið. So er tað eisini stuttligt í heyst, at nógvar lundapisur vóru úti, gott tekn um, at vit komu væl undan, og at lundapisurnar eru skjótar at leita sær út á Føroyabanka fyri at finna sær føði. Og so hevur mann eisini tað stuttliga, at tá mann siglir, onkuntíð kemur okkurt óvæntað, sum lendir umborð á skipi, til dømis smyril, sum nokk so regluliga kemur at hvíla seg á skipinum, og ein hevur faktiskt gjørt eina heila grein um, hvussu smyril strategiskt brúkar skip, tá teir ferðast millum Ísland og Føroyar og eisini longur suður, at tað er heilt vanligur atburður hjá teimum at lenda á skipum. Og í heyst fann eg eisini hendan her ternumásan, sum er ein arktisk más, sum eisini bara er skrásettur fimm ferðir í Føroyum. So margfeldi, tey ymisku fuglasløgini, mann sær her úti, er heilt ótrúlig, og eg havi ikki funnið nakað líknandi í føroyskum sjógvi. So vil eg enda við at vísa eitt lítið video. So lovaði eg líka at geva teknikaranum eitt lítið sindur av tíð. Og tað er í samband við, at Jórunn Pálsdóttir og eg hava gjørt, ja, fuglatáttir, so fekk Annika hugskotið, at mann skuldi brúka tað eitt sindur meir, og so royndi eg at klippa nakrar myndir og videobrot saman, soleiðis at mann kann fáa eina uppliving av, hvussu tað er at vera eisini skúgvur úti á Føroyabanka og á búøkinum og so víðari. Ja, so vóni eg, at tað ber til. Og vóni, at tit ikki fáa for nógv sjóverk av at hyggja eftir. Skuldi koma okkurt ljóð eisini. Skúgvur er avbera ráksnúgvin fuglur. Kanning úr Hetlandi hevur víst, at skúgvur gevur pisunum hjá sær nebbasild at eta, sum hann stoytir seg eftir, men at hann eisini heldur seg fram at bátum og tekur útblakaðan fisk, so sum hýsu og hvítingsbróður og slógv og ymiskt burturkast. Og í Íslandi etur skúgvur eisini høgguslokk, Og so er hann kleptoparasittiskur, hann rænir føði frá øðrum fugli, so sum svartfugli og súlu, sum hann jakstrar til teir sleppa fonginum hjá sær og stjelur tað. Harafturat kann hann eisini taka ritu og lunda og másaskurðar til matna. Skúgvur er á stødd við fiskimása, men er væl prúðari við breiðari veingjum, ein ordiligur bodybuildari, kann man siga. Gamal fuglur er brúnsprøklutur um kroppin við ljósari hálsi og nakka og dimmari eygnamasku. Vongurin hevur myrkabrúna bakrond og ytri vongur er myrkabrúnur við breiðari hvítari ál mitt úteftir. Velið er stutt og myrkabrúnt. Ungfuglur hevur meira einsligt dimmureyða undirsíðu, brúnsprøkluta yvirsíðu og gráligt nev við dimmum oddi. Hvít álin mitt eftir ytra veingi er kámari enn hjá gomlum fugli. Skúgvurin eigur í haganum, ofta høgt uppi, men einstøk pør kunnu eisini finnast meira niðarliga. Skúgvur eigur í stórum bølum við nakað av fjarstøðu ímillum hvørt reiður, og er ógvuliga naskur at verja sítt búøki, bæði um tað er fólk ella seyður ella aðrir fuglar. Bøan verpur í mai-juni, og vanliga telur ein urt tvey egg, men í hendingaføri er bara eitt egg. Bæði bøan og steggin skiftast til at bøla í 28 til 32 dagar, og bæði foreldrini taka sær eisini av pisinum. Fyri tað mesta er bøan hjá pisinum, meðan steggin leitar eftir føði. Og í miðal tekur tað 8 ár hjá skúgvi at blíva kynsbúgvin og byrja at reiðrast sjálvur. Skúgvur er einasti fuglur, sum hevur fingið sítt latínska navn úr føroyskum máli. Skua kemur av føroyska navninum skúgvur, og orðið sæst aftur í navninum Skúvoy, har nógvur skúgvur eisini eigur. Og í heimshøpi er skúgvur nógv, nógv tann sjáldsamasti fuglurin, sum eigur í Føroyum. Heimsstovnurin verður mettur at telja millum 30 og 35.000 vaksnar fuglar, og at telja millum 16.300 og 17.200 pør. Hetta er sostatt ein avbera sjáldsamur fuglur í heimshøpi. Og tað ger sjálvandi, at vit í Føroyum hava eina serliga skyldu at verja hendan vakra og serstaka fugl. Tað kann samanberast við, um lond í Afrika til dømis ikki vilja vita av leyvunum longur og gera av við leyvurnar har, jamen, so eru ongar leyvur eftir í heiminum. Á sama hátt so eru vit í útnorðri í heilt serligari støðu, tá tað kemur til skúgvastovnin, tí hann er mest sum bara her hjá okkum. Um ár 1900 var skúgvur mest sum avveitur bæði í Føroyum og í Skotlandi. Men nú tykist stovnurin aftur at vaksa, og tað er at fegnast um. Ja, stóra takk fyri, Silas. Sera áhugavert. Leyvur og skúgvar. Eg haldi, onkur vil ikki okkurt hugsa um, men eg haldi ikki, at øll, sum eg kenni, hava tosað so pent um handan skúgvin, tað má eg siga. Nú fara vit at geva Dagmar orðið. Hon fer at avdúka, hvør var vinnarin av snarhøvukappingini. Ger so væl, Dagmar. Ja, takk fyri. Vit hava voterað í dómsnevndini. Vit høvdu fýra snarhøvukapparar, og vit hildu, at tey vóru øll, allar framløgurnar vóru sera áhugaverdar, og spurningarnir vóru viðkomandi, og øll dugdu tey at brúka greitt, lættskiljandi mál. So tað var ikki so heilt lætt at velja, men tað skuldu vit jú. So vit hava gjørt av, at vinnarin av snarhøvukappingini í ár verður Karin Margreta Húsgaard Larsen á Havstovuni. Og hon kemur her. Vit halda, at hon dugdi sera væl at seta upp eitt fyri nógv torskilt evni. Hon byrjaði við at presentera ein trupulleika, sum var hitin í botninum, sum kundi tykjast at vera ein lítil trupulleiki, bara eitt fjórðingsstig, sum var hitnað har, men sum framløgan fór fram, so skilti mann, at hetta var ikki bara ein lítil trupulleiki, hetta ávirkaði fyrst eitt sindur, og so meir og meir, og so endaði tað við, at tað kundi fáa ógvusligar avleiðingar fyri alt veðurlagið. So tað sat mann so har og fekk eina fatan av, sum mann kanska ikki hevði frammanundan, so takk fyri tað. Og aftur fyri tað, so fært tú eitt gávukort til okkurt, sum tú sjálv kanst finna út av, hvat skal vera. So, til lukku við tí. Ja. Ja, og tað síðsta, sum er á skránni, tað er ársins miðlaheiðursløn. Og til tað fari eg at biðja Jón Brian Huitfeldt um at koma upp og fortelja, hvør fær ársins herðaklapp og hví. Ja, takk fyri tað, Annika. Eg fari at gera tað á tann hátt, at eg fari fyrst at avdúka, hvør fær heiðurslønina. So sleppa tit frá at sita og gita um tað, meðan eg grundgevi fyri hví. Altso, fyrst verður avdúkingin, so kemur grundgevingin, og so kemur handhamin. Miðlaheiðursløn Granskingarráðsins 2024 verður latin Silas Olufsson. Nú hava vit hoyrt eina framløgu og sæð eina framløgu frá Silasi fyri nøkrum heilt fáum minuttum síðani. Eg haldi sjálvur, at í henni liggur ein øgiliga stór grundgeving, bara í tí sum vit sóu og hoyrdu hesa lítlu løtuna. Men eg skal kortini lesa ta grundgeving, sum dómsnevndin er komin til, tá ið vit tóku støðu til, hvør skuldi fáa henda heiðurin í ár. Dómsnevndin metir, at Silas Olufsen á fyrimyndarligan hátt lýkur krøvini til heiðurslønina. Hann dugir sera væl at miðla sína vitan og gransking til almenningin á ein lætt skiljandi hátt. Hann er engasjeraður og dugir væl at seta sína gransking inn í aktuellar støður og koma við niðurstøðum, sum gera okkum klókari um tað, sum hendir í náttúruni. Silas Olufsen er útbúgvin gudfrøðingur og hevur altíð havt serligan áhuga í fuglalívi. Hann hevur fingist nógv við fuglafrøðiligt arbeiði, bæði professionelt og sum frítíðarvirksemi. Hann brúkar nógva tíð í fjøllum og fjøru at eygleiða og avmynda fugl. Saman við Jórunni Pálsdóttur lívfrøðingi gav Silas í 2022 út bókaverkið Fuglar okkara, har tey í teksti og myndum lýsa øll villini fuglasløg, sum eru skrásett í Føroyum. Fyri hetta bókaverk fingu tey bæði í fjør M.A. Jacobsens heiðursløn fyri yrkisbókmentir. Silas Olufsen er av álvara vorðin landskendur seinasta árið fyri sína luttøku í sjónvarpssendingunum Sært tú fuglin? Har hevur hann á livandi og smittandi hátt greitt frá fuglalívinum og kveikt áhuga hjá nógvum føroyingum fyri fuglasløgum, sum búleggjast í føroysku náttúruni. Eisini í Fuglatáttinum í morgunsendingini hjá Kringvarpinum hevur Silas, saman við Jórunni Pálsdóttur, deilt út av síni stóru vitan um fugl í Føroyum. Silas Olufsen hevur í fleiri førum víst á týdningin av at verja fuglalívið í samband við ætlað átøk í náttúruni. Hann hevur millum annað ávarað um neiligt árin á fuglalívið av at gera vindmyllulund í Klyvalíkshaga á Sandi, og um stóru ávirkanina á lundan av at lata upp aftur gøtuna gjøgnum Lundalandið í Lambanum í Mykinesi. Hesar ávaringar, við støði í hollari vitan um fuglalívið í Føroyum, eru við til at gera fólk meira tilvitað um náttúruna og geva myndugleikunum meira upplýst grundarlag at taka støðu á. Og í einum tilmæli, sum Granskingarráðið hevur fingið um at geva Silasi Olufsen miðlaheiðurslønina í ár, stendur millum annað, og nú siteri eg: Sjónvarpssendingarnar Sært tú fuglin og útvarpsinnsløgini Fuglatátturin hava av álvara gjørt, at føroyingar hava fingið eyguni upp fyri fjølbroytta fuglalívinum her í Føroyum. Silas er eitt livandi leksikon, ein fyrimynd og ómetaliga dugnaligur til at greiða frá. Fyri Silas er eingin spurningur ov býttur, tí hann svarar altíð í egna hædd. Við hesum so skal eg vegna Granskingarráðið handa Silasi Olufsson miðlaheiðursløn Granskingarráðsins 2024. Hjartaliga til lukku. Hjartaliga til lukku. Túsund takk fyri. Ger so væl. Vilt tú siga nakað, Silas? Jú, eg havi altíð okkurt at siga. Altso, eg mundi farið á flog nú. Hetta hevði eg gott nokk ikki væntað, so túsund, túsund takk fyri tað. Og ja, áhugan fyri fuglum havi eg havt altíð. Men tað byrjaði faktiskt longu í Fuglafirði, tí, ja, Fuglafirði, apropos. Ikki tí at allir gøtumenn arbeiða hjá Landsverk og eru verkfrøðingar ella leirvíkingar eru keramikarar, men tað byrjaði í Fuglafirði. Og tað byrjaði við ein lærara, sum æt Alexander Christiansen, sum undirvísti í lívfrøði, sum gav sær tíð at svara, sum dugdi at kveikja áhugan og sum í stóran mun hevur gjørt, at eg bleiv forvitin eftir at læra meir um, fyrst var tað jarðarkonuna, og so fann hann helsugás, sum eg drønaði avstað og sá, og so vant tað bara upp á seg til tað, sum tað er nú. Og ja, so eg vil siga túsund takk fyri hesa heiðurslønina, og eri virkuliga takksamur fyri tað. Serliga viss tað hevur verið við til at kveikja áhugan fyri náttúruni, tí viss vit ikki hava áhuga í náttúruni, viss vit ikki hava vitan um náttúruna, viss vit ikki granska náttúruna, so er tað eisini øgiliga ringt at hava kærleika til náttúruna. So er tað ringt at vilja verja náttúruna, tí vit hava eina heilt fantastiska náttúru at verja. Og mín vón er veruliga, at vit kunnu finna eina rætta javnvág, soleiðis at tað er pláss bæði fyri menniskjum og fyri náttúruni í okkara landi, og tað trúgvi eg veruliga ber til. Stóra, stóra takk fyri. Takk fyri, Silas. Eg vil fyri ordans skyld siga, at tá vit bóðu Silas um at vera við til Vísindavøkuna til nøkur tiltøk her, tá vistu vit ikki av, hvør fór at vera vinnarin. Vit høvdu sæð nøkur uppskot, men tað er líkasum leyst av hvørjum øðrum. Eg haldi, at vit eru at enda komin á Vísindavøkuni 2024. Eg haldi, at hetta hevur verið ótrúliga gott í dag. Tað hevur riggað fantastiskt væl. Eg fari at takka fyrst og fremst starvsfólkunum í Granskingarráðnum og á øllum granskingarstovnunum, sum hava verið við. Eg má takka Tórshavnar Havn, sum hevur latið garasjurnar upp fyri okkum uttanfyri, næmingum og lærarum á Glasir, og annars øll, sum hava hjálpt til á Vísindavøkuni. Granskingarráðið er samskipari, men tað er eitt kollektivt arbeiði. Eg haldi, at øll tey børnini og øll tey ungu, sum hava verið her í dag, og tey vaksnu eisini, hava havt ein ótrúliga góðan dag. Vit hava saman megnað at víst, at tað rørir seg øgiliga nógv í gransking og menning og nýskapan í Føroyum. At tað, sum verður gjørt, hevur stóran týdning fyri at skilja okkara samfelag, okkara náttúru, okkara fólk. Og eg haldi, at hetta er eitt tiltak, sum vit síggja, at fólk koma aftur til, so eg haldi, at tað flytur okkurt. Eg vil takka øllum teimum, sum hava hildið framløgur í dag. Vit fara at enda hetta tiltakið, almenna tiltakið og stroymingina, so hana kunnu tit gott sløkkja nú. Hetta Tór Arnes ger tað.